דו ווייסט ווי יעדער שעלט דיך. וואס איז די issue? ביסט געווארן א שטיקל coach, האסט געלערנט אפאר funny ענגלישע ווערטער, ביסט מיר געווארן professional. ער האט געהאט א געפערליכע meltdown, איך האב איך האב געכאפט נאכדעם אז ער האט געהאט די meltdown. און נאן פאסט נישט צו זאגן אז EOS האט מיר געוויזן אז מיין קאמפאני איז נישט קיין קאמפאני, זאגט מען EOS איז נישט גענוג. מען קען נישט קוקן אויף די קליינע cons פאר די ריזיגע pros. עכט פיינט, אין פאק פון קעגן איבער דיר די ווייטסט. No, I don't wanna do that. ווער האט דיר געהייסן? ס'איז דיין קאמפאני, ווער האט דיר געהייסן? וואס איז די פראבלעם אז ס'נעמט דריי שעה? מענטש איז באשאפן געווארן צו ווערן א זיידע. Interesting, כ'האב קיינמאל נישט אריינגעטראכט, עס איז זייער אינטערעסאנטע וועג וויאזוי דו קוקסט עס אן. Trauma לערנט אונז וויאזוי צו זיין human. ווי איינער האט פארקויפט א מילך וואס איז געווען פארדארבן ווייל עס איז געווען אינמיטן די זומער, און עס איז געווען הייס און עס איז געלעגן אינדרויסן. נישט יעדער איז באשאפן געווארן צו פירן כלל ישראל, לאז די מנהיגי הדור פירן כלל ישראל. אונז זעמיר צוריק מיט א ביזנעס episode, די מאל האבן אונז שלום בערקאוויטש פון שלום בערקאוויטש dot com, ער איז א executive transformational coach, און וואס אונז גיימיר טון אין די episode איז אונז גיימיר דיך זאגן ווי אזוי דו קענסט זיין מער successful אין דיין ביזנעס, דו מיינסט אז ס'איז נישט דא opportunities, דו מיינסט אז you know you maxed out און דו ווייסט נישט ווי אזוי צו נעמען די זאכן ווייטער און דו ווערסט stuck אין אסאך פלעצער, שלום איז די guy וואס איז actually on the field וואס העלפט ארויס די ביזנעס owners, און איך האב אים אראפגעברענגט דא אז ער זאל רעדן און איבערגעבן זיינע ideas, די overall concept אז זאלסט עס קענען מיטנעמען מיט דיך, דו ווילסט אים hire ן איז א צווייטע point, but קודם זאלסטו פארשטיין די concepts און וויסן ווי אזוי דו קענסט ווערן א בעסערע מענטש און א בעסערע ביזנעס owner אדער זיין בעסער אין ביזנעס. שלום thank you פארן ארויפקומען און מיך געבן די צייט און I appreciate to have you on. Thank you for having me, ס'איז מיין honor צו קענען share ן מיט דיינע אלע listeners, מיט כלל ישראל, די idea פון coaching און די מעגליכקייט פון קענען האבן די success וואס אונז קענען האבן אין ביזנעס און אין life. אונז האבן שוין היינט די luxury צו travel ן די וועלט, אבער צו travel ן אלס א חסידישע איד, דא איז ווי די פראבלעם הייבט זיך אן. ס'איז obviously נישט דא קיין איין airline וואס פארשטייט אדער care ט בכלל וועגן אונזער needs. חוץ אל על. אל על airlines איז די איינציגסטע וואס פארשטייט צו אונזער community, און ווייל זיי ווילן אז אונז זאלן נישט דארפן suffer ן אדער compromise ן די standards פון travel, זענען זיי ארויס פון זייער וועג צו upgrade ן זייער גאנצע experience פאר אונז. זיי האבן צוגעלייגט א official מנין area, זיי האבן געלייגט טעפלעך ביי יעדע sink, ארויפגעלייגט screen protectors אויף יעדע screen פאר שמירת עיניים אז מען זאל נישט זען וואס אנדערע מענטשן watch ן, uploaded שיעורי תורה מען זאל קענען ווייטער אנגיין מיט די טעגליכע שיעורים, און יא, אפילו אונזער פאדקעסט Latest Talks איז דא אויפן flights אז מען זאל קענען watch ן גוטע quality כשר'ע אידישע entertainment בשעת מען פליעט, פאר די לאנגע שעות, און פארשטייט זיך כשר'ע עסן, כשר'ע וויין און נאך אסאך אנדערע זאכן, ווייל ווען מען פליעט קיין אדער פון ארץ ישראל, זענען די קליינע details דאס וואס טוישט די גאנצע experience, so נעקסטע מאל דו travel סט, ווייס ווער ס'קעירט פאר דיך, פלי אל על. האסט א אלטע גאלדענע זייגער וואס איז ווערט טויזענטער דאלער? אלטע גאלדענע jewelry? צובראכענע outdated pieces וואס דיין ווייב טראגט שוין נישט? גאלד איז יעצט הויעך. יעצט איז די צייט איינצוקעשן דיין גאלד. ביי SJ Diamond קענסטו פארקויפן דיין גאלד און באקומען קעש אויפן פלאץ אדער עס אפילו אויפטוישן פאר א שיינע נייע piece פון jewelry. SJ Diamond מאכט עס גרינג. זיי קומען אראפ צו דיך אינדערהיים אדער וואו דו ביסט, געבן דיך די number וואס זיי גייען צאלן אויפן פלאץ בשעת זיי שטייען מיט דיך, און פארשטייט זיך זיי צאלן דיך א fair market value. ווען ס'קומט צו איינקעשן גאלד ווילסטו האבן די trust פון SJ Diamond. און obviously ס'איז א גרינגע process. So וואס ווארטסטו? רוף טעקסט אדער WhatsApp SJ Diamond היינט אויף three four seven five eight five four zero nine seven, three four seven, five eight five four zero nine seven, און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. אונז זעמיר צוריק נאך די ads, please support אונזער advertisers, ווייל די advertisers זענען די וואס מאכן אז אונז זאלן קענען ברענגען אזעלכע podcasts ווי די episodes, און איך בעט איין טובה פאר אונז גיימער jump ן אריין אין די episode, געב א subscribe. אויב ביסטו אויף YouTube, און אויב דו ווילסט אונז support ן, גיי ארויף אויף אונזער website latesttalks dot com און גיי ווער א plus member, דו גייסט אונז support ן מיט צען דאלער א חודש, און גייסט אונז אויך ארויסהעלפן מיט קענען אנגיין ווייטער. יעצט לאמיר גראד אריינדזשאמפן אין די topic, אויב איך מעג דיך challenge ן, איך וויל איך וויל פארשטיין, איך האב געהאט אפאר מענטשן אין די past וואס האבן געהאט ענדליכע ideas צו וואס דו טוסט, און איך וויל זאלסט מיך מסביר זיין וואס זיי זענען אנדערש ווי דיך, אדער קען זיין זיי זענען די זעלבע, איך ווייס נישט. רבי יודא מעלבער, ער געבט courses, אונז האבן געהאט רבי סומא גינזבערג איז א business consultant, אונז האבן געהאט מעני האפמאן וואס ער איז א business coach, און נאך אסאך אנדערע מענטשן וואס טוען ענדליכע זאכן ווי דיך. וואס ביסטו אנדערש, אויב דו ביסט? און אויב דו קענסט אראפלייגן אביסל דיין מהלך וואס דו טוסט פאר א business owner. ס'איז גוט זיך צו differentiate ן אין יעדע line פאר זיך אליין צו וויסן וואס מען טוט, א jack of all trades איז א master of none, Exactly. אז מען קען אלעס קען מען, דא מענטשן וואס קענען אסאך אסאך פון אלעס, אבער מען קען נאר זיין. ordinary אדער above ordinary אין אסאך זאכן, מ'קען נישט זיין extraordinary אין אלעם. סאו פאר מיר אליין דארף איך אויך וויסן וואס איך טוה אנדערש, און ס'איז א זאך וואס איך פאר מיר check אויך. לויט מיין understanding, כ'האב נישט מיינע contestants זענען נישט דא צו זאגן אנדערש, נאר איך פארשטיי און וויפיל איך האב געווען אין די industry, שלום גיזנבערג איז א genius אין creativity, רעיונות, בליצן, concepts, lines, slogans, איז א מורא'דיגע מחדש, מיין דזשאב איז נישט חידוש, מיין דזשאב איז, כ'וועל צוריק קומען, מיין דזשאב איז מער אנקומען צו reality, ווי מ'איז, וואס מ'דארף צו זיין, ווי מ'וויל גיין, פארוואס מ'טוט נישט וואס מ'דארף צו טון. יידל מעלבער, ר' יידל מעלבער, האט געמאכט א beautiful product, דא אסאך מאל מענטשן פרעגן מיך וועלכע book צו ליינען, אין מיין אין מיין practice האב איך געליינט זייער אסאך, און אזוי ווי יעדע זאך, ס'איז די eighty twenty rule, אכציג פראצענט פון פון די benefit איז נאר פון צוואנציג פראצענט input, און די איבעריגע אכציג פראצענט input ברענגט נאר נאך צוואנציג פראצענט benefit. So פון אלע books און classes און programs וואס איך האב געלערנט און געליינט, צוואנציג פראצענט האט מיר געברענגט אכציג פראצענט פון מיין value. איז די question, מענטשן ווילן וויסן איך גיי אין ביזנעס וואסערע books צו ליינען, זייער אסאך מאל הייבט מען אן מיט די אכציג פראצענט, און מען קען ליינען און ליינען און לערנען און נישט נישט עכט אנקומען אהיים. וויפיל איך האב מיטגעהאלטן און געזען, איך האב אסאך clients געהאט ביי להשיג classes, זי האט ארויסגענומען די ideas, עכטע גוטע וויכטיגע יסודות אין ביזנעס, just פאר knowledge, א מענטש גייט אריין אין ביזנעס, דא אסאך זאכן וואס איז מ'האט נישט געלערנט, און מ'וויל עס טון, מ'קען עס טון, איינמאל מ'כאפט עס טוט מען עס, מ'דארף עס נאר טון, און רבי יודל מעלבער מיט נאך זאכן באט די basics idea אז ער האט צוזאמגענומען און זייער שיין אראפגעלייגט סיי על הסדר און אויך פון א אידישע פערספעקטיוו, ס'איז נישט אן די גוי'אישע משלים, טייטש ער האט געסענסערט און און צוגעשטעלט זייער א שיינע product פאר א ביזנעס owner צו וויסן וואס ביזנעס איז און וויאזוי צו קוקן אויף דעם און ידיעה. איך בין actually געגאנגען, ער איז געווען דא אויפן פאדקעסט, און איך האב decided, איך האב אים געזאגט דעמאלטס, איך גיי מיך אויפסיינען, איך גיי דזשוינען די קורס, איך האלט נאך actually יעצט אינמיטן. און איך love עס, ס'איז, איך וועל דיר זאגן פארוואס איך האב עס גענומען, דאס איז just א side point, איז אז איך האב אים געזאגט דעמאלטס איך מוז עס נעמען, ווייל אין ביזנעס, וואס מאכט א genius א genius? דאס איז וואס איך האב געהערט, איז אז basically ער געבט מער thought פאר זאכן וואס א average מענטש געבט נישט. So אויב דו גייסט און דו זיצט פיר פינף שעה יעדע לאמיר זאגן מאנטאג יעדע דינסטאג whatever program דו נעמסט ביי אים, איך ביי מיך איז געווען דינסטאג איז דינסטאג, די דינסטאג געב איך אוועק פיר צו פינף שעה just צו געבן thoughts פאר זאכן וואס איך וואלט סתם אזוי נישט געגעבן, און איך קען פראסעסן, פונקט יענע וואך האב איך געהאט דאס, האט מיך געענטפערט יענץ, און איך האב אזוי געטון אהער געטון, און ס'דזשאסט געט דיך א עכטע mental gym, אויב דו טוסט physical איז good, but פאר דיין mental, דו טרעפסט like minded people, business owners, סתם ארבעטערס, מ'וויל ווערן, ער רופט עס, successful people to become more successful, דאס איז זיין קורס, איך האלט anyone וואס קען גיין צו להשיג זאל עס טון because דו גייסט gain ען unlimited amount of knowledge, especially אויב דו ביסט שוין advanced און דו קענסט אלע זאכן, גייט דיך עס געבן צייט צו פראסעסן די ideas און דו גייסט באקומען א משוגענע boost אין ביזנעס, because דו גייסט האבן like minded people, א group וואס מענטשן זענען ready צו זיין proactive, ready צו זיין productive, but anyway sorry פארן דיך איבערהאקן. So מעני, וויפיל איך קען אים, I know him for a long long time, איינע פון זיינע programs האב איך געדזשוינט, ער האט אויך זייער גוטע concepts אין ביזנעס, ער איז אויך א גוטע coach אין ארויסברענגען וואס דו ווילסט פארוואס דו ווילסט עס, און געבן זייער שיינע clarity, אנקומען צו א געוויסע פינטל ווי דו ביסט, וואס דארף געשען, guidance, און קענסט אנקומען ווי דו ווילסט אנקומען מיט א מיט א אזויווי א עכטע traditional like coach, ווי די book זאגט א coach. By the way, ער האט אינטערוויוט זייער סאך פון די books וואס דו האסט געליינט, כ'מיין די authors זענען געקומען צו אים אויף זיין פאדקעסט, so ס'איז amazing ווי אזוי highly knowledgeable און ער האט געפולט חברה. יא. יא, so that's amazing אז ס'איז נישט נאר ער געליינט די books נאר actually ארויפגעברענגט די authors און ער הערט שוין יארן פון אלע מיני concepts און מענטשן, כ'מיין יעדע קאנצעפט אין ביזנעס איז שוין אנגעקומען צו זיין מח. מיין approach, כ'וועל עס אויסשמועסן, main point איז אז כמעט יעדער קען אנקומען מער וויפיל זיי וואלטן ווען געטראכט זיי קענען אנקומען. ס'איז א maturity, א מענטש וואקסט, א מענטש בלייבט וואקסן, קומט ער אייביג אן מער און מער, א מענטש שטעלט זיך אפ פון וואקסן, האט ער זיך האט ער זיך אפגעשטעלט האט ער זיך צוריקגעהאלטן. מען וויל בלייבן וואקסן, און מען געבט זיך די מי, מען לייגט אריין די effort צו וואקסן, קען מען אייביג זיין בעסער און מער. שאלה איז וואס צו טון, ווען צו טון, וויאזוי עס צו טון, און אויך צו באקומען די conscious רשות, די permission consciously, איך גיי יעצט וואקסן און איך גיי ווערן מער בעסער און גרעסער, in order צו קענען טון וואס כ'האב נישט געקענט טון ביז יעצט. און דאס איז transformation. ס'איז נישט נאר די growth as in איך בין געווארן א יאר עלטער, קען איך לערנען א בלאט גמרא מער. ס'איז ווער בין איך געווארן אנדערש as a human אז ווען איך לערן די זעלבע בלאט גמרא הער איך אנדערש, זע איך אנדערש, פארשטיי איך אנדערש, אויף א אנדערע מושג, א אנדערע understanding, איך פארשטיי עס טיפער, בעסער און מער. און איך ווער transformed as a human, און איך ווייל איך וואקס, אז די זאכן וואס פלעגט מיך אינטערעסירן פאריגע יאר, איך שעם מיך היינט. אזוי ווי נאך א יאר און איך קוק צוריק ווי בין איך געווען א יאר צוריק, וואס האט מיך אינטערעסירט, וואס האט מיך געבאדערט, וואס האט מיך געמאכט happy, און מען טראכט, דארט בין איך געווען, אזא קינד בין איך געווען. די transformation איז א, ס'איז א ווילדע ride, so to speak, אבער א קינד קען טראגן וויפיל ער קען טראגן, שטערקערע קינד קען שלעפן נאך מער, צו קענען עכט עכט אייננעמען די וועלט, אדער נאר אייננעמען זיין שטאט, אייננעמען זיין גאס, עכט handle ן זיינע customers, א מענטש וואס האט א קליינע געשעפט האט ער די muscles, ער וויל באמת קענען וואקסן דארף ער האבן די muscles אן צו גיין צו די נעקסטע שלב, צו קענען באמת handle ען א גרעסערע עולם, מער מענטשן, hire ן מער מענטשן, קענען interview ען, קענען hire ן, קענען fire ן, זיכער מאכן דיסציפלינען, guide ן, mentor ן, ס'דא אסאך זאכן וואס א מענטש דארף קענען טון, די מער וואס א מענטש וואקסט, די מער soft skills און leadership skills קומט אריין, און עס איז גע base ט אויף maturity. איז ווען א מענטש וויל האבן א גרעסערע בעסערע שטערקערע קאמפאני, מיינט עס אז ער דארף ווערן שטערקער בעסער און גרעסער. צו קענען ברענגען דעם מענטש און זען וויאזוי דאס גייט ברענגען דאס און דאס גייט ברענגען דאס, צו קענען צובינדן זיין behavior צו זיין outcome. דאס איז וואס איך טו. Interesting. אין מיין ווערטל זאג איך אז א ביזנעס איז נישט קיין טיש און נישט קיין business card, אויך נישט קיין קאמפיוטער און אויך נישט די שיך. ס'איז נישט א ביזנעס. א ביזנעס איז די owner, וואס ער זעט די need אין די גאס, ער זעט וואס ער קען צושטעלן, וויאזוי ער קען create ן די value, און ער מאכט זיכער אז ס'געשעט אויף א profitable וועג. א מענטש קען נישט hire ן קיין מענטשן וואס איז סאך קלוגער פון אים. ווייל איך בין איך בין אזוי קלוג ווי איך בין. יא א מענטש האט א conscious, א super conscious און א subconscious. איך קען דערהערן אפילו זאכן וואס איז נאך העכער פון מיר, און איך קען דערהערן אז איך ווייס עס נישט אבער ער איז א genius. נאר דא א מענטש וואס ער איז אזוי ווייט אז איך קען שוין נישט דערהערן זיין genius. ביי אונז זאגט מען ער ווען ער איז זייער זייער גרויסע genius אבער איך זאגן ער איז one o one. ער איז נאך העכער ווען ער גייט צו one o two זאגט מען שוין נישט one o two מען זאגט ס'איז אביסל משוגע. נישט ווייל ער איז. ער ווען ער וואלט עכט געווען משוגע וואלט ער דאך געווען משוגע אויס. זייער אסאך מאל זייער אסאך מענטשן זענען נישט אין אין א asylum זענען געהעריג אין די ביזנעס אין די גאס און זיי טוען moves. מען פארשטייט זיי נישט, like פארוואס טוסטו וואס דו טוסט? א פיצי משל, רוב מענטשן גייען זאגן אויף אונזער פרעזידענט, אביסל טראמפ איז אביסל קוקו, איך פארשטיי אים נישט, ער טוט זאכן וואס איך פארשטיי נישט, צומאל קוקט מען צו זעט מען אה ער האט געוואלט דאס ער האט געוואלט דאס און מען הייבט אן צו כאפן, צומאל איז דא נאך ביזנעס וואס אונז פארשטייען מיר נישט און ס'איז חשבונות. עס קען אויך זיין אז ער קוקו, נאר ווי איך פארשטיי, מיין point אז נאר ווי איך פארשטיי נישט וואס ער טוט עכט און איך האלט אז ער האט עפעס געטון א wrong זאך, למעשה איז ער פרעזידענט. למעשה רוקט ער זאכן וואס קיינער האט נישט געקענט, און ער האט אויפגעטון אין איין יאר מער וויפיל אנדערע פרעזידענטן אויפטון זייער גאנצע קאדענץ. מ'קען זאגן אויף א משוגע, ווייל איך פארשטיי עס נישט, אבער ס'איז נאר די משל. באמת, ווען איך וויל אריינטראכטן עכט טיף, גיי איך זאגן, ער טוט עפעס וואס איך פארשטיי נישט, לאמיך עס לערנען, לאמיך אנקומען. ווען איך וויל hire ן א מענטש זאל ארבעטן פאר מיר, און ער הייבט אן צו זאגן זאכן וואס איך פארשטיי נישט, איך קען אים אפשר לערנען פון דערווייטענס, but איך גיי אים נישט hire ן אין מיין אפיס, ער וועט טון זאכן וואס איך זאל נישט פארשטיין, ער איז משוגע. קומט אויס אז יעדער מענטש ווען ער hire ט איינעם קען ער hire ן איינעם אדער אין זיין level, אדער ווייניגער פון אים, אדער אביסל מער, אויב ער ווייסט שוין אז מען דארף, סטיוו דזשאבס פלעגט זאגן, hire די בעסטע מענטשן און then get out the way און לאז זיי טון וואס זיי דארפן צו טון. אפילו ווען איך האב די guts צו נעמען א מענטש וואס איך ווייס איך דארף א גוטן engineer, איך קען נישט אזוי גוט engineering, איך ווייס איך דארף א גוטן engineer, איך וועל אים hire ן, איך וועל אים לאזן טון וואס ער דארף. אויב גייט ער טון זאכן וואס איך פארשטיי נישט, גיי איך נישט קענען מסכים זיין, ער האקט מיט די קאמפאני, ס'איז מיין קאמפאני, איך האב א legacy דא איבערצולאזן, און איך האב א ציל, איך וויל בויען א גוטע קאמפאני. אז איך פארשטיי גארנישט וואס ער טוט און ביי מיר הייסט דאס משוגע, קען איך עס נישט, איך קען עס נישט פארנעמען. קומט אויס אז יעדער מענטש קען נאר hire ן אדער equal אדער א טראפעלע בעסער פון ווער ער איז. און אויב ער נאך אין די קליינע levels פון growth, קומט אויס אז ער גייט נאר hire ן קליינע מענטשעלעך, קען ער נישט וואקסן און קען נישט ווערן פלוצלינג א multi million dollar קאמפאני. מוז ער וואקסן, זיך expand ן אביסל זיין consciousness, אנהויבן צו כאפן מער, זען א גרעסערע picture, פארשטיין א גרעסערע picture, automatically גייט anyway געשען אז זיינע נייע interviewees גייט ער וועלן זיי זאלן match ן זיין נייע level פון consciousness פון זיין expanded וועג פון טראכטן, hire ט ער בעסערע מענטשן. טייטש וואס איך זאג אין די point, יעדער איינער ווייסט אז מען דארף hire ן A players. ביי יעדעם איינעם אויב איז ער א A player נאר דער ווי גרויס ער איז, און אויב ער ביי אים ער איז א געלונגענער מענטש, א גוטער מענטש, קומט אריין צייטליך, איז דער A player דאס, ער קומט אייביג אריין צייטליך און וואס מען הייסט אים טוט ער. איינער וואס, יא אוודאי דארף מען קומען צייטליך, אבער קוק אויף די outcome, קוק וואס ער produce ט, איז א A player דער בעסטער producer. איינער וואס איז מער strategic, נישט נאר אין production, נאר ער זעט וואס ס'גייט געשען א יאר ארום, צוויי ארום, צען ארום, ער גייט hire ן א A player וואס איז זייער strategic. טייטש מיט יעדע level פון growth וואס דער מענטש אליין וואקסט, קען ער hire ן מענטשן matching זיין level פון understanding. דאס איז וואס איך try צו טון זייער שטארק, צו קוקן אויף א מענטש ווי ער איז, emotionally, consciously, און אים ציען צו אין maturity level זאל ווערן א מער mature מענטש, אנצוקומען צו א פלאץ ער זאל קענען פירן א גרויסע קאמפאני, וואס מיט א גרויסע קאמפאני קען מען מאכן אסאך געלט. כ'וועל צולייגן אז א מענטש אליין קען אמאל מאכן געלט, מען ארבעט זייער שווער און מאכט געלט. ער איז א בעסערע ארטיסט, איז א בעסערע ארטיסט, קען מאכן שיין געלט. אין ביזנעס מען קען push ן צו 400, 500, 600, דא וואס קענען push ן א מיליאן, מאכן א ביזנעס פון 20, 30, 40 מיליאן איז כמעט נישט שייך א מענטש אליין. קען אמאל זיין א hedge fund manager און מאכן זייער זייער אסאך געלט. Commissions. אויף commissions. Real estate brokers. Real estate brokers זענען שוין נישט אליין, זיי זיי האבן נישט קיין ביזנעס, יעדע real estate brokerage flip איז א ביזנעס פאר זיך אליין, ער האט נישט קיין ביזנעס, ער טוט עס האט ער עס, ער האט עס געסטאפט צו טון האט ער געסטאפט צו האבן ביזנעס, ער האט נישט געבויט א א self sustainable מאשין וואס גייט אים continuously ברענגען געלט, וואס דאס מיינט א ביזנעס. Practice, אבער ביסט גערעכט, מען קען אליין practice ן און flip ן אליין, אויב מען טוט עס אליין וויפיל מען קען, קען מען אויך מאכן אביסל מער אויב ס'געלונגט און ווילאנג ס'געלונגט. דא אמאל אמאל א ארטיסט, א מורא'דיג מורא'דיג גרויסע גרויסע ארטיסט וואס זיינע זיינע paintings ווערן נאך פאפולער ווען ער לעבט נאך, אבער בנוהג שבעולם א מענטש וואס וויל מאכן אסאך געלט מוז האבן אסאך מענטשן זאלן אים העלפן. מ'איז נאך קליין קען מען נישט hire ן קיין שטארקע מענטשן, automatically מוז מען שפילן די קליינע game. אז מ'וואקסט קען מען hire ן, איז מען אליין שטערקער, קען מען hire ן שטערקערע מענטשן, automatically שפילט מען די גרעסערע game. איך רוף עס maturity אפאר מאל ווייל ס'האט א actual sequence. איך האב עס געזען ביי מיר און איך בין דורכגעגאנגען די sequence, איך בין נישט געבוירן געווארן פארטיג און איך בין נאכאלץ נישט פארטיג, איך ווער גאר יעדן טאג נאך אביסל ווי נישט פארטיג איך בין, אבער די natural growth אין די בריאה איז נישט נאר אין ביזנעס, אין ביזנעס אויך, איז דא א קינד, א בחור. א teenager, א טאטע, און א זיידע. די קינד איז א תינוק, תינוק איז יונק, ער דארף, ער וויל, געב מיר געב מיר, ער איז נישט דא צוריק צו געבן, ער expect נישט, ס'איז נישט expected פון אים צוריק צו געבן, ער דארף עפעס בעט ער, און מ'געט אים די lolly זאגט ער please מאך עס אויף, יא, וואס זאגט מען, און ווען עס טוט אים עפעס וויי וויינט ער, ווען ער דארף עסן שרייט ער, ער האט נישט קיין שום regard צו א אנדערע מענטש, אז דא דא מענטשן וואס נעמען care פון אים און זיי שטעלן אים אלעס צו, וואס הייסט? איך דארף יעצט עסן, איך וויל יעצט שלאפן, יעצט וויל איך גיין, יעצט וויל איך קומען, עס איז א קינד. מען ווערט אביסל עלטער, אין maturity level, ווערט מען א teenager, ער נאך אלץ באמת אנגעוויזן אינגאנצן אויף זיינע עלטערן. דעמאלט האט מיר א בחור געזאגט אז ער איז געווארן א זעלבסשטענדיגער מענטש, ער טוט זיך אלעס אליין, ער ער גייט זיך אהיים ווען ער וויל, און ער ער פירט זיך זיין אייגענע לעבן. און ווי עסט ער? זאגט ער, איך גיי אהיים, איך נעם מיר ארויס, קיינער נישט אינדערהיים אסאך מאל, איך נעם מיר ארויס א steak פון freezer, איך מאך מיר עס אליין, און ווער געקויפט די steak? ווער געצאלט rent פאר די הויז אין וואס דו גייסט אריין? טייטש, ער איז נישט עכט זעלבסשטענדיג, אבער ער שפילט זעלבסשטענדיג ווייל ער וויל אנקומען צו א point ווי ער גייט טאקע באמת קענען זיין זעלבסשטענדיג. ער איז א נער. די צווייטע set איז תינוק, נער, נער איז יונג אבער נער איז אויך א מנער, א rebel. ער ווערט rebellious, ער ווערט competitive, ער וויל ווייזן ער איז שוין גרויס. ווען איינער וואס וויל נאך ווייזן ער איז גרויס איז נאכנישט גרויס, איינער וואס איז גרויס איז plain גרויס. וויל prove ן א point, און ער דארף ווייזן יעדער איינער אז די point. איז ער נאך busy מיט ווייזן. עס איז די צווייטע level. די דריטע level מען ווערט באמת די טאטע level, און דארט באקומט מען די אייגענע responsibility, און מען טוט וואס מען דארף, ווייל איך וויל. נישט ווייל מ'האט מיר געהייסן, נישט ווייל מ'expect פון מיר עפעס, איך בין געווארן אן adult, און איך קען מיין לעבן, איך ווייס ווי איך וויל אנקומען מיין לעבן, און איך מאך decision געבעיסט אויף דעם. און אויב איך מאך געוויסע decisions גייט מיך נישט טראגן צו ווי איך וויל גיין, וועל איך reroute ן, recalculate ן און מאכן נייע decisions אנצוקומען ווי איך וויל אנקומען אין יעדע aspect פון מיין לעבן. דאס איז די טאטע level. ער איז שוין א טאטע. However, ער כאפט אז ער איז יעצט ארויסגעקומען פון די בחור stage, און די בחור stage איז געווען די דאגמע, די understanding, אז מען טאר נישט, פייניג נישט, live and let live, לאז מיך אפ, זאג מיר נישט וואס צו טון, לערן מיך גארנישט אויס, טייטש אלס קינד האב איך געוואלט מען זאל מיר האלטן אין איין זאגן וואס צו טון, איך בין געווען א קינד. אבער ווען ער א בחור האלט איך אין איין זאגן זאג קיינעם גארנישט, איז דער בחור האלט אז מען טאר נישט בכלל אין די בריאה איינשטעלן די מין זאך פון סיסטעם, די סיסטעם איז געפערליך, פארוואס איז די סיסטעם געפערליך? ווייל סיסטעם צווינגט, מען טאר נישט צווינגען קיינמאל קיינעם. ווען ווערט א טאטע הייבט מען אן צו כאפן אז ער האט א קינד, דער בחור וויל טאקע נישט מען זאל אים מען זאל אים גארנישט הייסן טון, אבער דאס קינד זאגט, show me the way, lead me, איך וויל גארנישט טון. דאס קינד, קיינער האט נישט אויסגעלערנט פאר קינדער אז ווען עס קומט recess דארף מען גיין שפילן. און קיינער האט נישט אויסגעלערנט אז ווען מען קומט אהיים דארף מען גיין שפילן. און זענען זענען אזוי professional, אלע קינדער אייביג, universally, ווייסט מען אייביג פונקטליך ווען ס'רינגט די bell מען פליט שפילן. פשט, ווייל זיי אין זייער זייער default איז אייביג נאר שפילן, שטייען אויף צופרי שפילן זיי זיך, ביז די מאמע קומט זאגן מ'גייט זיך אנטון, כאפסט מיך אן, הייסט מיר אנטון, איך מיך אנטון, לאזט אפ, איך בין גלייך צוריק צו די toys, מ'גייט מ'דארף גיין אויפן באס, גיי איך אויפן באס, מ'קומט אויפן באס וואס טוט מען? מ'שפילט, די רבי הייסט זיצן, אה אה, מ'מוז זיך פאלגן, איך הייס נישט, איך שפיל ווייטער. זיין default איז fun. זיין default איז שפילן. דער בחור וויל שוין שפילן די game אז ער האט שוין א געוויסע sense of self, ער וויל ווייזן אז ער קען שוין יא, ער איז נאך אלץ אנגעוויזן אויף די עלטערן, אויף די מלמדים, אויף די support system, אבער ער וויל שוין שפילן, ער מאכט שוין אייגענע decisions. דארט fight ער די מענטשן וואס גייען אים זאגן מען דארף טון אזוי אדער אזוי, ווייל איך קען אליין. ווען ווערט א טאטע הייבן אן צו האבן די קינדער וואס די קינדער בעטן דעם טאטן העלף מיר, קומט אויס אז פלוצלינג הייבט ער אן צו זאגן אה מען דארף יא א סיסטעם, און ער ווערט אן enforcer פון די סיסטעם. איז ביי די טאטע איז נאך דא אן enforcement, מען דארף נאך טון, מען דארף, מען גייט יא מען גייט נישט, האט די געזעצן, די rules, זיצט ביים טיש, זיצט נישט ביים טיש, יעדער איז זיין טאטע, אין זיין הויז, אין זיין מציאות. אבער ס'גייט מיט force, ס'גייט מיט דיסציפלין, ווייל מ'דארף מאכן סדר, ווייל איך בין געוואר געווארן, איך בין איך בין געווען א בחור, איך בין עלטער געווארן, מ'דארף הייסט יא סדר, נו לאמיר מאכן סדר. ווערט א זיידע, פארגעסט מען נישט אז מ'דארף א סיסטעם, אבער ער ווערט א leader. ער איז שוין נישט קיין enforcer, ער פארשטייט דעם בחור אויך. ער פארשטייט אז א בחור איז נישט שלעכט ווען ער טוט בחור'ישע שטיק, ווייל אזוי באלאנגט עס. ער פארשטייט אז א יונגל איז נישט שלעכט ווען ער שפילט, ווייל אזוי באלאנגט עס, און ער לאזט אים. ער מאכט אבער זיכער אז דאס קינד זאל אויפוואקסן צו פארשטיין right from wrong, ער זאל האבן די געזעצן וואס ריכטיג איז און וואס נישט ריכטיג איז, כדי ווען ער גייט גרויס זיין זאל ער זיך אויפפירן ריכטיג. גם כי יזקין לא יסור ממנו. איך וויל נישט היינט געווינען, היינט איז ער א קינד, לאז אים זיין א קינד. און זיידע מיינט נישט נאר איינער וואס האט שוין עכט אייניקלעך. זיידע מיינט די conscious level פון understanding אז דו מוזט נישט געווינען יעצט, עס געווינען די long term game. אין די long term game גייסטו אנקומען מער בעסער און גרינגער. די structure איז נישט נאר אינדערהיים, ס'איז די זעלבע structure אין בית מדרש, די רבי, די רב, די גבאי, די שמש, דער עולם, ס'איז דא די high level פון understanding וואס פירט, ער איז די מנהיג, ער לאזט דעם עולם, ער מאכט די געזעצן, ער זאגט די תורה, ער האלט די דרשות, ער שלאגט נישט. נאכדעם איז דא דער גבאי וואס ער איז דער enforcer, אדער דער דיין, נאכדעם איז דא די בעלי בתים, און נאכדעם איז דא די אינגעלייט, און יעדער האט זיין פלאץ ווער ס'טוט וואס, און אין ביזנעס איז עס די CEO, די C-suite, די CEO דארף זיין די leader, די C-suite אונטער אים דארף זיין די enforcers, די רעגולער אדער די managers זענען די enforcers. C-suite מיינט די COO, COO, CFO, CIO, די אלע די העכסטע level פון וואס פירן די. יעדע C הייסט א C-suite. די C-suite. C-level. יא, די C-level. די chief executive, די chief anything. פון יעדע department. די chief פון operations, chief פון information, marketing, financials, דאס איז אלע די C-suite. זיי זענען, דארפן זיין leaders, און בעיקר די CEO. אין קלענערע companies טראגן אפאר מענטשן אפאר היטן דארט אין יענע אין יענע יענע positions. נאכדעם די managers זענען enforcers, די רעגולער employees זענען מער די בחורים, און די low level employees וואס וואשן floors אדער זענען delivery boys זענען די קינדער וואס זיי קענען באשטיין באמת צו כאפן נאך א ראול אין זייער social media פאר זיי טוען עפעס, און דארפן זאגן אה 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 טו וואס כ'האב דיר גע, ווייל זיי זענען די קינדער זיי זענען די level וואו זיי בלייבן קומען אריין עמטליך זיך צו שפילן און מ'דארף וואטשן יעדע רגע שפיל דיך נישט. זיי דארפן אריינקלאקן ניין אזייגער פונקטליך און אויב זיי קומען א מינוט שפעט גייט אראפ פון זייער paycheck. ווייל אנישט וועט נישט געשען. איז די structure איז אין ביזנעס אויך, ס'איז אין family, אין ביזנעס, אין בית מדרש און אין די גאס. איז דא בעלי בתים, דא עשירים, ס'איז דא אינגעלייט, אין יעדע walk of life ווי דאס קוקן וועסטו זען אז די structure איז די זעלבע. ווען איך בין נאך אונטן און איך בין די קינד און די mentality איז victim mentality, entitlement, ס'קומט מיר אלעס, איך דארף גארנישט געבן, און אויב איך האב נישט וועל איך מיך אפרעדן. און נאכדעם קומט די rebel mentality, די צווייטע, די צווייטע, די advancement, מען רעדט זיך שוין אפ מער, ס'קוקט אויס ערגער, אבער ס'איז שוין א maturity, ווייל איך fight שוין, כ'האב שוין, כ'האב שוין עפעס energy, איך fight שוין פאר עפעס. אסאך מענטשן בלייבן stuck אין די, אין די cycle פון זיין נאכגעלאזט, יא, וואס קען מען, משיח זאל קומען, מען טוט גארנישט פאר דעם. שוין דא נאך תקנות. מען זוכט זיך אפצורעדן. אין א געוויסן זין, דער מענטש וואס איז דארט, זיין חבר איז דארט, זיין ווייב איז דארט, זיינע קינדער זענען דארט, זיין, די גאנצע group ווי ער דרייט זיך ארום, אלעס איז דארט, ער לעבט אויף א, אויף א געוויסע באקוועמליכקייט, פון עבדא בהפקירא ניחא להו. אזוי ווי פון פון איין זייט רעדט ער זיך טאקע אפ, אבער פון די צווייטע זייט האט ער נישט קיין שום אחריות פאר גארנישט, און ער מעג זיך אפרעדן. ער ער איז אזוי באקוועם, ער דארף גארנישט צושטעלן, ער דארף קיינמאל נישט אליין זיין אחריות פאר גארנישט, ער וועט קיינמאל נישט צוגיין צום עמוד, ער וועט זיך נאר אפרעדן פאר דעם וואס איז יא צוגעגאנגען, ער וועט קיינמאל נישט זיין בעל קורא, ער וועט קיינמאל נישט צושטעלן א שבת, רוקן טישן אין בית מדרש. Unfortunately איז דא אסאך ביזנעסעס וואס פירן היינט זייער גאנצע operation אין מענטשנ'ס קעפ, און ווען מ'דארף עפעס טרעפן הייבט זיך עס אן, ס'ליגט ערגעץ אויף די WhatsApp group, פרעג טולי, טולי ווייסט, כ'האב גערעדט נעכטן מיט חיים, פרעג די אפיס, ס'ליגט דארט, דא קומט אריין קלוגער. קלוגער איז די פלאץ ווי דיין גאנצע ביזנעס וואוינט, פון pipelines, task management, billing, ביז communication, און AI automations און אסאך מער, אלעס אין די איין פלאץ. און מיט קלוגער קענסטו אפילו האבן WhatsApp פאר דיין ביזנעס אן דארפן צוקומען צו א smartphone אדער tablet. און וואס קלוגער איז אנדערש איז אז ס'איז נישט נאר נאך א software company וואס implement software און טשארדזשט דיך פאר שעות ביז די פראדזשעקט שלעפט זיך פאר חדשים אדער אפילו יארן, נאר זיי האבן אלעס אליין געבויט. און די goal איז נישט דיך אויפצוהאלטן מיט meetings, נאר דיך צו ברענגען צו די finish line, ווייל א סיסטעם איז נאר ווערט אויב דיין ביזנעס נוצט עס. און ווייל יעדע ביזנעס איז אנדערש, ווערט קלוגער customized פאר דיין ביזנעס, דיין טיעם און דיין וועג וויאזוי דו טוסט ארבעט. און די בעסטע part, דו דארפסט נישט אויסגעבן טויזענטער דאללערס אויף software וואס דו גייסט קיינמאל נישט נוצן. so זיי קלוג און גיי צו קלוגער dot com forward slash latest talks אדער scan די QR code דא אויפן screen פאר א free demo און באקום א 250 דאלער towards דיין נייע software development. אונז זעמיר צוריק פון די ad break, געדענקט נאכאמאל צו support ן אונזער advertisers, אויך subscribe צו די YouTube channel, און גראד צוריק אריין אין די topic. כ'האב עס, כ'פלעג עס רופן אמאל, ס'איז אביסל א ווערטל אבער כ'פלעג עס רופן די pain currency. די pain currency? מ'האט א currency וואס הייסט pain. okay. טייטש אזוי, די א קינד ער וויל עפעס, ער וויל א bike, ער האט נישט קיין leverage, איך וויל א bike, די טאטע זאגט ניין, אדער מאמע זאגט ניין, וואס קען ער, וואס קען ער use ן צו קענען באקומען א bike? natural. די ערשטע step פון יעדעס קינד ווען מען try ט אריינצוגיין אין די realm וואס הייסט וועלט, אז מען גייט ווארפן א tantrum, מיט שרייען, מיט האקן אין טיש. מיין גאנצע קלאס האט, יעדער האט. manipulation. manipulation, exactly. ער try ען צו אויף any וועג אנצוקומען צו באקומען, קודם וועט ער שרייען, ער וועט זיך וויינען, ער וועט זיך רעגן, אויב די עלטערן געבן דעמאלטס נאך, וואקסט ער א א bully. ווייל ווען ער דארף עפעס באקומט ער. אויב די עלטערן האלטן זיך שטארק, און eventually מיטן אייבערשטנ'ס הילף קומט מען אן דארט, ווייל ווען מען האלט זיך נישט שטארק וואקסן די demands, קומט אויטאמאטיש אויס אז ער בעט נאכדעם זאכן וואס די עלטערן קענען נישט געבן, און ער try ט אלעס. ביז מען כאפט, אונז זענען זייער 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 געלונגענע creatures, און מען כאפט אז מעורר רחמים איז זיין ארבעט. איז ער נישט געקענט וויינען און שרייען און זיין שלעכט, הייבט ער אן מיט די צווייטע game, אלע קינדער אין חדר האבן עס, איך האב קיינמאל נישט, האסט מיך נישט ליב, מען גייט וויינען. האסט געגעבן פאר די עלטערע קינדער נישט פאר מיך. מען האט חשבונות, מען מאכט די עלטערן פילן guilty און מען איז מעורר רחמים, guilty איז נאך א part פון די tantrum, איך זאל זיין א רחמנות, איך האב געהאט נעכטן א בובו און איך גיי מארגן א בובו און מען הייבט אן אריינצוגיין אין די אין די אין די אין די pain, ווי שטארק ס'טוט מיר וויי דאס לעבן, וואס דאס געבט מיר א currency צו באקומען די bike. אויב אונז גיימער נישט דורך די maturity levels, און אסאך מאל ס'איז נישט א clean slate, איינער וואס איז שוין געוואקסן איז שוין געוואקסן, ס'דא צומאל געוויסע gradual growth, אז געוויסע פלעצער איז שוין א מענטש יא אויפגעוואקסן, ביי געוויסע פלעצער איז מען נאכנישט אויפגעוואקסן. ס'איז אזוי ווי pillars, so דו קענסט מ'רוקט זיך אויף איין פלאץ. דיין economy pillar, דיין personal life, דיין family, יעדע זאך קענסטו אויפבויען separate. צוביסלעך, מ'דארף עס אויפבויען separate. so so עס זיין advanced אין family but אין ביזנעס קענסטו זיין זייער שוואך. יא. so וואס ס'געשעט איז אז יעדער האט אינעווייניג אין די אייגענע קאפ איך האב שוין חתונה געהאט און מ'האט advertised א שיינע coach כבוד פסח איך דארף א coach למעשה עס קאסט דריי טויזנט דאלער אבער איך דארף עס. ס'האט א גוטע speaker system inside. א גוטע speaker, whatever דאס וואס רעדט צו מיין נשמה. די מאמע within זאגט דארפסט עס נישט באקומסט עס נישט. ער call ט נישט זיין physical מאמע אבער ער האט דאך ער ארבעט דאך אליין. אבער למעשה דארף ער עס. הייבט ער אן צו use ן די pain. איך האב אזוי שווער געארבעט און איך ארבעט אוועק אזוי שווער, איך קום אהיים מוז מיך אביסל קענען בארואיגן, און מען לייגט אן גענוג pain אז די באנק, די pain bank איז אנגעפילט, מען האט גענוג currency, מען האט גענוג הונדרעט pain, 300 pain, 3000 pain, דעמאלטס די מענטשן קוקן נישט אזוי ווייט אויף די actual באנק צו זיי האבן די געלט, מען וועט שוין בארגן, מען וועט שוין מאכן credit card, מען וועט זיך שוין א עצה געבן, אבער די pain currency איז אנגעפילט. so, ס'איז איינמאל געווען אין אין מיין practice, כ'בין אריינגעקומען און כ'האב מיטגעהאלטן א שמועס פון מיין client, זיין שוועסטער האט זיך אפגערעדט מורא'דיג מורא'דיג שטארק, א גאנצע מעשה, און יעצט finally זי גייט זאגן פאר איר מאן אז זי מוז האבן א נייע kitchen, זי האלט עס מער נישט אויס, א גאנצע בארג פון pain, און מוז האבן א נייע kitchen. און ער האט איר מסביר געווען אז די פראבלעם איז נישט אזוי געפערליך, און און ס'איז נישט אזוי שרעקעדיג, און און אלעס איז דער אייבערשטער, און האט איר זייער מחזק געווען. און זי האט גארנישט געענטפערט, אראפ די טעלעפאן און געפילט גוט. און איך האב אים געפרעגט צו ער איז מסכים ארויסצוגיין פון זיין comfort zone, צו וויל בלייבן פילן גוט, צו וויל עכט הערן וואס דא איז פארגעגאנגען. זאגט ער יא, איך וויל הערן וואס איז פארגעגאנגען. איך זאג דו האסט גארנישט מחזק געווען די דיין שוועסטער די פרוי, האסט גארנישט אויפגעטון, האסט plain בא'גנב'עט איר גאנצע באנק, זי האט אויפגעבויט וואכן לאנג א beautiful beautiful cash אין דאס אן account פון pain, צו קענען justify ען צו קויפן א קאך, זי דארף א קאך. אדער גייט זי מוזן ווארטן יעצט נאך צוויי דריי חדשים, און זי וועט אנפילן נאכאמאל און זי וועט איר נישט call ן, זאלסטו איר נאכאמאל מחזק זיין און גיין גלייך צו איר מאן. אדער קען זיין אויב זי איז גענוג געראטן און קלוג, גייט זי גיין צו איר מאן און זאגן די גאנצע list פון אלע pain, און by the way מיין איינציגע ברודער פארשטייט מיך שוין יא אייביג פארשטייט מיך אויך נישט, און ס'איז נאך אביסל pain, so מוז איך שוין טאקע האבן א קאך. צוויי וואכן שפעטער האט ער מיר געשריבן אז זי האט שוין די קאך און איך בין אויך שולדיג געווען, יא ס'איז טאקע ס'איז געלונגען, so אין א געוויסן זין זענען level, ס'איז אזא א low level קינדערישע level, אבער זיי מאכן דאס לעבן ארבעטן פאר זיך. אמאל גערעדט וועגן די וועגן די קאנצעפט צו הרב גלאנץ האט ער געזאגט אז ער קען שוין קויפן א couch ווייל ער וויל קויפן א couch ער איז נישט קיין ער האט שוין נישט די ער use שוין נישט קיין pain currency שוין און איינע פון די שמועסן צו די זעלבע זעלבע session צו א וואך שפעטער האב איך געזאגט אה דו פארסט ארויס אין די country? זאגט ער יא די שטאט איז אזוי שווער און זאג איך owns טו owns טו אין upstate א הויז? יא אבער דארפסט פארשטיין זאג איך pain currency און איך האלט okay זאג איך פאר קליינע זאכן דארף איך נישט קיין pain currency פאר גרויסע זאכן א גאנצע הויז בין איך צוריק געפאלן אין די default צו האבן א תירוץ וואס איך מעג עס נאך קויפן. וואס דארף זיין pain currency? איך מיין technically איז עס גראדע pain currency ווייל זיין די סיטי איז pain. ווייל ס'איז געווען אומבאקוועם. איך זוך נישט די תירוץ פון די ווייטאג און די פארן און די קומען, איך ווייסטו וואס איך קויף מיר א, דארפסט נישט אריינגיין אין די תירוץ זיך justify ען, דארפסט trust ן דיין judgment. so ווען ווען איז עס נישט pain currency? ווען איך בין נאך, איך trust נישט מיין אייגענע judgment, איך זוך נאך תירוצים, און איך ווייס איך טו עפעס וואס איך וואלט נישט געדארפט און איך האב נישט קיין רעכט צו טון וואס איך וואלט געוואלט, מוז איך האבן א justification, איך טאר טאקע נישט, אדער איך האב טאקע נישט די געלט, אבער איך וויל, האב איך א תירוץ. זאגסט אז ס'איז pain currency נאר ווען דו האסט נישט די געלט צו צאלן פאר די הויז upstate? אדער איך האב נישט די עכטע justification, איך האב יא די געלט אבער איך ווייס אז ס'איז א extravagant זאך, איך וואלט עס נישט געוואלט טון. אויב איך וואוין אין די שטאט און איך וויל יעדע weekend ארויספארן. ביסטו awesome. טויזנטער מענטשן, געזונטע מענטשן טוען דאס יעדן טאג. איך וויל עפעס, איך גיי און איך טו עס, נישט וועגן תירוצים. איך זוך נישט קיין מעשה, איך זוך נישט קיין תירוץ. מען פרעגט אויס, האסט א דירה? יא. איך האב ליב א דירה אין upstate, איך פאר אהין, איך פאר כסדר, איך נוץ מיך אויס א מחיה. ס'ווערט א pain currency ווען ער פילט אז ער האט נישט געהאט קיין רעכט, און ער דארף זיך פארענטפערן וואס ער האט געטון. so טאמער זיינע אלע שכנים own ען הייזער און ער קויפט אויכעט, דאס איז pain currency? איז א pain currency, דער הייסט ער קויפן. איך וואלט דיך נישט געוואלט אבער איך בין דארט געווען און יעדער קוקט אויף מיר און קומט אויס אז איך זוך א תירוץ, כאטש איך אליין האב נישט קיין guts צו טון געוויסע זאכן, איך בין נאך אין די level, איך וויל נישט נעמען מיין אייגענע אחריות. די אנדערע זייט מיינט איך האב געמאכט א decision. איך וויל האבן א הויז, איך האב געמאכט א decision, איך האב עס. איי און וועל איך אים פארהאלטן, עס האט נישט געשטימט די decision, גייט ער זאגן, איך האב געמאכט די decision, it's my money, it's my life, איך האב געמאכט א mistake קען איך עס פארקויפן, איך האב נישט געמאכט א mistake קען איך בלייבן מיט דעם. די רגע מען נעמט די responsibility פאר אייגענע decisions איז עס שוין נישט קיין pain currency, ס'איז א decision, און ס'איז מיין responsibility, איז עס גוט איז עס גוט, אז נישט וועל איך מיך לערנען פון דעם, אדער וועל איך בלייבן מיט די mistake. so לויט ווי איך פארשטיי איז pain currency איז א זאך וואס דו דארפסט נאכלויפן יענעם, ס'מיינט דו טוסט עס נישט פון דיין אייגענע רצון. איך טו עס נאר פון מיין emotional whim. דו טוסט עס מער פון א reactive פלאץ ווי א proactive פלאץ. בעיקר, יא. okay. יא, יא, reactive, יא, זייער שטארק. okay. אין די level זענען אונז זייער פון איין זייט אנגעווייטאגט, מען רעדט זיך אפ, אבער פון די אנדערע זייט איז עס זייער באקוועם. דו האסט נישט קיין responsibilities פאר גארנישט, האסט אייביג א תירוץ. ווען א מענטש זאגט, איך הער וואס דו זאגסט אבער דארפסט פארשטיין. איך הער, אזוי ווי גערעכט, אבער דארפסט פארשטיין. וואס ער זאגט אין אנדערע ווערטער, דו ביסט גערעכט אבער איך האב א תירוץ. דארפסט פארשטיין מיינט, איך ווייס אויך אז אזוי belong ט עס. כ'האב אבער א תירוץ, כ'האב עפעס געוואלט, so כ'וועל דיר געבן א rationale, כ'וועל דיר מאכן א rationalization, כ'וועל פארענטפערן מיין whim נאכדעם וואס כ'האב עס געטון, אז כ'בין געווען emotional, כ'האב עס געטון ווייל כ'האב עס געוואלט, און יעצט גיי איך טרעפן די תירוצים פארוואס כ'האב עס געמעגט טון. גייסט בויען די תירוצים נאכדעם? נאכדעם, די rationalization נאכדעם. און דאס איז די די non mature, דארט זעמיר אונז by default, יעדעס קינד איז אזוי. אין order ארויסצואוואקסן דארף מען ארויסוואקסן אין די בחור'ישע יארן אריין און נעמען די rebel fully, נישט זיין אזוי וואויל, זיין א בחור און טרייען צו ווייזן פאר די וועלט אז איך קען אליין און איך וויל אליין און נעם דיך אין די הענט אריין און ווייז פאר די גאנצע ישיבה אז דו קענסט די בעסטע און אז שטייסט אויף די פריסטע און דו לייגסט זיך די שפעטסטע און דו ביסט די ערליכסטע בחור און ביסט די בעסטע בחור און דו פארהערסט זיך אלעס אויסנווייניג מער פון יעדעם איינעם, נוץ אויס די competition צו ווייזן פאר די גאנצע בריאה דו ביסט באמת די best. טו עס אויף די ריכטיגע וועג, א בחור דארף נוצן אנדערע מענטשן צו האבן די guts, צו האבן די stamina, צו האבן די כח פון competition, צו קענען ווייזן, ווייל איך פאר מיר אליין ווייס נאכנישט עכט ווער איך בין, איך האב נאכנישט קיין אייגענע אחריות, איך בין נאכנישט גענוג שטארק, אבער בעסער פון יענעם קען איך שוין זיין. אבער איך וויל, איך איך קען נאך נישט זיין ווער איך וויל זיין, אבער איך וויל ווייזן אז איך קען. Exactly. So די די וויסן ווער דו ביסט און ווייזן אז דו קענסט, basically דו האסט דיך נאכנישט געטראפן, but דו ווילסט נאך אלץ דיך ארויסזעהן פון דיין shell. So איך הייב שוין אן, איך הייב שוין אן צו וואקסן. So צו פארשטיין ווער דו ביסט וועט נעמען צייט אנצוקומען, but דיין shell פילסטו ס'איז צו tight ארום מיך, לאז מיך ארויסקריכן. So ביז דו קומסט אן צו דא, וועט נעמען צייט, אבער at least דו ווייזט אז דו ביסט ארויס פון די shell. יא, מען בלייבט נישט אונטן צוקוועטשט. און די אלע מענטשן וואס בלייבן אונטן צוקוועטשט, געווענליך גייען גלייך נאך די חתונה טרעפן עפעס א, אזוי ווי, מ'גיט זיך א לייג אריין א פלאץ, יא, ס'וועט שוין זיין וואס ס'וועט זיין. אנשטאטס צו טרייען פאר די best. איך גיי גאנץ לעבן זיך טרייען צו מוטשענען און אנקומען צו די, און דא א באקאנטע מעשה, כ'מיין ר' יונתן אייבשיץ איז געווען, אז איינער איז אנגעקומען אין שטאט און יעדער האט זיך געשטופט אים צו זען, און עפעס איין אלטער איד האט זיך אויך געשטופט, און ער שטופט ער קומט אריין אינעווייניג אין בית מדרש און ער געבט א קוק רבי עקיבא אייגער און ס'איז געווען א צווישן מנחה מעריב, רבי עקיבא אייגער האט אריינגעקוקט אין א ספר, ער האט זיך גערופן אן, כ'האב געוואוסט! כ'האב געוואוסט נאך דעמאלטס! און יעדער פרעגט וואס האסטו שוין געוואוסט? איך האב געלערנט מיט אים אין חדר, מיט ר' יונתן. מ'האט אנגעהויבן צו לערנען אלף בית, איך האב געלערנט אלף בית. מ'האט געענדיגט אלף בית האט דער רבי געלערנט נקודות. האב איך געזאגט א א א א, איך וויל גיין ווייטער, דא מוזטו האבן נאך זאכן. איך stop דא. ער איז שוין פון 62, ער לערנט נאך אלץ, די חברה האבן נאך אלץ זאכן פאר אים. איך האב גלייך געוואוסט, איך האב גלייך געסטאפט. ס'איז דא מענטשן וואס זיי זאגן גלייך, אויב איך וועל וואקסן, נו איך דארף וואקסן נאך און נאך נאך, איך וויל האבן אייגענע אייגענע אחריות, איך stop גלייך, ווערט א פארק אריין, און מען גייט מיט די סיסטעם, איך לערן וואס דו הייסט, איך טו וואס דו הייסט, איך גיי אין די מוסד וואס דו הייסט, איך טראכט גארנישט אליין, איך זיץ און איך רעד מיך אפ, און life איז good. איך קוק עס נישט אן ווי אזא major problem, ווייל איך האלט ס'איז דא מענטשן וואס זיי זענען נישט געבויט צו זיין leaders, so פאר זיי איז עס perfect צו זיין א employee, לאמיך לעבן, איך ווייס איינער וואס, איך וויל זיין א מלמד, איך וויל נישט גארנישט, מען צאלט מיך פיין דא, לאמיך זיין ווער איך בין און that's it, איך בין נישט אינטערעסירט צו קריכן ווייטער, איך ווער באצאלט, איך האב satisfaction, לאמיך אפ, און איך דארף נישט קיין summer home, איך וויל מיין אפארטמענט, דאס, כ'וויל עס update ן. פארטיג. Leaders מיינט נישט נאר גרויסע companies. א עכטע leader מיינט איינער וואס פירט זיך. ער איז באלעבאס אויף זיך אליין. אז א גיבור, כובש את יצרו, און אלע משניות און גמרות וואס זאגן, א עכטע leader הייבט זיך אן אינעווייניג. און איינמאל איך own מיך און איך ווייס ווער איך בין און איך טו וואס איך דארף, קען איך באשליסן אן צו זיין די בעסטע מלמד. און מיט מיין decision קען איך באשליסן אז איך דארף נישט קיין שיינע הויז, און ס'איז מיר גענוג א קליינע געהאלט ווייל איך וויל אויפטון. און דער מענטש own ט זיין לעבן. ער קומט נישט אן צו זיין א גרויסע owner פון א קאמפאני, אבער ער איז פרייליך, ער איז צופרידן, ער רעדט זיך נישט אפ, ער זוכט נישט קיין תירוצים, ער own ט, ער own ט זיך, ער own ט זיין לעבן, ער own ט זיינע קינדער, דארט ווי ער דארף זיין leader איז ער leader. איינער וואס בלייבט אונטן, נישט ווייל ער דארף ווייניג, נאר ווייל ער וויל נישט נעמען קיין אחריות, ס'איז נישט קיין נפקא מינה ווי ער קומט אן צו ער איז יא א קליינער מענטש צו א גרעסערע מענטש, ער own ט זיך נישט. אפילו טאמער אין ביזנעס האסטו decided צו זיין אויף א קליינערע level but at least דיין personal life own סטו. אין זיין נשמה, אין זיין נפש, זיין mind איז אז איך מאך מיינע decisions, און איינע פון די decisions איז נישט צו זיין קיין עושר, ווייל איך וויל, ווייל איך קען מיינע כוחות, און איך ווייס וואס איך קען טון, און איך ווייס וואס איך קען נישט, איך בין מסכים צו בלייבן דארט, און דאס איז זייער שיין, און דאס איז זייער שיין, אבער ער own ט זיך, און ווען ער לערנט מיט א בחור גייט ער בעטן זיין געלט, און ער גייט זיין זייער קלאר וויפיל ער נעמט, און אויב מען צאלט נישט גייט ער stop ן לערנען מיט דעם בחור, מען גייט אים נישט טראגן אויף א ride, און ער גייט זיך נישט אפרעדן, ער גייט טון וואס ער דארף, ווען ער דארף, וויאזוי ער דארף, און ער גייט נישט האבן קיין גרויסע bill אין די גראסערי, ער וועט ענדערש נישט קויפן אויב ער האט נישט, ער גייט חתונה מאכן די קינדער מיט זייער געמאסטן. ער גייט זיין א עכטע disciplined, געזונטע, צופרידענע מענטש, און אלע מענטשן ארום, אלע מענטשן ארום ארום אים גייען לעבן א זיס לעבן מיט אים. די מענטש וועם איך רעד האט דאס נישט געטון, ער האט נישט באשלאסן, ער האט א חלום צו ווערן די גרעסטע עושר, ער האלט נישט ביים ארבעטן, ער פארקט, און ער געבט אויף זיין אחריות, און ער רעדט זיך אפ אויף יעדעם, ווילן וויל ער אלעס, קענען קען ער גארנישט, און ער האלט נישט ביים ארבעטן צו קענען עפעס, ווען ער הערט איינעם עפעס טון און זאגן דאס קען איך אויך, נו שטעל דיך ארויף, נעה איך, אבער אבער מיינונגען האב איך, און און ער וואלט יא געוואלט. אבער ער וויל נישט טון ווייל ער וויל נישט נעמען קיין אחריות, ער איז miserable און אלע מענטשן ארום אים זענען miserable. So איך זאג נעבעך, ער האט א לעבן, ער האט חברים וואס לעבן אויף די וועג און ער לעבט אויף די וועג און די לעבן גייט אן, און ער נוצט pain currency קעגן יענעם, מארגן נוצט יענער קעגן אים, ס'איז א געהעריגע society, א ecosystem, ס'איז און ס'ארבעט, און ער איז נישט פרעמד אין זיין ecosystem, אבער ס'איז א רחמנות. פארוואס איז רחמנות? ווייל ווען א קינד לעבט אזוי איז ער דארט אין זיין natural habitat, ער באלאנגט אזוי, א קינד דארף אזוי לעבן. אבער אויב איז שוין 35, כ'מיין ווי לאנג גייסטו, ווען איז צייט זיך אויפצווועקן? יעצט, איך גיי נישט ארום סתם אזוי אויפוועקן מענטשן. אבער ווען איך טרעף א מענטש וואס האט אנגעהויבן זיין ביזנעס און ער וויל בויען אזא ביזנעס, און ער זוכט זיך אפצורעדן אויף די mentality, גייען מיר דורך די פראסעס. דארפסט ווערן א עכטע leader. און מ'דארף זיך ארויפברעכן צו זיין קודם די צו ווייזן יעדעם ווי גוט דו ביסט, און נאכדעם זיך אריינברעכן צו ווערן enforcer, און נאכדעם אנקומען צו leader. ווייל אויב ביסטו נישט א leader גייסטו נישט קיין עכטע מיט קיין מענטשן און זיי אונז קענען inspire ן דיר צו העלפן מאכן אסאך געלט. איז אז מ'גייט נישט דורך די פראסעס, יעצט זייער אסאך מאל ווען א מענטש לעבט אין pain currency קומט אריין אין די ביזנעס אנשטאט צו fix ן די ביזנעס זוכט ער ווי די פראבלעמען זענען. ווייל אויב האט ער נישט קיין pain פארוואס בין איך אין ביזנעס? און וואס האב איך געטון וואס איך האב געטון? איך האב יא געארבעט, איך האב נישט געארבעט, אלעס מוז גיין מיט תירוצים. So ער מוז אריינקומען, ער מוז ארבעטן שווער, און ס'מוז זאכן מוז ארבעטן נישט גענוג גוט. So ער self באהאלטענערהייט וועט ער אריינרוקן אפאר פאר messages דא און דארט, און זיך self סאבאטאזשן, זוכן אנדערע אז ס'זאל זיין אביסל לעבעדיג, זאל קענען מסדר זיין, אזוי שווער געארבעט היינט, יעצט מעג ער שוין גיין אויף vacation. יעצט מעג ער שוין קויפן א קאר, יעצט מעג ער שוין קויפן א שענערע בענקל, וואס whatever ער וויל עפעס טון, מוז ער האבן תירוצים פארוואס ער זאל מעגן. By the way, shout out צו Oval Furniture פאר די בענקל, כ'האב עס ליב, כ'נוץ עס יעדן טאג, Oval Furniture. ווען א מענטש בלייבט, so וואס איך זאג איז אז ס'איז א maturity level, א מענטש איז באשאפן געווארן צו ווערן א זיידע. Naturally. א קינד, מ'איז א בחור, מ'איז א טאטע, מ'איז א זיידע, מ'איז א עלטער זיידע. ס'איז דא א natural growth. Maturity איז א זאך וואס באלאנגט זאל געשען natural. ווען א מענטש באשליסט איך גיי מער נישט וואקסן ווייל ס'איז מיר גרינגער און familiar מיין אלטע וועג און די נייע וועג איז unfamiliar, האט ער צוגעמאכט זיין growth. So יעדער קען, נישט יעדער קען lead ן טויזענט מענטשן. וואלט יעדער קען lead ן זיך, זיינע קינדער, זיינע אייניקלעך, איינער וואס האט נאך מער כח קען עפענען א ביזנעס, קען פירן מענטשן אין א ביזנעס, נאך מער מענטשן, נאך מער מענטשן, ווערן א manager, ווערן א דירעקטאר, א C-level, א CEO. ס'איז דא מענטשן וואס האבן מער כוחות, דא מענטשן וואס האבן ווייניגער כוחות. אבער אין maturity level האט יעדער מענטש א כח אנצוקומען צו זיין העכסטע פלאץ ווי ער קען אנקומען. ווען א מענטש רוקט זיך נישט, איז עס א רחמנות. So איך זאג רחמנות פון די point אז ס'טוט וויי. פון די אנדערע זייט, as a whole, די בריאה דארף אסאך אזעלכע מענטשן. ווייל נישט יעדער איינער וואס גייט ווערן עכט מסודר גייט choose ן צו זיין א truck driver, א trailer driver און drive ן א גאנצע וואך פון זונטאג צופרי ביז פרייטאג מיטאג זיצן אויף די roads. זייער אסאך פון זיי האבן עס ליב, דא אסאך פון זיי וואס זענען אריינגעפאלן אין די דזשאב ווייל זיי זענען victim mentalities, וואס זאל איך טון, איך קען drive ן, געגאנגען, okay שוין, איך וועל בלייבן דא. און זיי מאכן די וועלט ארום גיין, they make the world go round, ס'איז דא אסאך positions אין די בריאה וואס אסאך מענטשן ווען זיי וואלטן ווען געווען זייער זעלבסשטענדיג וואלטן נישט גע choose ט צו זיין אין די position, און ווייל זענען אין די, ווער וואלט ווען געוואלט זיצן אין DMV? ווייל זענען victim levels האבן אונז פאספארטס מיט מיט נישט אלע but point אז אונז דארף מען עס האבן. און דער אייבערשטער מאכט א שיינע וועלט. און די אייבערשטער האט די same time by the way געמאכט אז איינער זאל האבן סתם א enjoyment פון drive ן א truck און ארום פארן אמעריקע און enjoy ען views און park ן יעדע נאכט ערגעץ אנדערש, ווייל ער enjoy ט יענץ און ער וויל יענץ זאל זיין זיין life. דאס איז זייער שיין. so איך זאג אז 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 די אייבערשטער כדי זאכן זאלן function ען האט ער אריינגעגעבן מענטשן זאלן ליב האבן certain זאכן אז זיי זאלן עס וועלן טון. ר' נחמן ברסלב'ער שרייבט דאס אין בויען אז ס'איז א סכנה צו בויען און אפשר געמאכט מענטשן זאלן אזוי שטארק ליב האבן זאלן נישט care ן פאר די סכנה פון דעם. דאס איז זיכער און שטייט נאך אין חובת הלבבות אז דער אייבערשטער מאכט א געשמאק פאר א מענטש ווייל דאס איז זיין נאטור צו טון. אבער עס א maturity path, יעדער קען וואקסן און יעדער קען אנקומען צו זיין level פון maturity וואס דעמאלטס גייט ער זיך טרעפן באקוועם טון וואס ער דארף טון. און ווען א מענטש טוט וואס ער דארף טון איז ער צופרידן, איז ער רואיג, איז ער methodical, איז ער נישט chaotic, איז ער successful. און אנדערע מענטשן ארום אים פילן עס. האבן א זיסע לעבן. ווען ער איז זיס און איז רואיג און ער איז מסודר, גייט ער hire ן מענטשן וואס זוכן נישט קיין pain currency. און אלע מענטשן וואס זוכן יא pain currency גייען אים גיין אויף די נערוון. so פאר זיך אין זיין level פון growth וועט ער נישט אריינלייגן די מינע מענטשן, אפשר גאנץ אונטן ווי זיי ווי זיי קענען נישט שטערן די קאמפאני. so ווען ער וואקסט, דראמא, דראמא איז די language פון די מענטשן, פון די pain level מענטשן. טייטש, אנשטאט צו רעדן פון תכלית, לאמיר זיך רוקן, לאמיר רעדן וואס וואס גייט, און ווי וויל מען אנקומען? איז ווער האט געזאגט וועם וואס ווען? איך האב דיר געשיקט א אימעיל, איך האב געשריבן קלאר, האסט נישט געשיקט די אימעיל, עפן יעצט דיין אימעיל, לאמיר עס גיין אויפזוכן, קוק אן ס'איז געווען ten fifty one, איך האב גערעדט צו דיר און דו האסט מיר געשיקט הערשט ten fifty seven, און מ'גייט מאכן א געהעריגע דין תורה ווער ס'האט געשיקט ווען וועם וואס וויפיל, און אזעלכע זאכן קען געשען אין companies אסאך מאל פאר שעה'ן. און אויב יעדער טוט דאס פאר שעה'ן יעדן טאג, פערציג פופציג פראצענט פון די טאג ענדיגט מען געוואר צו ווערן ווער ס'האט געשיקט וועם וואס. און ס'איז painful. און orders גייען נישט ארויס, orders ווערן נישט געפאקט, מענטשן ווערן נישט אויסגעפרעגט וואס זיי גייען דארפן. ס'איז דא א געוויסע stillstand. ס'איז דא די מענטשן וואס דאס וואס די בעל הבית האט זיי געהייסן, זיי טוהן פונקטליך, זיי געפינען אויס וויפיל זיי דארפן נישט טוהן מער ווי יענץ, דאס האט מיך געזאגט, דער boss זאגט אים, גיי רוף אן יענעם זאג אים אזוי און אזוי, קיצור א וואך שפעטער ער זעט זאכן רוקן זיך נישט, ער פרעגט אים וואס איז, איך האב גערופן, ער האט נישט אויפגעהויבן, איך האב גערופן, איך האב גערופן יענעם, ער האט נישט אויפגעהויבן, ווייסט. אין אנדערע ווערטער, אלעס וואס ער טוט איז נאר זיכער צו מאכן אז דו קענסט מיך נישט fire ן. יא. האסט מיר געהייסן, איך האב געפאלגט. האסט געהייסן איך זאל call ן, איך האב גע call ט. און איך האב גע call ט, און ער איז יוצא. דאס איז די level פון victimhood, פון נישט נעמען אחריות, דאס איז די מציאות. קומט אויס אז ווען א מענטש אליין איז נאך אביסל דארט, automatically זיין גאנצע ביזנעס איז אביסל אזוי, און יעדער איינער און ער די וועג וויאזוי ער גייט רעדן צו אנדערע גייט זיין מיט היתכן. האסט געטון? האסט נישט געטון? מוז מען זיך האלטן איין פארענטפערן, יעדער מוז cover ן א גאנצע צייט פאר יעדעם, יעדער האט מורא אנצוקומען אויסצוזאגן עפעס, כ'ווייס ס'איז געווען GM האט געטוישט אפאר מאל פאר אפאר יאר צוריק א פופצן צוואנציג יאר צוריק האבן זיי געטוישט זייער אפט זייער CEO. okay, דזשענעראל מאטארס. דזשענעראל מאטארס. דער וואס איז יעצט דאלי, כ'מיין דער, כ'ווייס נישט וויאזוי ער הייסט, דער וואס איז יעצט אריינגעקומען, און כ'מיין נאך אלץ דארט, פאר פופצן יאר איז ער געווארן CEO, איז אריינגעקומען פרייטאג צופרי, ער האט געהאט יעדן פרייטאג צופרי א company meeting, א C-suite meeting, און אלע top מענטשן פון GM האבן געדארפט אריינקומען אין איין room, יעדער האט געהאט אין back פון זיך א screen, און ס'איז געווען color coded, אלע projects וואס האט געדארפט געשען, און ס'איז געווען color coded, גרין האט געמיינט ס'איז גוט, yellow האט געמיינט אז ס'איז iffy, און red האט געמיינט אז ס'איז א total block. און ס'קומט פרייטאג צופרי, זיצן דארט זיבעצן אכצן חברה, און אלעס איז גרין, יעדעם איינעם אלע projects. ער געט א קום אריין און זאגט, אה! אלעס איז גרין, nice color. ער איז ארויסגע walk ט, נישט געמאכט קיין meeting, אלעס איז גרין. א וואך שפעטער קומט ער אריין נאכאמאל, שיין, אלעס איז גרין. ער walk ט ארויס. א וואך ארויסגייענדיג זאגט ער, אינטערעסאנט גראדע אז אלעס איז גרין און די סטאק איז געפאלן מיט אפאר הונדערט מיליאן דאלער, אבער נישטא קיין problems, good day, איז אהיים געגאנגען. די דריטע וואך איז געווען עפעס א א streak of luck אדער unfortunate אז זיי האבן delivered איין טייערע קאר און. די headlights האבן געבאסט נאכן ברענען פאר דריי פיר שעה. While זיי האבן עס געטעסט האבן זיי עס קיינמאל נישט געהאלטן נישט געהאלטן גענוג לאנג אנגעצינדן, און they didn't know. ס'איז געווען א luxury car, מ'האט געדארפט מאכן א recall און איבערמאכן אלע lights, ס'איז געווען א עכטע disaster. איז דער דירעקטאר וואס איז געהאט געווען אחריות אויף די manufacturing line האט געוויסט אז ס'איז צרות, האט ער שוין באשלאסן ווייסט וואס כ'וועל ארויסגיין מיט א bang, איז ער געגאנגען און ער האט געמאכט אלע זיינע זאכן די עכטע color, ווי ס'איז געווען אביסל stuck האט ער געמאכט געל, אסאך האט ער געמאכט רויט, כ'מיין אם כבר אז כבר, אז ס'גייט שוין יא זאל שוין זאל שוין גיין. זאגסט וויבאלד ער האט שוין אנגעזעצט קען ער שוין נישט שרייבן די אמת. ס'איז געשען דאנערשטאג מיטאג, ער האט נישט געהאט קיין געלעגנהייט עס אפצואווישן, און ער האט געמוזט מודה זיין, און די CEO קומט אריין, און ער קוקט אויף יעדעמ'ס board אלעס איז גרין, און ביי אים איז טוט זיך רויט מיט yellow, און ער געט א קום אריין אה! Some color! וואס גייט דא פאר? Financial איז נישט גוט? זאגט איינער next צו אים, דיין financial זענען גוט, דו העלף פון financials, דיין production איז נישט גוט, דו העלף אים, פלוצלינג האט יעדער איינער געמוזט אים העלפן ווייל ער האט צרות. ס'קומט א וואך שפעטער, און ס'טוט זיך, ס'איז רויט, ס'איז גרין, כמעט נישטא קיין גרין, ס'איז yellow, פרעגט ער וואס גייט פאר, ביז יעצט די לעצטע דריי וואכן איז אלעס געווען גרין, all of a sudden אלעס איז געפערליך? רופט זיך אן איינער פון די חברה זאגט ער וואס פארשטייסטו נישט, ביז היינט אויב האט מען געהאט yellow אדער גרין אדער אדער red האט געמיינט אונז פלי מיר, all of a sudden ווער מיר געוואר אז מיט דיר אויב איז דא colors וואס איז נישט גרין באקומט מען help, help דארף מען אונז אויך, אונז האבן אלע help, און מען האט זיך אנגעהויבן העלפן, און ער איז געבליבן פאר א long time CEO און ער האט ארויפגעברענגט די קאמפאני צו ווי די קאמפאני איז. ווען איך קום אריין און איך וויל זוכן וועם צו בלעימען, ווייל איך בין אויך אין די אין די mode פון אלעס דארף זיין אזוי ווי איך וויל, און אז ס'ארבעט נישט כאפט מען, מוז די rebel אדער אפילו אן enforcer, א nasty enforcer. קומט אויס אז די גאנצע קאמפאני איז אויסגעשטעלט נישט אויף productivity, נאר זיכער מאכן אז מיין דזשאב בלייבט secure. כ'וועל זאגן ליגנט, כ'וועל דרייען, ווי סאך מאל כ'האב שוין געזען אין companies אז מענטשן באהאלטן mistakes וואס מ'ווערט געוואר חדשים און יארן און decades וואס מ'דארף צוריק דרייען און פיקסן problems וואס employees האבן באהאלטן, זיי האבן מורא געהאט אויב זיי גייען קומען זאגן ס'איז געווען א mistake עט מען זיי פייערן. נארישע mistakes, אבער ס'איז אנגעמאכט צרות און צרות און צרות, עס איז compounding problems געווען, ווייל ס'האט נישט אנ זאכן האבן נישט געשטימט, אלעס ווייל זיי האבן געציטערט צו זאגן פאר די boss די עכטע אמת. איז ווען א מענטש וויל בויען א successful company, מוז ער ארויסגיין פון pain currency, ער טאר נישט זוכן די pain אין די קאמפאני, ער דארף זוכן די success. ער טאר נישט זיין גרעסער פון זיין טיעם, ער טאר זיי נישט ווייזן ווי גוט ער איז כלפי זיינע אייגענע מענטשן, ער דארף נעמען זיינע אייגענע אחריות, ער טוט אנהייבן הייערן די מינע מענטשן וואס טראגן אויך זייער אייגענע אחריות, אבער אים קענען פארהאלטן, אבער אים קענען פארהאלטן, און אסאך מאל discussions, communication איז זייער וויכטיג, ער זאגט עפעס, איז אויב ציטערט מען, דו זאגסט פריער אויף די וועג, ער האט מיר געהייסן נאר דאס טון, איך האב נאר דאס געטון, ס'איז אמת, אסאך מאל אבער די אנדערע וועג איז נאך סאך ערגער. ווען ער הייסט עפעס טון פאר איינעם און ער איז נישט מסביר פארוואס מען דארף עפעס טון, און יענער וויל זיין וואויל און טוט מער, זאגט ער איך האב דיר געהייסן דאס טון. איז אויב טוט ער אביסל מער דעמאלטס כאפט ער א פסק. אויב אבער מען הייסט אים קאלן און ער הייסט קאלן זאגט ער ער האט אויפגעהויבן? ניין. האסט נישט געקאלט נאכאמאל? ער קען אין די זעלבע דריי מינוט אייביג נאר שרייען. So, ביי איין part ווען האסט געטון א טראפעלע מער האסט געוואלט זיין וואויל, האסטו געכאפט א פסק פארן זיין וואוילער, ווער האט דיר געהייסן? ס'איז דיין קאמפאני, ווער האט דיר געהייסן? און נאכדעם האסט געקאלט, האסט נישט געקאלט? כ'מיין, ביסט אין nursery דא? האסט געמיינט מ'דארף plain קאלן? ער שרייט אייביג. וואס ס'געשעהט נאכדעם איז, די נארמאלע מענטש לויפט ארויס פון דארט. איך וויל נישט ארבעטן דא, האט ער שוואכערע מענטשן, זיי זענען busy נאר זיך צו קאווערן, און נאכדעם מוטשעט ער זיך צו מאכן געלט, עס איז שווער צו מאכן געלט. So, די ערשטע point וואס דארף געשען, איז זיך ארויסרוקן פון די פון די קליינע game, און קוקן אויף די bigger picture, נישט וועלן געווינען. איינע פון די אינטערעסאנטע זאכן פון די story וואס דו האסט פארציילט איז, אז דו זעסט אויך he gave it time. ער איז נישט געקומען די ערשטע וואך זאגן זיין idea אז ס'גייט זיין help און מ'גייט דאס און דאס, ער האט געלאזט זיך ליעדן. זאכן געשען. ער האט געגעבן צייט, איך גיי אריינקומען די ערשטע וואך, די צווייטע וואך, איך האב צייט, זיי גייען עס אויספיגערן eventually, יעצט. Right. זייער א גוטע, א גוטע point, א גוטע point. אין reality, growth נעמט צייט. קיינער וואקסט נישט אין איין טאג. אז מען גייט זיך force ן צו וואקסן, קען מען וואקסן זייער שנעל זייער אסאך. א מענטש וואקסט פון ערשטן טאג פון זיין לעבן ביז די 3 יאר, אסאך מאל מער ווי זיין גאנצע לעבן. און מען focus ט נישט אויף וואוקס, מען לערנט זיך אויס balance ן, מען לערנט זיך אויס depth of field, מען לערנט זיך אויס dexterity, מען לערנט זיך אויס 3D versus 2D, מען לערנט זיך אויס language, מען לערנט זיך אויס social cues. די human being באקומט פונעם ערשטן טאג פון זיין לעבן ביז די 3 יאר כמעט אלע tools וואס ער מוז האבן צו קענען דורכגיין זיין לעבן safe. דאס די physical tools. נישט נאר physical, emotional אויך. נישט אלע, but די social cues, וואס וואס ער מאכט וועם אנגעצויגן, ווען, וויאזוי און וויפיל, און מען כאפט, איך טאר נישט דאס טון, איך מעג דאס טון, דאס גייט געשען, cause and effect, און אויך physical, which is אין language. Interesting, זאגסט די ערשטע 3 יאר, איך קען נישט... ווייל ביז, ביז דעמאלטס כאפט מען נישט אז מען וואקסט. א מענטש נאטירליך וואקסט. און ווען ער איז נישט busy מיט זיך צו קוקן צו ער וואקסט, וואקסט ער די שנעלסטע וואס איז מעגליך. א מענטש וואס הייבט אן צו קוקן... ווען מען קוקט יא, דעמאלטס וואקסט מען שטאטער? סתם אזוי, איז אויב קוקט מען צו מען וואקסט, איך וואקס, איך וואקס נישט, וואקסט מען שטאטער. Unless מען לערנט זיך אויס וויאזוי און מען קוקט נישט און מען טוט וואס מען דארף צו טון. So וויאזוי באקום איך, דיין גאנצע זאך, זאגסטו דיין מהלך איז, אז conscious, אז דו ווילסט צוריקקוקן אויף אלטע ווידיאוס אדער אלטע actions און זאגן יוי איך האב מיך פיינט, דאס ווער נישט חס ושלום, איך שעם מיך. איך שעם מיך, whatever, איך בין נישט דער מין מענטש. פשט איז אזוי. So ווען דארף איך צוריקקוקן? איינמאל יעדע 2 וואכן? איינמאל יעדע חודש? א יאר? איך וויל באשליסן ווי איך וויל גיין. אבער איך גיי נישט זיין busy מיט מיט די חלק פון די וואקסן, די וואקסן גייט געשען אויטאמאטיש. איך וועל דיר געבן די משל, לאמיר זאגן א מענטש וויל מאלן, ער וויל זיך אויסלערנען art. אויב ער איז busy צו קוקן צו ער קען שוין מאכן גענוג גוט די line, יעדע מאל ער מאכט א line, ווי לאנג גייט אים נעמען ווי לאנג ער גייט באמת קענען די angles of vision, like די field of vision, מאכן א גוטע picture. Versus איינער וואס נעמט א brush און מאכט איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, 100, 200, 300 Practice makes perfect. און practice און practice און practice, און נאכדעם גייט ער א קוק נאך 3 וואכן, נאך 7 וואכן, נאך 20 וואכן, און ער קוקט ווי האלט איך? כאפט ער, אה, איך בין געוואקסן. און over time וואקסט ער און וואקסט ער און וואקסט ער. איז אויב ער גייט וועלן זיין busy מיט prove ן ווי גוט ער איז שוין, דעמאלטס stop ט ער וואקסן. ווייל דעמאלטס מיינט איך בין שוין, איך בין שוין גוט, איך דארף דיר נאר prove ן ווי גוט איך בין. אויב אבער וויל ער נישט קיינמאל prove ן ווי גוט ער איז, גייט ער אייביג וואקסן. So, עס די, עס די ווערטל פון דעם, איך זאג, imbalance מיינט אז מען האט נישט קיין balance. יא, imperfect מיינט אז מען איז נישט perfect. Improve מיינט אז מען prove ט נישט. If you're busy proving, you cannot improve. אויב דו ביסט busy improve ן, דו ווילסט נישט prove ן, גייסטו improve ן, גייסטו וואקסן. ווייל איך וויל גארנישט ווייזן פאר קיינעם, איך וויל plain ווערן בעסער. So ווען focus אויף, איך וויל ווערן א בעסערע leader, איך וויל ווערן mature. ס'איז נישט, איך טו עס, איך טו עס נישט, איך האב גוט געטון, איך האב נישט גוט געטון, אבער דארפסט כאפן צו קענען practice ן, און נאכדעם קוק נישט, נעם דיך עס טון. זיי נישט busy מיט ווער דו ביסט, זיי busy מיט וואס דו דארפסט אויפטון. וואס דארף געשען? נישט איך בין, איך בין נישט, וואס מיר איך קוק אויף מיר, צו איך טו עס גוט אדער נישט, בין איך stuck אין מיר אליין. איך קען עס push ן, אבער ס'פליט נישט. אויב איך וויל נישט זיין busy, איך מאך אזוי ווי א focus, איך וויל וואקסן אין די נושא. און נאכדעם קוק איך נישט דערויף. I'm just doing what I'm supposed to do, the way I'm supposed to do it. איך ווייס וואס איך וויל טון, איך ווייס וואס איך דארף עס צו טון. און איך פאר, גיי איך צוריקקוקן א יאר ארום, אפילו א האלב יאר ארום, איך גיי זאגן, like, wow, okay, איך האב מיך גערוקט. ווייל די natural מציאות פון א מענטש איז וואוקס. פארוואס spend סטו סתם אזוי געלט אויף credit cards ווען דו קענסט נוצן CardRight? אויב האסטו credit cards האסטו אויך benefits, especially cards וואס דו צאלסט א yearly fee, ווייל יעדע card קומט מיט אנדערע benefits. איינס געט דיך בעסערע cashback אויף געז, איינס געט דיך בעסערע cashback אויף grocery, איינער געט דיך car rental insurance, און א צווייטער געט דיך free airport lounges, און א פיפטער געט דיך אן קיין foreign fees אינדרויסן פון אמעריקע. און אזוי איז יעדע credit card אנדערש איינע פון די אנדערע. און אויב דו ווילסט maximize ן דיין benefits און באמת קענען אנהייבן נוצן דיין credit cards פאר גוטע זאכן, download די CardRight app. איך האב מיך שוין אויפגע sign ט, יעצט sign דיך אויך ארויף, און העלף מיך ווייזן CardRight אז Latest Talks קען ברענגען sign-ups דורך אונזער platform. CardRight, די מערסטע advanced spreadsheet צו האלטן track אויף דיין credit card's benefits, וואס איז שיין designט אין א app, און האלט track אויף אלעס automatically מיט א simple dashboard אין פנים, available אויף Android און Apple, אויף cardright dot com forward slash LT. אונז זעמיר צוריק פון די צווייטע ad, קודם thank you פארן sponsor'ן די episode, I appreciate it, און ס'העלפט שטארק ארויס, נישט נאר פאר די, פאר די בכלל אז די פראגראם זאל קענען אנגיין, און אויב דו ווילסט sponsor'ן א episode, check אריין ביי ads at latest talks dot com, שיק א אימעיל, און קענסט subscribe'ן, קענסט support'ן. יעצט לאמיר גראד צוריק אריינלויפן אין די topic. ווען א מענטש איז נישט מסודר מיט זיך אליין, ער איז נאך אין די אין די winning victim mode, ער האט געזאגט עפעס, איז ער געווען די boss, איך האב געזאגט אזוי דארף זיין, מ'וויל אים challenge'ן, איז מען שוין א מחוצף, מען איז נישט קיין מחוצף, ס'ווערט ס'ווערט sticky, יא respectful מען נישט respectful, א מענטש וואס איז א געזונטע מענטש וויל אנקומען צו א תכלית, איך וויל מאכן דא געלט, איך וויל אנקומען צו א point, מאכט מען איז דאך גוט, איך האב א פלאן מען גייט טון אזוי, אויב איינער האט באמת א insight וואס אויב מען גייט טון אזוי וועט מען מאכן ווייניגער, מען טון אזוי וועט מען מאכן מער, איז ער genuinely און נאטירליך appreciative פאר די feedback. ס'איז נישט נאר ווייל ער איז געזונט קען ער הערן feedback, ער וויל עס ווייל ס'איז נישט קיין, וואס איז די פראבלעם? אונז האבן אלע איין ציל, אונז ווילן אנקומען צו מאכן געלט. איך האב געהאט איין פלאן, האב איך געזאגט דאס, האסט א בעסערע פלאן? געגאנגען, וואס איז א חילוק ווער ס'האט געזאגט וואס? אויב אבער, איך האב געהאט איין מאל, שוין גאנץ לאנג צוריק, אין א קאמפאני וואס מ'האט געמאכט א פלאן, און די פלאן איז געווען אז מ'גייט מאכן א עקסטערע אימעיל און מ'גייט שרייבן יעדער איינער וואס וויל עפעס מעלדן פאר יעדעם וועט מען שרייבן like announcement at company dot com. און די צוויי שותפים האבן זיך אנגעהויבן צו שלאגן פאר פינף מינוט צו ס'זאל הייסן announcements אדער alerts. די עצם רעיון אז מ'גייט מאכן א אימעיל איז געווען די solution פאר די פראבלעם. זאג מיר א company wide email, יעדער וועט וויסן, ס'גייט fix'ן די communication. אבער די fight האט געדארפט אנגיין. איז די fight נישט געווארן וואס מ'גייט טון, די fight איז געווארן וויאזוי מ'גייט עס טון. ווען א מענטש איז נישט אין די פלאץ, who cares? אונז וויל מיר אלע אנקומען צו א צו א תכלית, אונז ווילן אנקומען צו האבן די ווייניגסטע פראבלעמען און מערסטע געלט. און אויב די עצה ארבעט, thank you, next. So, human maturity, זיידע level, אין א ביזנעס, איז די נשמה פון success פון א ביזנעס. טאמער איינער קומט צו צו דיך און ער זאגט דיך feedback אין פנים אריין, יא אזוי ווי אויף די YouTube comments קען מען אסאך מאל ווייסט מען אז ער קען געבן א פראסק אין פנים אריין like גארנישט וויפיל ס'איז anonymous ער געבט אזא ווארף אריין א comment you know דו דארפסט דאס קענען נעמען ס'איז נישט אז גראדע happens to be ס'גייט מיך נישט אן איך בין נישט personally attached צו די comments but איך appreciate יעדער וואס געבט feedback און איך נעם עס אלס constructive criticism איך נעם עס זייער די level but איך רעד עס איז נישט. דאס איז די עכטע תירוץ. וואס? דאס איז די עכטע תירוץ. ווען א מענטש איז אינעווייניג און דו זאגסט מיר עפעס וואס איך האב נישט ליב צו הערן האסטו מיך insulted. איז עס יא emotions און נישט emotions, טוט מיר יא וויי ס'טוט מיר נישט וויי. ווען א טאטע נעמט א קינד און ער לייגט אים אריין אין בעט און די קינד זאגט כ'האב דיך פיינט, ביסט א שלעכטע טאטע. די טאטע ווערט insulted. ער ווייסט דאס קינד איז הונגעריג אדער מיד, אזוי רעדט ער, איז א קינד. ווען א מענטש איז אין די זיידע level, א מענטש איז אין עכט leadership maturity, ער ownט זיך און ער ownט זיין עולם, און מען זאגט אים עפעס, אויב יענער האט עס קומט פון א גוטע פלאץ, וואס איז א חילוק וויאזוי ער האט זיך expressed, איך קען אים זאגן איין מאל ווארט וויאזוי דו רעדסט, ס'איז א professional פלאץ, רעד שיין, אבער אויב האט ער געמיינט די עכטע טובה פון יעדעם איינעם, וויש עס אפ, געגאנגען, נו, נעם, נעם די טובה. אויב האט ער סתם געוואלט געבן עפעס א ריק, ווייל ער איז געווען אין א שלעכטע mood, okay, א מענטש מעג זיין אין א שלעכטע mood. זאג, ווען, ווען מען קוקט אויף די comments, איך האב נישט געזען דיינע comments, זאג, מען קוקט אויף, מען קוקט אויף אסאך מאל אויף א, מען קוקט אויף א אימעיל אסאך מאל, מען זעט אויף די אימעיל גלייך, דער מענטש וויל זיך אפרעדן, ער וויל טשעפענען, ווייל ער געהאט א שלעכטן טאג, אדער ער וויל באמת fixן עפעס, ווייל ער וויל עס עכט fixן, נישט נאר ווייל ער וויל טרעפן פארוואס דו טוסט נישט גוט, ווייל עס גייט אים פארענטפערן פארוואס ער טוט נישט וואס דו טוסט. איך וויל אויספאקן א idea אין מיין קאפ, כ'ווייס נישט ס'איז זייער, ס'קען זיין ס'גייט זיין א טראפ טיף, so כ'האב אנגעהויבן ביי emotions אז אסאך מאל קומט עס פון נישט האבן אזעלכע שטארקע emotions investment. און emotion פארהאקט איז. איז נישט נאר אז ס'באדערט מיך נישט, איך בין עכט פארהאקט. און דעמאלטס care איך נישט פאר קיינעם, איך care פאר גארנישט. But דאס איז נישט זייער level. זייער נישט געזונט. אבער געווענליך די מענטשן זענען נישט קיין leaders. זיי זענען זיי זענען אונטן, זיי קומען נישט געווענליך אן קיין סאך פלעצער, זיי זענען פארהאקט. But דו ווייסט, כאפסט וואס איך מיין. יא יא, זיי זענען tricky. So איך גיי דיך יעצט ברענגען א level ווייטער וואס איך האב באמערקט איז אז ווען ווען יענער קומט מיך זאגן א comment אזוי ווי איך האב געזאגט איז איז ס'נישט מיך ס'איז די show, I'll try to do my best און פארטיג. און אסאך מאל ווען יענער קומט צו צו דיך ער זאגט מיך דו ביסט א לאמיר זאגן די משל וואס דו האסט גענוצט מיט די טאטע ביסט א שלעכטע טאטע. ווען איינער איז אויף זיידע level לויט דיין זאך ווי אזוי איך קוק עס אן, קוקט ער אן נעבעך ער גייט דורך pain. ס'איז נישט like ער האט מיך בא'עוול'ט, נעבעך ער גייט דורך pain און that's why he does it. So איך ווייס אז נעבעך ס'איז ער גייט ס'איז א terrible זאך. So איך קוק עס אן פון א complete different וועג. ס'איז עכט אמת. ווייל ווייל איך פיל bad פאר אים. ס'איז עכט אמת. ווייל ס'טריגערט נישט מיך. ווען דו הערסט א מענטש רעדן גייסטו הערן אין די קשיא אסאך מער וויפיל ער וויל reveal ן. Right. פון ווי ער קומט, So וואס ער דאס וויל, מיינט וואס איך בין ער ווארט. emotionally attached, נישט מיינע emotions איז פארהאקט, איך convert עס צו די עכטע meaning און איך האב די clarity צו פארשטיין וואס ער וויל פון מיך. דאס מיינט זיידע level. וואס? דאס מיינט leadership maturity. יא. דאס איז די level. But אסאך מאל איז דא מענטשן וואס ווערן אויפגעקלערט און זיי קומען אן צו פארשטיין די concepts, but זיי זענען נישט עכט דארט. So ווען מ'גיבט זיי feedback זאגן זיי, נעבעך, ער איז א קראנקע מענטש. איי, דו דארפסט הערן די feedback, דו דארפסט דיך improve ן. ער ווייסט שוין די וועג ווי אזוי מ'טראכט און ווי אזוי מ'האקט עס אראפ, so ער נוצט עס פאר א excuse ווייל ער ווייסט די מהלך ווי אזוי מ'טוט עס. ער מאכט נאך. יא, ער מאכט נאך. So ער איז נישט קיין עכטע זיידע, ער איז א fake ע זיידע. So איך האב שוין געהאט אין ביזנעס אפאר מאל, איך האב גערעדט מיט איינער און ער זאגט, יא ער איז א קראנקע מענטש, ער גייט, but דו פארשטייסט נישט וואס איך וויל. איך ווייס אז דו ליידסט אויף די און די specific זאך וואס דארף ווערן care גענומען און דו הערסט מיך נישט אויס, דו ווילסט סתם אפ blame ען די זאך אויף א צווייטן, דו נוצט excuses פאר דעם, but באמת, but ער נוצט זיידע level talk און perspective. איז ער משוגע? יא exactly. ווייל ער פארשטייט נישט וואס יענער זאגט עכט. Exactly. So. אדער אדער ער וויל נישט פארשטיין ער וויל נישט פארשטיין, ער וויל נישט אריין. ער וויל זיך נישט טוישן, exactly. ער וויל נישט נעמען קיין אחריות אין זיין לעבן. So מען דארף אויך זיין זייער specific צו פארשטיין וואס איז עכט זיידע און וואס איז נישט. און איז אזוי. כאפסט? איך האב עס דורכגעקומען. יא יא, איז ווען דו טוסט עס גענוג אסאך, זעסטו עס נישט נאר אין איין ווארט. זעסט אויף זיין behavior, זעסט אויף ארום און ארום, די פארדעם, די נאכדעם. ווי in tune ער איז מיט זיך, ווי ער ווייסט ווי ער האלט, ווי self aware א מענטש איז, נישט self conscious, און זעהט מען okay, ער איז דא, ער איז דא, לגבי דעם, לגבי דעם, קענסטו זעהן okay, ער איז באמת א געזונטער מענטש, ער ווערט נישט איבערגענומען, ס'דא א א כ'האב אזא טייטש, אדם ניכר בכוסו בכיסו בכעסו. א מענטש וויל זיך באמת קענען, א מענטש איז צוזאמגעשטעלט פון דריי main components, די מחשבות, די emotions, און די actions, און די כלי המעשה. אזוי לערנסטו דעם מענטש, מענטש אינעווייניג איז א נפש, אינעווייניג מען קען נישט וויסן וואס טוט זיך אינעווייניג, זעסט נאר וואס קומט ארויס קענסטו זען ווער דער מענטש איז. So א מענטש האט מחשבות, זיין brain, זיין אינטעלעקט, זיין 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 thought process, זיינע emotions, און נאכדעם זיינע actions וואס ער קומט דורך און ער טוט. רעדסט מחשבה דיבור מעשה? ס'איז נישט דיבור, נאר רגש. מחשבה מידות. מחשבה איז מידות. דו נוצט אנדערע ווערטער, so וועגן דעם וויל איך וויסן. ווייל עכט ווייל דיבור קומט, דיבור איז צווישן די מחשבה און די הארץ. ס'איז מחשבה, דיבור, רגש, מידות, כלי המעשה. אזוי אזוי באלאנגט עס. כ'האב ארויסגענומען דיבור ווייל עס איז אזוי געשעט עס אבער אין as a human די דיבור איז נאר פון זיך אויף ארויס צו connect ן, צו פירן אנדערע, צו connect ן צו אנדערע, אבער פאר זיך אליין, א מענטש אליין האט זיינע thoughts, זיינע emotions און זיינע actions, פארן גיין צו די connection אויף ארויס. בכוסו איז א מענטש טרינקט. זיין כוס. אלקאהאל. אלקאהאל דרייט אים די קאפ. So ער וויל וויסן ווי ער האלט אויף די וועלט מיט זיינע thoughts, זאל ער קוקן ווען ס'כאפט א קיצל דארט, זאל ער זען ווי ער פירט זיך אויף ווען זיין קאפ איז נישט 100%. בקיצור איז זיינע כלי המעשה אין די וועלט, זיינע זאכן וואס ער שטייט אויף דעם, די גמרא זאגט אז ממונו של אדם מעמידו מעמידו על רגליו, ווען ס'קיצלט אים אין טאש, ס'קיצלט אים אין די materialistic, אין די financial, materialistic וועלט, וואס ער פירט זיך דארט אויף, און בכעסו ווען ס'קיצלט אים אין די emotions, ווען ער פארלירט זיך אין די דריי פלעצער דארט קענסטו זען okay כ'האלט דא כ'האלט דא. כ'האב נאר צוגעלייגט אז ס'שטייט נישט בכוס, בכעס, און בכיס. שטייט בכוסו, בכיסו, בכעסו. א יעדע מענטש האט א פלאץ ווי ער האט אביסל א breaking point. א מענטש קען אמאל ווערן אנגעצויגן, but וויפיל דארף מען אים דרוקן ער זאל כאפן? ווילסט וויסן באמת ווי דער מענטש איז? קוק ווי ווייט מען קען אים push ן מיט זיין אלקאהאל. און אלקאהאל מיין איך נישט דווקא נאר בכוסו מיט זיין אלקאהאל, מיין צו זאגן ווען ער איז ווען ער איז emotion ווען ער איז mentally צופראסקעט, וויפיל ער קען נעמען pressure, וויפיל ער קען נעמען אנגעצויגנקייט וואס נאכדעם, נו, קוק אויך וואס איך טו, און וועסטו וויסן ווי איך האלט אויף די וועלט. אבער וויפיל וואס איז זיין כוס? ווי גרויס איז זיין size? וויפיל איז זיין כעס? וויפיל דארף מען אים טשעפענען ביז מען כאפט אז ס'רוקט זיך? יא, ער איז געגאנגען צו הילל, דער איז געגאנגען טשעפענען איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, ער איז געגאנגען try ען, ער איז נישט אנגעקומען צו די צו די breaking point, האט ער געזען okay. ער קען פארנעמען, ער האט כוחות. ער קען פארנעמען. סאיז א מענטש, צו קענען זיך אליין, א מענטש דארף וויסן וויפיל ער קען מקבל זיין, וויפיל ער קען באמת פארדייען און ווי ס'טוט אים יא וויי. א מענטש מעג אמאל וויי טון, מ'כאפט א פליק, אפילו ווען ס'איז constructive criticism, ס'קען אמאל וויי טון די וועג וויאזוי מ'זאגט עס. ווי שטארק האט עס וויי געטון? וואס האסטו געטון וועגן דעם? האסט למעשה גענומען די point? אדער האסט צוריק געשטויסן? ווי לאנג האט דאס וויי געטון? ווי לאנג האט גענומען לאנג האסטו דיך מסדר געווען ביסט צוריק געווארן נארמאל? איז יעדע מענטש דארף ארבעטן אויף זיך און דאס איז די ארבעט וואס מען דארף למעשה טון יעדע מענטש אסאך מאל איז עס ביי זיך מסתבר אליין. ביי א specific trauma וואס מען האט אדער specific trigger words וואס מען הערט, למשל זייער אסאך מענטשן, דאס איז א common זאך, ווען מען הערט די ווארט לערנען ווערט מען גע trigger ט און ווען ס'קומט צו certain זאכן, like ס'דא ווערטער און topics וואס מענטשן האבן עכטע trauma, so א מענטש קען נישט grow ען אויב ער קען נישט פארנעמען די זאכן, ער דארף זען וואס trigger ט אים, וואס טוט אים וויי, און reverse ן און ארבעטן אויף יענץ כדי צו קענען וואקסן, because דארט איז ווי דו וואקסט, because דו האסט די blockages, אלע אנדערע paths זענען אפן, די paths זענען גע block ט, דו דארפסט עפענען די blockages, און נאכדעם קענסטו ווערן ברייטער, האבן מער lanes, און אז די אלע פלעצער זאלסטו אויך קענען exist ן אין די life cycle. און אין ס'מאכט sense? יא יא יא, איך וויל איך וויל expand ן אויף דעם, ווייל אונז ארבעטן מיט human beings און אונז האבן אלע traumas, די עכטע ווארט trauma, די קאלטע ווארט, נישט די triggering license ווארט, אה כ'האב traumas איך מעג שוין טון זאכן וואס עכט וואלט איך נישט געטארט, ס'דא זייער אסאך מאל מענטשן לייגן אריין די therapy אין די אין די license, אזוי ווי כ'מעג דאך שוין, כ'בין דאך שוין א therapist, און יעצט מעג איך שוין זיין משוגע, אדער לעכט, אדער יעדע מענטש. so כ'האב traumas, איינמאל כ'האב שוין traumas, like וואס ווילסטו פון מיר? so די טרוקענע ווארט trauma מיינט אז ס'האט זיך געטוישט א געזעץ אין מיין לעבן וועגן די מציאות. טייטש אזוי, צוויי מענטשן זענען געפארן אין א קאר, און ס'איז געשען א accident, קיין שום איד. איינער איז געווארן traumatized און נישט געווארן traumatized. וואס איז געשען ביי איינעם וואס איז געשען ביי צווייטן? ביי איינעם איז געשען א accident, ער איז געפארן אין א קאר און ער האט זיך צוקלאפט, און היה לא תהיה, ס'איז דא מער נישט געשען, און דארט האט זיך עס געענדיגט. ער פארט נאך א קאר און דארט גייט נישט געשען קיין accident, ער איז געפארן פארדעם אין cars און נישט געווען קיין פראבלעם. ביי איינעם האט זיך גע change ט אין זיין קאפ א rule, cars מאכן accidents equals pain, מ'טאר נישט גיין אין א קאר. איז ער געווארן traumatized ווייל ס'האט זיך גע change ט א rule אין זיין לעבן. now, ווען א מענטש touch ט די ערשטע מאל הייס, גייט אריין א rule אין זיין לעבן, מ'טאטשט נישט קיין פייער. א מענטש פאלט אראפ פון א הויכע פלאץ גייט אריין א rule אין זיין לעבן ער גייט נישט אויף קיין הויכע פלעצער ווייל מען קען זיך צוקלאפן. איינע פון די main וועגן וויאזוי א מענטש לערנט זיך די בריאה איז דורך trauma. דורך experiences. Experiences, traumatizing experience. ווייל אויב די experience האט נישט געמאכט קיין rule אין מיין געזעץ בוך גיי איך עס איבערטון. אויב איך touch ט א מעסער און איך האב מיך צושניטן איך האב מיך גארנישט אויסגעלערנט איך האב געהאט אן experience גיי איך נאכאמאל דאס טון מארגן. אויב אבער איך בין געווארן traumatized, hey, ס'דא א rule, אויב שפילן מיט א מעסער צושניידט מען זיך, גיי איך האבן א trauma, גיי איך עס נישט טון מער. ווען איך ווער עלטער דארף איך reprogram ען די trauma, איך בין געווען א קינד, האב איך נישט געטארט שפילן מיט קיין מעסער, יעצט מעג איך יא. אפילו אן adult, פייער נאך אלץ הייס, שפיל איך נישט מיט קיין פייער. So trauma לערנט אונז וויאזוי צו זיין human. אויב גייט אריין די wrong laws, די wrong rules אין אונזער קאפ פאר זאכן וואס איז געווען random און ס'איז געווען נאר אן experience, זעמיר אונז traumatized אויף א point ווי אונז קען מען נישט ארויסקריכן. אבער trauma as a rule, דאס איז די וועג וויאזוי א מענטש לערנט זיך אויס operate ן אין די וועלט, די school of hard knocks, אזוי belong ט עס. יעצט דא אמאל א מענטש, לערן אין חדר, ס'איז אים אריינגעגאנגען אין קרעפל אז לערנען איז זייער שווער. איז די rule געווארן לערנען pain. דארף מען זיך אראפזעצן, יא אלס קינד יא, אלס עלטערע מענטש נישט. פונקט ווי איך touch שוין היינט א מעסער, גיי איך שוין touch ן היינט גמרא, און לערנען גמרא. און קען זיין אז בשעת דו האסט געלערנט אין חדר איז יענץ געווען א painful איז טאקע געווען א painful experience. Because דיין רבי איז נישט געווען מסודר אין וואס דו. אדער איך. יא, איך זאג, whatever it איז. עס קען זיין אז טאקע געווען א painful experience. טאמער דו ווילסט לערנען היינטיגע צייטן אן קיין pain, watch יואלי לעבאוויטש'ס שיעור אויף חק. דעמאלטס וועסטו נישט האבן קיין pain. דאס איז די בעסט, פון די בעסטע שיעורים online וואס דו קענסט אויסהערן יעדן טאג. But anyway, יא. So as a trauma based, זאג, ווען איך וויל צוקומען צו קוקן קוקן אויף די idea פון traumas, קען איך עס אויך זען פון א victim level, און איך זוך די traumas, און איך האב נאר license נישט צו לערנען, נישט צו דאווענען, נישט צו טון וואס איך, whatever, עכט וואלט איך ווען געדארפט טון, איך בין דאך traumatized. אדער קען איך זאגן okay, דא האב איך א trauma blockage, לאמיך עס מסדר זיין. לאמיך זען וואס ס'שטערט מיך, פונקט אזוי ווי איך האב, איך נוץ שוין היינט יא א מעסער, ווייל איך בין עלטער געווארן, לאמיך איבערשרייבן די געזעץ, די געזעץ, let me dig into it, לאמיך זען וואו ס' bother ט מיך, נישט זוכן דעם תירוץ, נעמען די אחריות, אין אנדערע ווערטער, די געזונטע מענטשן וואס ווערן שוין נישט traumatized איז אויך דא אסאך פון די זאכן וואס אין אלס קינד זענען זיי געווען traumatized, זיי just rewrote their experience. So דו זאגסט די טאג וואס מען טוט אן SAS שיך מיינט אז מען care ט שוין נישט פאר אנדערע, מיינט אז איך מורא האבן וואס אנדערע מענטשן זאגן אויף מיך איז שוין נישט קיין fact אין מיין לעבן because איך דארף קוקן אויף מיין reality, איך האב פראבלעמען מיט מיין פיס און איך דארף דאס האבן. אין א געוויסן זין איז עס אמת. And you're rewriting that law. Interesting. כ'האב קיינמאל נישט אריינגעטראכט. עס איז זייער אינטערעסאנטע וועג וויאזוי דו קוקסט עס אן. So איך וויל ארויס segue ן אריין צו די, האבן מיר יעצט גע cover ט אז די main focus, די core פון א success אין מיין וועג פון ברענגען א ביזנעס צו שלימות, איז אז די owner, די leader איז געזונט, ער איז mature, יעדער צו זיין level of maximum maturity וואס ער דארף אנצוקומען. כדי ער זאל קענען hire ן די ריכטיגע מענטשן, כדי ער זאל קענען run ען זיין פראסעס. איז דא מענטשן וואס ווערן געוואר דעמאלטס אז זיי ווילן נישט ווערן קיין conglomerate, זיי ווילן נישט ווערן קיין 500 מענטשן קאמפאני, זיי ווילן בלייבן מיט זיינע דריי פיר מענטשן, אבער עס איז intentional. ער ווייסט ווי ער וויל, ער ווייסט וואס ער וויל, ער ווייסט ווי ער וויל אנקומען, and it's good. איז די ערשטע component איז אייביג leadership maturity. נאכדעם איז דא דריי רינגען, דריי אזוי ווי א donut, אז איך קריך ארויסציר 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 אז די ביזנעס זאל קענען זיין גוט. איז איינמאל די core, די leader איז מסודר, קריכט מען אביסל ארויסציר, איז דא נאך צוויי components, וואס איך מאך זיכער אז ס'דארף פאלן אין פלאץ. איינס איז conflict resolution. Okay, which means? צוויי מענטשן, זאגט די וועלט, צוויי אידן, דריי מיינונגען. געווענליך אין יעדע קאמפאני, ווען וויל ער עפעס אויפטון, איז אייביג דא, אפשר אזוי, אפשר אזוי. און נאכדעם איז דא נאך אינטערעסן. דאס דא און דא נאך אינטערעסן. איך וויל עס זאגן זייער nasty פאר א מינוט. מענטשן הייסן human resource. א יעדער מענטש, יעדער מענטש אין בית מדרש, איך און דו, און יעדער מענטש, מוז עס נישט מודה זיין, עס איבערטראכטן נאכאמאל וועט מען זען, ס'איז נישט אזוי פרייליך, אבער יעדער מענטש האט 10, 15, 20 חברים, וואס ער קען זיי אויף די ערשטע נאמען. וואס יעדער פון זיי איז א resource פאר עפעס אין זיין לעבן. אונז האבן גוטע friends, ער איז מיין גוטע חבר, איז א resource. איינער ברענגט מיר coffee, איינער ברענגט מיר sushi, איינער בארגט מיר די קאר, איינער בארגט מיר א טויזנטער, איינער גייט צו מיר אין שוויץ, גייט מיט מיר אין שוויץ, און איינער באגלייט מיך אין בית מדרש, איינער ברענגט קידוש אין בית מדרש, איינער מאכט וואכנאכטס. יעדער טוט אייביג עפעס וואס וועגן זיי איז מיין לעבן באקוועם. און איך בין אויך א resource פאר זיי אלע פאר עפעס. יעדער איז פאר יעדעם א resource. Mutual connection. Or not mutual. ס'איז א resource. ס' sound זייער געמיין so to speak, דו נוצט אויס מענטשן, but that's human life. פארוואס איך קוק עס נישט אן אלס געמיין, למשל איך, כ'וועל דיך געבן א example, איך travel. אייביג גענומען מיט מיינע מענטשן וועם איך travel מיט, most of the time try איך צו גיין מיט specific מענטשן, ווייל איך קוק אויף איינעם וואס קען זיך גוט אויס מיט flights, time zones, book ן א train, book ן א car service, book ן זאכן, איך בין זייער נישט גוט אויף די part ווען ס'קומט פון time zones און וויסן ווען ס'גייט פונקטליך ווערן אייביג confused מיט די AM מיט די PM מיט די 16 o'clock און די 17 o'clock מיט די 19 o'clock, so איך try אייביג, עס דא אלע, עס דא חברה וואס זענען זיי ווייסן פונקטליך, okay so יעצט קומט ער אן און נאכדעם גייט, איך בין זייער נישט מסודר אויף די וועג. so פון דיין פערספעקטיוו ווען דו פארסט ווילסטו ער זאל מיטקומען? יא. not necessarily אויב ער וויל. חס ושלום נישט אויסצונוצן, but איך זוך איינער וואס וואלט געפאסט פאר מיך צו גיין צוזאמען אויף יענע trip, which means איך גיי נישט רופן, איך גיי נישט ארויפלייגן א status, איינער קען זיך אויס אין time zones ווילסט מיטקומען? ניין, איך גיי נעמען איינער וואס. ווייל ווייל מ'גייט זאגן ניין, דו האסט נישט קיין משוגענער. אדער מ'גייט גראד זאגן יא, און איך גיי נישט האבן וואס צו טון אויפן trip מיט יענעם, ווייל ס'גייט נישט זיין וואס צו טון מיט אים. נישט גענוג, ווייל עס איז נישט גענוג. וואס איך זאג איז, אונז טוהן מיר עס so איך קוק עס אן אויף אזא וועג אז. אונז ס'איז mutual, אונז טוהן מיר עס אייביג, אבער אונז האמיר מורא אויסצוזאגן אז אונז טוהן מיר עס ווייל אונז וויל מיר עפעס. אז ס'איז דא דא א give and take. אדער איז עס אין די subconscious און מ'כאפט נישט. יא. ס'איז נישט אז איך טוה עס intentionally, דאס איז life, אזוי לעבט מען. אה אה אה. so איך ברענג עס צו די conscious. איך זאג חברה, אונז זאל מיר קודם אנערקענען אז איך בין א resource פאר יעדעם. פון מיינע חברים, און יעדער פון מיינע חברים זענען א resource פאר מיר. למשל איך האב דיך יעצט געזאגט וועגן די travel, איך האב קיינמאל נישט עס געטראכט אלס א intentional זאך, איך האב יעצט אנגעהויבן כאפן אז. און וואס איז געשעהט נאכדעם איז, אז אויב איך האב איך איינעם מיין חבר מאטי וואס קומט אסאך אין מיין אפיס, און ער ברענגט מיר coffee, און נאכדעם פארציילט ער מיר אז ער גייט גיין אין א אנדערע אפיס, און איך גיי אים אנהייבן מסביר צו זיין ס'לוינט זיך נישט צו גיין, איך ווייס אליין נישט פארוואס איך טו עס, אבער עכט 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 וויל איך נישט ער זאל גיין אין יענע אפיס, ווייל איך גיי פארלירן מיין coffee. ווייל יעצט דארף איך צושטעלן, א רגע, so איך מוז אליין גיין יעצט מאכן א עקסטערע round צו ברענגען מיין coffee אדער קויפן א coffee machine, ס'קען זיין איך קען עס טון, but subconsciously ווייל כ'האב נישט אויסגעזאגט פאר מיר אליין אז ער איז גוט פאר מיר ווייל ער ברענגט מיר יעדן צופרי coffee, איז ווען ער גייט מיר אנפרעגן א עכטע עצה וועגן זיין trajectory אין לעבן, זיין path, און איך וועל אים וועלן זאגן גיי אבער יא אבער נאכנישט גיי אבער נאכנישט יעצט. ווייל איך וועל פארלירן פון דעם. אונז דארף מיר וויסן אז אונז האמיר biases. איך בין זייער גוט מיט יעדעם איינעם, און זיי זענען גוט מיט מיר, אבער אונז האבן אלע חשבונות. so זאגסט איך דארף יעצט גיין מאכן א ליסט פון אלע מיינע friends, און זען וועלכע resources יעדער ברענגט, און וועלכע resources איך ברענג זיי. אז טראכטן פון דעם וועסטו כאפן אה. ס'פילט זייער like. דעם האב איך געזאגט ס'איז געמיין. no, I don't wanna do that. דעם האב איך געזאגט ס'איז געמיין. but דאס איז איינמאל וואס גייט געשען איז, דא אסאך מאל מענטשן זייער אסאך מאל פארוואס איך push עס צו טון, ווען מענטשן זענען מורא'דיג איבערגעגעבן פאר זייערע חברים, און מיין חבר און מען ווערט sacrificial. okay, דו טוסט עס פאר א therapeutic זאך, דו טוסט אז יענער זאל זיך ארויס ארויס קומען פון זיין פראבלעם. איך רעד סתם אזוי, פארוואס דארף איך יעצט דורך גיין דאס, אונז זעמער friends, אונז enjoy ען, איך ווייס נישט וואס די mutual connection איז, כ'ווייס נישט, אונז זעמער part פון די גרופע, אונז זעמער, אונז האבן געלערנט אין חדר צוזאמען, אונז האבן אונז לערנען יעדע נאכט ביי די שיעור צוזאמען, אונז דאווענען אין די זעלבע בית מדרש, so דו ביסט מיר בעטן א טובה, יא פארוואס נישט, איך טרעף דיך מארגן anyway, איך וועל מסדר זיין. אויב די מענטש בעט מיר א דאס איז א life, יא יא ס'איז א life. אויב איך הייב אן אנהייבן ווערן intentional אויף יעדע מענטש, ס'גייט ס'גייט bust ן. האסט א גרעסערע capacity, אבער א מענטש איז עס איינמאל וואס ס'געשעט איז. ווען ס'קומט צו ארבעטערס און בעל בתים און די מינע זאכן פארשטיי איך עס. נאך וויכטיגער. because דארט דארט טוסטו עס because because דו האסט גארנישט מיט זיי אויסער אז דו ביסט זייער בעל הבית. אויך נישט אינגאנצן, ווייל למעשה ווערט א relationship. but ס'איז א professional relationship which means אז דו דארפסט זיין זייער intentional מיט דיין relationship וואס איך hire אים איך fire אים, ער ארבעט פאר מיך איך ארבעט פאר אים. און איך קען אויך ווערן איך מעג ווערן גוט מיט אים. און איך דארף וויסן ווי צו וואקסן, דארט דארפסטו אריינקוקן. אין life ווען א מענטש סתם אזוי ווען דו ביסט שוין דו רעדסט פון דיר, כ'מיין נישט די חניפה but האסט א געוויסע sense of sovereignty, of self ownership, ביסט א professional מענטש, האסט א אייגענע לעבן, you do what you wanna do, you don't what you don't wanna do, זייער אסאך מענטשן, at least אין די beginning פון זייער לעבן, זוכן נאך סאך מער validation פון דרויסן ווי זיך אליין געבן validation. so וואס גייט געשען, מענטשן גייען מיר בעטן געוויסע טובות און איך גיי עס מוזן טון, וואס ווען איך גיי בעטן פון יענעם גייט ער מיר עס נישט טון. אבער איך גיי נאכדעם עס נאכאמאל יא טון. ווייל איך זוך validation און יענער זוכט נישט קיין validation פון מיר. ווייל ער לאכט פון מיר אביסל. ווייל איך בין דער וואס זוכט זיין validation. so קומט פלוצלינג אויס אז דא זייער אסאך מאל מענטשן וואס זיי באקומען די short end of the stick פון יעדעם איינעם. so ביי אזא פאל זאג איך, לאמיר עס יא מאכן intentional. ווער זענען דיינע חברים? פארוואס זיי זענען דיינע חברים? מיט וואס ביסטו זייער חבר? לאמיר עס keep ן קאלט. וואס געב איך פאר זיי? וואס געבן זיי פאר מיר? איך קען מאכן, איך קען עס אמאל stop ן? איך וועל זאגן ניין, וועלן זיי זאגן ניין, okay. וועל איך זיי נישט געבן, וועלן זיי מיר נישט געבן, ווער געבט מער וועם? מ'מעג עס אין אין משנה שטייט וקנה לך חבר, אויב גייסטו האבן א גוטע חבר און דו ווייסט וואס ער גייט זיין א resource, invest! Invest אין אים! ער גייט זיין א resource פאר, פאר דיין לערנען, פאר דיין דאווענען, פאר דיין growth, מ'מעג, מ'מעג עס וויסן. און, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, ס'איז mutual, איך געב אים, ער געבט מיר, און נאכדעם ווערט עס א symbiosis, אז מ'כאפט שוין נישט ווער ס'געבט וועם וויפיל און וואס, ווייל ס'ווערט א עכטע relationship. אבער סתם אזוי, האסט פריער געזאגט דעם משל, איך געווען מיין חבר אין חדר. ווען איך בין געווען אין חדר, האב איך אים געטראפן יעדן טאג, איז געווען מיין חבר. איך בין שוין ארויס פון חדר פאר אפאר יאר. וואס איז ער היינט מיין חבר? איינע פון די פון די government programs האבן פארציילט אז ס'איז דא דריי reasons פארוואס מענטשן ווערן גוט איינער מיטן צווייטן. Frequency, proximity, און intensity. Okay, which means? Frequency מיינט ווי אפט איך טרעף איינעם, frequent. איך טרעף איינעם זייער אפט, מיין שכן, איך בין גוט מיט מיין שכן, איך האב נישט קיין, צוויי מענטשן האבן געקויפט א הויז, פלוצלינג איז געווארן מיין שכן, אבער איך זע אים זייער אפט, יעדן טאג, יעדע נאכט, ווער איך צוביסלעך גוט מיט אים, ווייל ס'איז דא frequency. Proximity מיינט איך בין זייער נאנט, physically נאנט צו א מענטש, איך קום אין בית מדרש יעדן טאג, ער שטייט לעבן מיר, אדער יעדע וואך, אדער א שכן וואס איך טרעף נישט יעדן טאג אבער ער וואוינט next door צו מיר. Proximity מאכט אז איך זאל אים זען נאכאמאל און נאכאמאל, איך זאל. So וואס איז די חילוק צווישן frequency און proximity? Frequency מיינט ווי אפט איך, אפילו ער וואוינט נישט לעבן מיר אבער איך רעד צו אים אפט יעדן טאג. אה, די, די, די. ס'איז frequent, איך רעד מיט אים אפט. דו רעדסט אויפן phone יעדן טאג, אדער אויפן phone, אדער שיק אים אימעיל, אפילו איך טרעף אים נישט. Proximity מיינט אפילו איך רעד נישט צו אים אבער ער איז נאנט צו מיר, ער איז אין proximity. איך walk דורך די hallway צוזאמען מיט אים. יעדן טאג. און אן דא intensity. אז כ'האב איינמאל זיך אראפגעזעצט מיט איינעם, כ'האב געהאט אזא גוטע שמועס, געווארן אזוי connected, אז די intensity קען cover ן אסאך proximity און frequency. אזוי ווי די היינטיגע conversation. איך מיין אז ס'איז געווען איינער האט געהאט פארציילט אז איינער פון די FBI האט געוואלט interview ען גלייך אנהייב ווען איסלאם איז געווארן problematic און איינער פון די חברה האט מען געכאפט און מ'האט אים געוואלט interrogate ן, מ'האט געוואלט הערן וואס ער האט צו זאגן וועגן טעראר אדער זאכן, און ער האט נישט גערעדט, און דער FBI agent איז אריינגעקומען יעדן צופרי מיט א coffee, און האט זיך געזעצט ליינען די טיימס, ער האט געליינט פאר דריי שעה און איז ארויסגעגאנגען, און ער האט געברענגט צוויי coffees, איינס פאר אים איינס פאר זיך, כ'מיין פאר דריי יאר, יעדן איינציגן טאג אריינגעקומען האט ער געברענגט די coffee, אנהייב האט יענער נישט געוואלט טרינקען, שפעטער מיין איך האט ער יא געטרינקען, נישט געוואלט רעדן צו אים, גארנישט געזאגט, ער איז געווען plain proximity און frequency, נאכדעם איז ער געווארן אזוי נאנט ער האט אים אלעס אויף די וועלט וואס ער האט געוואלט הערן האט ער אים געזאגט, ווייל human being דארף friendship, ס'איז דא דריי וועגן וויאזוי מ'האט friendship. ווען איך פארשטיי דאס, איך דארף וויסן okay, so ער איז מיין friend plain וועגן דעם ווייל איך בין געגאנגען מיט אים אין חדר? איז געווען frequency, ס'איז געווען proximity, וואס טוט זיך מיט יעצט? אה, גוטע חברים פון דערהיים, און? ביסט געוואקסן, ביסט נישט געוואקסן, אונז ביידע געבליבן babies, ווי האלט מען אויף די וועלט? איך גיי נישט זאגן, איך קען דיך נאר. מ'רעדט נישט פון דעם, מ'רעדט אבער צו עכט אריינגיין, מיינע אלע חברים, און מ'מעג אמאל איינמאל א יאר נעמען stock פון חברים, ווייל חברים מיינט emotional drag. Investment, נישט נאר drag. ס'קאסט emotionally פון א מענטש צו האבן חברים. So וויפיל ווילסטו געבן פאר וועם? האסט גענוג? ס'שטערט דיך נישט? Be my guest. אבער האסט נישט גענוג, הייבסט אן צו פילן depleted, און עס קומט ביינאכט און וואס טו איך? מאך א שטיקל list, ווער איז מיין חבר? ווער איז נאר דא ווייל ער איז anyway דא? און ווער נוצט מיך מער ווי איך נוץ אים? וועם בין איך א resource פאר וואס? ווער איז פאר מיר א resource? ווען איך ווייס דאס קען איך נאכדעם מאכן מיין decisions וועם איך וויל בלייבן האלטן as a friend, און וואס איך וויל invest ן, און וואס איך expect יענער זאל invest ן. דא אסאך מאל ווען איין מענטש וויל האבן א friendship מיט איינעם, און ער טוט ביידע זייטן פון די relationship. אויב ער call ט גייט מען whatever, נישט וויץ. אויב ער call ט נישט קען דורכגיין חדשים און גארנישט געשעט נישט. אין אנדערע ווערטער, יענער איז נישט דיין friend, דו ביסט יענעמ'ס friend. און דו שלעפסט יענעם און דו האסט מורא נאכצולאזן, ווייל אויב דו גייסט נאכלאזן גייט ווערן fizzled out. דאס מיינט אויך צו זאגן אז עכט האסטו נישט קיין עכטע relationship מיט אים, דו ביסט נאר גוט פאר אים, ער נוצט דיך אויס, אבער it just drains you. So ס'לוינט אמאל, especially ווען מ'וואקסט, און נאכדעם דא אסאך מענטשן וואס קענען זיך אנ hook ן אין דיר, און ווערן דיין friend נאר ווייל זיי ווילן נהנה זיין פון דיר, זיי האבן גארנישט וואס דיר צו געבן. צו מאכן די record straight, ס'איז נישט tight, ס'איז practical. דארפסט קיינעם גארנישט אויסזאגן נאכדעם, קענסט בלייבן שמייכלען מיט פאר יעדעם איינעם. אבער ווער איז עכט מיין friend? און מיט וויפיל? איך קוק עס אן קודם אלס די friendship idea, לאמיר נישט אריינגיין וואס friend specifically איז, but א friend איז אין מיינע אויגן, טאמער ער קען מיך אנרופן, אונז האבן נישט גערעדט פאר אפאר חדשים צו צוויי יאר, ער געבט מיך א רוף אריין, איך בין like hey וואס טוט זיך וואס איז נייעס, אדער איך קען אים שיקן א voice note, איך האב נישט געטשעט מיט אים לאמיר זאגן זעקס חדשים, איך שיק אים א voice note אן זאגן hey וואס טוט זיך גוט מארגן, וואס גייט פאר, א גוטן חודש, איך האב געוואלט וויסן דאס, נאר ס'הייבט זיך גלייך אן, האסט געזען די די זאך, איך האב געוואלט זאגן צו whatever, און ניטאמאל א introduction, א רויע plain ע טעקסט כאילו איך האב נעכטען גערעדט מיט אים, און אונז continue ען די conversation, אזא מענטש איז א friend פאר מיך. אויב איך הייב אן די conversation, אדער ער הייבט אן די conversation מיט א continuation, like כאילו ס'איז קיינמאל נישט געווען עפעס וואס האט אונז אפגעהאקט, דאס איז ווי אזוי איך view וואס מיינט א friend. אזא גוטע חבר מיט אים האסט געהאט, ווען ווען ביסטו יא מיט אים ביסטו אזוי intense, אז דו פילסט נישט אז ס'האט זיך געענדיגט, automatically ווען דו רעדסט מיט אים נאכאמאל איז נאר א continuation. אסאך מאל איז עס because אונז זעמיר געווען mutual, meaning to say אונז זעמיר דורכגעגאנגען experience צוזאמען, אונז זעמיר געווען אזוי ווי דו זאגסט אין חדר, יא? ס'דא איז דא גענוג נאך מענטשן וואס איך האב געלערנט אין א גרויסע מוסדות, so צווישן די אלע חברה האב איך גענוג נאך מענטשן וואס טשעקן אריין, און ווען איך גיי רעדן ווען איך גיי אים טרעפן, ער גייט זיין די, אונז האבן געהאט א, אונז זעמיר אויפגעוואקסן צוזאמען, אונז אונז קען מען זיך פון קליינע קינדער צו ישיבה גדולה, so like ס'איז נישט דא, דו קענסט נישט אוועק נעמען די experience פון אונז, אונז זעמיר געווען יארן צוזאמען, אונז האבן געזעצן שעות אין די זעלבע classroom, אונז האבן געווען אין די hallways, געגעסן lunch צוזאמען, breakfast. וויפיל האסטו זיך געטשעינדזשט פון נאך די ישיבה ביז היינט? ער האט זיך געטשעינדזשט אין זיין וועג, איך האב מיך געטשעינדזשט אין מיין וועג, יא ס'גייט זיין מער מענטשן וואס איך גיי נישט רעדן צו, מער מענטשן, נישט because איך ווען איך גיי מיך טרעפן מיט אים, but ס'איז דא א certain relationship וואס איך טרעף די חברה וואס like זיי האבן קיינמאל נישט אפגעהאקט, happens to be איך האב געגראוט אין מיין וועג, דו האסט געגראוט אין דיין וועג, but אונז דארפן נישט גארנישט האבן, אונז זעמיר סתם, אין אונזער mind האבן אונז א storage פון א relationship. וואס ס'געשעהט עכט אין אזא פאל ווערט אז ס'טוישט זיך פון friend צו acquaintance. וואס מיינט acquaintance? באקאנטשאפט. okay. כ'קען דיך. איך געדענק דיך, דו געדענקסט מיך, back in the day, שוין לאנג צוריק, נאך דעמאלטס, but דו ביסט געוואקסן, איך בין געוואקסן, איך בין אן אנדער מענטש, דו ביסט א אנדערע מענטש, דו קעירסט פאר עפעס אנדערש, איך, עס זיך טרעפן מיט אים, עס, אה, וואס טוט זיך, past פינף מינוט, און עס איז blank, דו רעדסט פון דיין לעבן און אים אינטערעסירט עס נישט, ער רעדט פון זיין לעבן, דיך אינטערעסירט עס נישט, איז אמאל קען זיין אייגענע מענטשן וואס וועלן געוואר ווערן מער זאכן. איך איך chill מיט זיי, איך האב נישט קיין שום פראבלעם. אבער ס'דא אמאל מענטשן, און איך רעד נישט נאר פון דיר און מיר, מ'רעדט דאך פון human beings, וואס אין חדר זענען זיי געווען צוויי די same מענטשן, ווייל אין חדר די frame מאכט mostly אז יעדער איינער זאל האבן די זעלבע frame. but ער האט אנדערע כוחות, זי האט אנדערע כוחות. מ'געט א גיי דורך אפאר יאר, ער האט שוין חתונה געהאט פינף קינדער, ער האט חתונה געהאט פינף קינדער, ער געהאט זיין trajectory אין life, ער געהאט זיינס, די מענטשן, זיי געדענקען, זיי געדענקען, די האקל האבן זיי, זיי געדענקען זיך פון חדר. זיי זענען acquaintance. וואס טוט זיך, וואס הערט זיך, אז מען פונקט דורך גייט מען אריין זאגן מזל טוב. איז נישט קיין friend. כ'געדענק א מעשה, ס'איז געווען א איד וואס איז געגאנגען צום סאטמאר רבי זכרונו לברכה, אז ער מוטשעט זיך מיט פרנסה, האט ער אים געזאגט גיי אריין אין diamonds. און א וואך שפעטער בערך, און דער איד איז געגאנגען ביים רעבן, און ער פרעגט אים, נו, שוין געמאכט א sale? האט ער געזאגט ניין, ס'איז נישט פאר דיר. כ'האב דעם איד שפעטער געטראפן, און כ'האב אים געפרעגט וויאזוי ער האט געגאנגען מאכן א sale, ער האט זיך געהאט א, ער האט געהאט באקומען שטיינער, און מ'גייט ארויס מאכן א sale. איז ער געגאנגען מאכן א sale פאר אלע מענטשן וואס ער האט אין חדר מיט זיי געהאצקעט, און זיי האבן היינט געלט, איז ער אריבערגעגאנגען ווייל ביסט געווארן א חבר פון חדר, קויף די diamond. און יעדער האט געזאגט ניין. און דער רבי סאטמאר רבי האט פארשטאנען ווען ער דרייט זיך ארום אכט טעג און מאכט נישט קיין איין sale, א סימן ער מאכט עס wrong. אויב האסטו א diamond פארשטיי וואס דו האסט און גיי דער וואס דארף דאס, נישט ווייל ער איז דיין friend אין חדר. נישט ווייל נישט ווייל דו ווילסט אים עס פארקויפן נאר ווייל ער וויל עס קויפן, דו סאלווסט אים א פראבלעם, דו ברענגסט זיין solution. דאס איז די טיפערע שמועס פון דעם. כ'זאג לגבי די נושא, דא אמאל א מענטש וואס ער בלייבט גוט מיט די קינדער מיט די קינדער פון חדר, די מענטשן they moved on already, ס'איז זייער גוט מיט דיר ביז דו הייבסט אן רעדן תכלית, איינמאל די קינד בעטן א דזשאב אדער אן הלוואה איז like wow wow wow. יא דאס איז א אנדערע level of relationship. Exactly. Friendship. Right, so איך וואלט צוקומען אז. ס'דא א circle, so ס'דא דיין tight circle וואס. דריי circles. נו. די inner circle, די middle circle און די outer circle. די inner circle זענען עכטע friends, די outer circle זענען associates, די געסט זיי, זיי געבן דיר, און די outer circle איז acquaintances, און נאכדעם דא די גאנצע וועלט. אבער דארפסט אבער וויסן ווער ס'איז ווי. און אסאך מאל דארף מען ארויסרוקן און אריינרוקן מענטשן. פון איין circle צום צווייטן? ווייל פאר דעם, פאר די inner circle גיי איך אוועק געבן פינף שעה פון מיין לעבן, זיבן שעה, צען שעה, whatever it takes, ווייל ס'איז מיין circle. ארויס צו איר, האב איך אן amount וויפיל איך קען געבן, איך דארף דאך לעבן, בלייבן מיין אייגענער מענטש, איך דארף קענען לעבן מיין אייגענע לעבן. אינדרויסן געב איך נאך ווייניגער, נאך ארויסצוגיין געב איך נאך ווייניגער, אויב איך האב יעדעם איינעם אייביג די זעלבע, בין איך צופראסקעט. איך קען נישט manage ן מיין אייגענע energy. so, ס'איז אביסל אומבאקוועם, especially ווען מ'וויל בלייבן אין די fuzzy, איך האב friends, יעדער האט מיך ליב, איך האב יעדעם ליב, מאכט א שטיקל accounting, איך האב יעדעם איינעם ליב, יעדער האט מיך ליב, אבער פארוואס? נאכדעם גייסטו כאפן אז יעדער האט agendas. יעצט, אין מיינע אלטע צייטן, ווען איך האב געכאפט דער עולם האט agendas, בין איך געווען זייער hateful. זייער suspicious. ער מיינט נישט מיין טובה, ער האט agendas. היינט האב איך ווייס איך איך האב אויך, יע, ווער האט נישט קיין agendas? דאס מיינט נישט אז ער וויל דיך harm ען, עס מיינט נישט ער וויל דיך אויסנוצן. דאס איז relationships, but you just need to be aware of that, that's it. פארשטיי עס, ווייס עס, ס'איז גארנישט געשען, מענטשן האבן agendas. ווייל מענטשן האבן agendas גייט ארויסקומען די agendas אויף אסאך colors. ס'קומט א ביזנעס, די CEO האט אן אדזשענדע, וויל מאכן אסאך געלט אין די future. COO וויל זיכער מאכן אז די ארבעטערס ארבעטן, און CFO וויל זיכער מאכן אז מען געבט אויס די ווייניגסטע געלט, און די CIO וויל האבן נייע טעקנאלעדזשי אין די קאמפאני אפילו עס קאסט זייער אסאך, די CMO וויל מאכן marketing אפילו מען דארף נישט קיין customers. אדער יא, יעדער האט זיך א אנדערע פערספעקטיוו. so ס'איז כמעט מן הנמנע, כמעט inevitable, אז ס'זאל זיין קאנפליקט אין א קאמפאני, אפילו געזונטע. so איין component, א זייער א שטארקע component וואס מ'דארף טון אין א קאמפאני, איז resolve ן די קאנפליקט. נישט אנטלויפן און לעבן אין artificial harmony. דו האסט געזאגט דריי זאכן. Conflict resolution. Resolution, וואס איז געווען די אנדערע צוויי? אוי ס'איז געווען נאך, איך האב נאכנישט, איך האב נאכנישט געגאנגען ווייטער. אה okay. דא, כ'האב כ'האב אפגעשטעלט קודם אויף דעם. Okay. פארוואס איז איינע פון די main components איז conflict resolution? ווייל ס'איז כמעט inevitable אז ס'זאל זיין, און אויב address ט מען עס נישט, גייט עס פעסטערן, ס'וועט ווערן גרעסער און שטערקער און מער, און נאכדעם וועט פלאקערן. ווען מ'ווייסט אפן, אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט, איך האב נישט ליב אריינצוגיין מיט יעדע friend, אבער כ'טוה עס איינמאל, בין איך מסודר, איך ווייס ער יא, ער נישט, דאס יא, דאס נישט, I'm aware. איך גיי עס קיינעם נישט זאגן, אבער איך ווייס ווען איך זאג ניין, ניין, איך זאג יא, commit איך מיך, און איך זאג איך גיי עס טון, אויב נישט גיי איך עס נישט טון, איז non-committed. די זעלבע זאך אין ביזנעס, ווען איך פארשטיי יעדעם איינעם, זיין idea, זיין זיין drive, און איך פארשטיי די קאנפליקט, אדער ווען איך ווייס נישט אבער איך זע אז ס'איז דא א געוויסע tension, און איך הייב גלייך אריין אין resolve ן די קאנפליקט, address it straight up, straight out, און שמועס עס אויס, ס'איז נישט קיין fight, ס'איז א misunderstanding, ווי ביסטו, ווי בין איך? טאמער, לאמיר זאגן, די די most easiest וועג איז, טאמער דו ווייסט אז יענער מאכט למשל א commission אויף עפעס, ווייסטו okay, זיין זאך איז based אן commission, so ער גייט מיך push ן צו טון די sale אדער אריינלייגן די זאך because ער האט א אדזשענדע פון commission. Now, because איך ווייס אז זיין אדזשענדע איז commission, יעצט יעצט קען איך reverse ן די idea. Exactly, וויאזוי קום איך אן צו וויסן וואס זיין אדזשענדע איז? You ask. וויאזוי? זייער פשוט. איך זאג מען דארף מאכן די און די move. אויב יעדער איינער וויל ממש דאס וואס איך, דארף יעדער געווענליך אויך וועלן וואס איך. קומט איינער, ניין מען טאר נישט וועגן, okay, דא דא עפעס א situation, לאמיך אריינגיין, וואס טרייבט דיך? נישט וועגן וואס, יא וועגן וואס, און ווי ווילסטו אנקומען צום סוף? So, איך קום אראפ צו אים, לאמיר פארשטיין פון ווי ער קומט, לאמיר הערן וואס ער טרייבט אים, ווי ער וויל אנקומען, פארוואס ער וויל דארט גיין, הערסט זיין אדזשענדע, agendas מיינט נישט שייגעץ שטיק, agendas מיינט נישט אז ס'איז wrong, אדזשענדע מיינט אז ער האט א געוויסע drive וואס טראגט אים אויף א געוויסע וועג, און אויב ס'איז נישט aligned, ציט ער אהער און איך צי אהין, און מ'גייט אין ערגעץ נישט. דא א שיינע comic strip, עס איז געווען א קאר אינמיטן, און עס איז געווען צוויי מענטשן אויף די זייט, צוויי מענטשן אויף די זייט, צוויי מענטשן אויף front און צוויי מענטשן אין די back, יעדער האט געשטופט פאראויס, און האט מערקט צו די קאר האט זיך נישט גערוקט אין ערגעץ, און אויבן איז געשטאנען progress is being made. יעדער מוטשעט זיך, מען רוקט זיך אבער אין ערגעץ נישט. זייער אסאך מאל יעדער שטופט, מען שטופט אויף די קעגנזייטיגע זייט, און די קאמפאני רוקט זיך נישט, יעדער ארבעט שווער. איז ווען איך ווייס אז ס'איז דא agendas, ס'איז דא. יעדער איז האט א resource, יעדער האט א resource, יעדער איז א resource. לאמיר עס identify ען, לאמיר עס פארשטיין. Because יעדער איינער האט אנדערע מעלות און אנדערע שטארקייטן וואס זיי קענען טון. Exactly. So אויב יענער איז א ארטיסט און זיין art ווערט נישט appreciated אין א specific וועג, טראכט ער וואס גיי איך טון דא אין דער קאמפאני? So push ט ער צו זיין art אדער צו זיין form, זיין idea וואס ער האט. So ער גייט זאגן מ'דארף איבערבויען די website, איי מ'דארף נישט איבערבויען די website, ער וויל דאס טון ווייל דאס איז וואס ער איז. אה, so זאג איך, מ'הייבט אן צו פרעגן קשיות, וואס ווילסטו, פארוואס ווילסטו עס, וואס איז געשען, וואס איז די פראבלעם, וואס איז די solution, מ'פרעגט די questions און מ'טאר נישט assume ען. אוודאי איך פאר מיר מעג איך מאכן א שטיקל assumption בערך ווי איך האלט. ס'איז דא א א practice וואס איך האב כ'האב נאך אנגעהויבן צו טון אין ישיבה אלס בחור נישט מער געדאכט, און היינט איז עס איינע פון די models וואס איך נוץ. אז דו נעמסט א paper און דו מאכסט א טיש, א שיינע טיש, און דו לייגסט בענקלעך ארום די טיש, און דו לייגסט דיך אויבן אן. נעם דיינע חברים און זעץ אויס דיינע חברים וויאזוי דו וואלסט זיי געזעצט, דיין בעסטע חבר רעכטע זייט, דיין צווייט בעסטע חבר לינקע זייט, next דא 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 דא, אז פלוצלינג זעצט אויס דעם טיש, דיין nemesis, דיין עכטע מענטש וואס דו האסט עכט פיינט, אים פאק פונקט קעגן איבער דיר די ווייטסטע. נאכדעם באטראכט יענעם וויאזוי יענער שטעלט אויס יענעמ'ס טיש. וואס נענטער יענער זעצט זיך according צו דיר אין די זעלבע אין די זעלבע אין די זעלבע ווייטקייט, אלץ געזונטער איז דיין relationship מיט אים. אויב דו לייגסט איינעם, לאמיר זאגן מאטי, דו לייגסט אים פיר מענטשן ווייט פון דיר, און ווען ער מאכט זיין טיש לייגט ער דיך אויך פאר פיר מענטשן ווייט, האט עטס א equal relationship. עטס זענטס נישט די closest, עטס זענטס נישט די ווייטסטע, אבער עטס א level four, און ביידע פארשטייען עס. אויב אבער דו לייגסט אים ביי six, און ער לייגט דיך אלס די בעסטע מענטש, ווערט ער א crush. דיין חברים האבן גע share ט papers? זיי האבן נישט גע share ט papers, איך האב אים געגאנגען פרעגן, אזוי ווי איך האב געפרעגט questions, און איך האב באשלאסן גע base ט אויף דעם א רגע, so ביי מיר ביסטו. אה, זיי האבן דיך נישט געגעבן? זיי האבן נישט אויסגעזאגט, אבער זיי האבן נישט געוואוסט זיי זאגן עס אויס, איך האב נאר געפרעגט questions. ס'איז געווען דיין research? געווען מיין research פאר מיר. איך בין like וועלכע חבר זאל דיך זאגן ביסט number twenty five אויפן list? ניין ניין איך האב געמאכט אזוי, איך האב עס, איך אליין, איך בין passionate און איך בין energetic, און איך ווער אסאך מאל זייער close, און איך האב געפילט אזוי like wow. Okay, עפעס שטימט נישט דא. פארמאכט מיין טיש, okay, ווער מיין בעסטע חבר, ווער מיין צווייט בעסטע חבר. ס'איז just א method פון דאס קענען אויספיגערן. פון אויספיגערן ווי איך האלט, אז איך דארף מיך, איך דארף מיך update ן אז ס'זאל match ן מיין טיש מיט זייער טיש. און ווען איינער שרייט מיך איך האב דו ביסט די ערגסטע, זאג איך אה okay, we good. ווייל איך האב דיך אויך דארט געלייגט. So איך קען דיך נישט דולדן, דו קענסט מיך נישט דולדן, we're good. אונז זיצן ביים זעלבן טיש, אויף די זעלבע reality. אונז פארשטייען מיר זיך. ווען ווען א מענטש פארשטייט ווי ער איז און ווי נאנט ער איז מיט איינעם, וואס ער מוז טון וואס ער מוז נישט טון, האט ער א רואיגקייט נאנט צו זאגן יא ניין ער איז מסודר. איז אז איך ווייס נישט, מאך איך א שמועס מיט אים, לאמיך הערן וואס טרייבט דיך? ווי ווילסטו גיין? וואס ווילסטו אויפטון? ווי ווילסטו אנקומען? און נאכדעם קען איך אדער זאגן okay איך הער, ס'איז אינטערעסאנט, אפשר דארף מען דאס טון קודם, אדער דארף איך דיך educate ן און זאגן לאמיר דיר ווייזן וויאזוי איך קוק, פון וואו איך קום, פארוואס איך וויל עס טון, און פארוואס אויב דו גייסט מיט מיר מיטקומען גייט דיר נישט גארנישט פעלן, און מ'גייט plain אנקומען שנעלער צו וואו אונז וויל מיר אנקומען. So conflict resolution איז א מורא'דיגע component אין יעדע געזונט פון א ביזנעס, כ'האב פריער גערעדט אז דראמא הרג'עט profit. So די ערשטע. דו רעדסט די pain currency? אין די ערשטע דראמא, אין any דראמא הרג'עט profit פון א קאמפאני. So די שלב, די core point וואס דארף געשען אין א קאמפאני, leader דארף זיין mature. Leadership maturity. די צווייטע component, וואס איז ארויסציר שוין, נו וואס ער איז מסודר, אז ער זאל קענען רעדן צום עולם. ער זאל קענען רעדן צום עולם. אראפ מיט די קאנפליקט. די דריטע component וואס איז אויך אין די second tier, וואס איז אויך לגבי רעדן צום עולם, איז די קאנצעפט פון place ן מענטשן, איך האב עס גע touch ט פריער, place ן מענטשן עכט ווי א leader, האבן די רעכט צו interview ען מענטשן פאר ווער זיי זענען, און זיי place ן ווי זיי belong ען. פארשטיין ווי מענטשן קומען, סיי ס'איז cultural, סיי אין talent, סיי אין capability, get to know your people. דו ווילסט האבן א גוטע קאמפאני? Number one מוזט זיין mature, mature as a leader. Number two מוזט אראפנעמען אלע conflicts און האבן די guts אריינצוזעצן און fight ן קאנפליקט. Number three ווען דו גייסט זיך נוצן מיט איינעם, פארשטיי ווער ער איז און פון ווי ער קומט און ווי ער גייט. ווי דיין mutual connection איז. יא, וואס דו ווילסט פון אים, וואס ער קען דיר געבן, זיין level of skill, זיין level, זיין culture, ווילסט רעדן צו מענטשן. ווילסט דיך קענען מסדר זיין אין קאנפליקט, ווילסט פארשטיין וואס ס'טראגט וועם, get to know where people are, פארשטיי. Plain צו זיין aligned, plain צו וויסן ווי דו שטייסט אויפן וועלט. Exactly. איז למשל וואס מיר פריער גערעדט אויב איינער איז א victim אדער א בחור, קען אלע דיינע employees קוק ווי זיי זענען. אויב איז ער א יונגל לייג אים נאר אין אזא position ווי די יונגלעך האבן פלאץ. So, און די דריטע component וואס איז אין די ערשטע רינג ארויסציר, איז די וויכטיגקייט פון פארשטיין די status, די פלאץ פון מענטשן. נישט as a judgment. But דאס איז זייער א touchy subject ווייל. איך וויל עס, איך וויל עס touch ן. איך גיי דיר זאגן, איך בין געזעצן מיט, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען because יענער watch ט די פאדקעסט, but איך בין געזעצן. סתם דארף מען נישט זאגן קיין נעמען. זיכער נישט די נאמען, איך רעד די idea וואס מ'האט גערעדט פון, די industry, די געדאנק. Basically יענער האט געזאגט אז עס ווערט אזוי סאך און אזוי סאך because ער האט די און די skills. למעשה ער האט עפעס פון יענע skills, but ס'איז נישט אזוי סאך וואס ער האלט, און ער איז גענוג confident because ער האט די confidence, ער walk ט אריין מיט די full דעיס, און ער יא I could pull it off, און ער האט like אלעס האט געשטימט. מעשה בכל יום. אלעס האט געשטימט ביז זיין execution, און איך בעט אים ווייז מיך אלע אנדערע זאכן דיין דיין track record, און ער קען עס נישט ווייזן. מעשה בכל יום. So איך זיץ קעגן אים און איך דארף אים זאגן, איך פארשטיי זייער גוט, דו קומסט אריין מיט אלע זאכן, but איך דארף אים זאגן אין front. It is what it is. דו האסט נישט קיין track record, און וועגן דעם. קען איך דיר נישט געבן די געלט? לאמיר זאגן ס'איז געווען, איך ווייס, זעכציג דאלער א שעה, דו ביסט ווערט twenty five א hour. ער האט א meltdown אין front פון מיך, like instantly, like he melted down אין א second. איך ווייס, איך האב געוואוסט זייער גוט, איך בין זייער straight up, איך ווייס פונקטליך וואס איך וויל, איך פארשטיי דאס, but איך בין אויך געווען like, און אנדערע זייט, אפשר דארף איך זאגן אביסל מער שיין. So, כ'האב אנגעהויבן מסביר זיין, כ'האב געזאגט, listen up, איך בין דיך גרייט צו געבן X amount, אויב דו קענסט מיך צושטעלן דאס. די וועג וויאזוי איך ווייס עס איז, אז דו גייסט מיך basically צושטעלן דיין track record, ס'מיינט איך גיב דיך די opportunity, אזוי האב איך עס אויסגעשטעלט, דו האסט נישט דאס אויף דיין track record, איך גיי נישט צאלן פאר דיין track record, דו גייסט מיך ווייזן אז דו קענסט דאס deliver ן, און דו גייסט דאס טון because דו ווילסט עס טון, because דו ווילסט ברענגען דיין value צו דאס און דאס, so דו גייסט invest ן אין דיין track record, און דעמאלטס. So basically האסט גע prove ט מיין point. יא, but but איך זאג. האסט גע prove ט מיין point. די חילוק איז נאר אז מען דארף watch ן וויאזוי עס צו זאגן. But ס'איז זייער sensitive because ער האט געהאט א געפערליכע meltdown, איך האב איך האב געכאפט נאכדעם אז ער האט געהאט די meltdown, so I reversed it, איך האב אנגעהויבן מסביר זיין פון מיין זייט, I never explain פון מיין זייט וואס דאס, איך איך try נישט צו אריינגיין, איך האב מיך מיין זאך, יענער דארף נישט וויסן מיינע חשבונות און פארטיג. So די clean ע וועג צו זאגן זייער אסאך מאל דאס איז נישט. But אסאך מאל איז דא זייער אסאך emotion involved. So די clean ע וועג זייער אסאך מאל איז, מען זאגט נישט ניין אדער יא, מען זאגט אים קוק אהער, I don't know, you say so, זעץ זיך אראפ, לאמיר זען וואס דו טוסט, גיב מיר א וואך, לאמיר זען ווי שנעל דו טוסט עס, און זייער אסאך מאל אין companies זאג איך עס פאר ביידע זייטן, סיי פאר די ארבעטער און סיי פאר די ארבעטסגעבער, לאמיר מאכן א נארמאלע פרייז וויפיל מען צאלט פאר די און די דזשאב פאר דריי חדשים, אדער פאר איין חודש, ווי שנעל מען גייט קענען עכט זעהן דיין level of skill. אויב האסטו די level of skill פון וואס דו רעדסט, ביי איין חודש דארף מען זעהן that you blow things out of the park. אויב יא גייט מען זיך אראפזעצן און מען גייט דיר געבן די עכטע value וואס דו ברענגסט. אויב נישט גייסטו באקומען א raise ווען זיי באקומען א raise. In other words, I'm not saying that you can't. I'm telling you that I don't know. And in order for me to know דארפסטו מיר prove ן דאס. טו עס. ס'איז געווען איינער פון די אין online marketing, איינער א גרויסער online marketer, ער געארבעט נאר remote, ער האט גע hire ט נאר remote, אין גאנץ אמעריקע אבער נאר remote. זיין וועג איז געווען, איינער קומט קען זאגן ער קען design, האט ער אים געזאגט ווייז מיר דיין screen, share מיר דיין screen, design מיר דאס. און ער האט געמאכט א timer. אויב יענער האט אים design ט within די time frame וואס ער האט אים געגעבן און ס'איז געווען שיין, האט ער אים גע hire ט. אויב נישט זאגט ער אים sorry this is not my standard not my speed. Design, coding, website development, ס'איז אפאר זאכן וואס ער האט געהאט געדארפט האבן. יעדע זאך וואס יענער זאגט איך קען, copy, no problem, share מיר דיין screen, טו עס, טו דאס און דאס און דאס, פאר די און די צייט. האסט עס געטון, you up to my level of excellence, and you hired, if not you not hired. קענסט זיין די בעסט, but. אין אנדערע ווערטער, עס איז ס'דארף זיין די best פאר מיך, יא, פאר וואס איך דארף. Exactly. So איך איך האב נישט געהייסן גיין אזוי ווילד, זאג פאר מענטשן קום אריין אויף א נארמאלע פרייז פאר דריי חדשים, און נישט נאר דאס, אויב ביסטו באמת valued, און דו האסט באמת די כח וואס דו האלטסט אז דו קענסט האבן, גייט מען retroactively באצאלן פון day one דיין גאנצע value. איך וויל נישט צוכאפן פון דיר דיין value. So ס'איז א win win situation. Exactly. So אויב דו ביסט טאקע ווערד, you gonna get your price that you asked. Exactly. So ס'מיינט ס'איז up צו דיך צו צו וויסן. prove ן. יא. ס'איז נישט ווייל איך trust נישט, just prove me. האסט מיר געזאגט, יעצט ווייז מיר. יעצט נאכדעם וואס דער מענטש זאגט און זאגט און זאגט און ער קומט אין די מעשה מיסטער אין execution, די meltdown happens automatically. So גיי איך צוריקקומען. האסט עס האסט עס אזוי שיין ארויסגעברענגט. In order to be able to run a good business דארף מען האבן די guts צו קענען דיינע מענטשן. To get to know וואס קען ער, וואס גייט ער קענען, ווי האלט ער, צו קענען מאכן געהעריג די conversations אין די performance reviews, נישט צו ציטערן פון א performance review, באמת באטראכטן א מענטש, ווי ביסטו געוואקסן די האלבע יאר, די quarter, צו quarterly, צו האלבע יאר, צו א גאנצע יאר. To get to know the people, פארשטיין פון ווי ער קומט, פארשטיין וועלכע מין מענטש ער איז, פארשטיין זיינע כוחות, פארשטיין זיינע capabilities, און אים פלאצירן אויף די ריכטיגע פלאץ. אז מיר געזונט, מ'איז mature leader, conflict resolution איז mostly מסודר, און דו קענסט דיין עולם, גייט מען צו communication, ווייל דעמאלטס דארף מען plain שמועסן, open communication, לאז גארנישט באהאלטן, טראכט נישט אז מענטשן ווייסן שוין anyway וואס דו ווילסט, communicate, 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 over communicate, מאך זיכער אז יעדער ווייסט אייביג אלעס. דאס איז איין נאך א component. ווי אזוי קען מען נוצן communication? So איך וויל קודם touch ן די ווארט communication, וואס טייטש communication versus talking? Okay. זאגן איז נישט communication. So וואס איז communication אין די essence? Communication אין די essence איז א full cycle of me saying something, נאט communication, it's saying. כ'האב עס געזאגט, דו האסט עס געהערט, האסט עס פארשטאנען, האסט מיר געגעבן א blink אדער א שאקל, אדער אן acknowledgement אז דו האסט עס פארשטאנען, האט זיך געענדיגט די full cycle of communication. נו ווען דו זאגסט עפעס און איך געב א שאקל און איך זאג, האבן מיר אונז געהאט א continuous communication cycle. א מענטש האט שאיפות, א owner קען אמאל טראכטן, יעדער איינער ווייסט וואס איך וויל, אסאך מאל ער פארגעסט אליין וואס ער וויל, אבער ווען ער פארגעסט נישט, יעדער איינער ווייסט, אבער ער האט נישט געזאגט פאר אין די לעצטע פאר וואכן פאר קיינעם גארנישט, און יעדער קומט אריין און יעדער איינער האט זיך אייגענע זאכן וואס זיי מוזן באמת ענדיגן, און זיי טראכטן נישט פון די bigger picture of די ביזנעס, זיי האבן זיך quotas, ער מוז פאקן כך וכך boxes, ער מוז deliver ן כך וכך cars, ער מוז deliver ן כך וכך reports, יעדער האט זיך זאכן וואס ער מוז עכט טון, און דאס איז זיין full focus. זיי קענען נישט focus ן א גאנצן צייט און אייביג אויף די bigger picture, וועגן דעם דארף די CEO דאס טון. אבער ער מוז reinforce ן די message at least איינמאל א וואך ביי א weekly meeting. וואס זענען מיר אונז למעשה דא? אוודאי דו טוסט דאס, דו טוסט דאס, דו טוסט דאס, דו טוסט דאס, אבער וואס טוען מיר אונז דא? דארף אויפוועקן דעם עולם נאכאמאל, דיין טון דאס, ברענג דאס, ברענג דאס, ברענג דאס. Gel ן צוזאמען. און יעדער כאפט פאר וויאזוי אלעס ארבעט אינאיינעם, וויאזוי ס'קומט זיך צוזאם, וואס דאס גייט ברענגען די bigger picture. און אויב מ'טוט עס נישט גענוג אפט פארגעסט מען עס, און נאכדעם טוט יעדער איינער אייגענע זאכן, און ס'האט נישט קיין שום שייכות. נאכדעם איז דא נאך א point פון communication, דאס איז איין point פון communication. נאכדעם איז נאך א זאך, וואס פולקאם אמת'דיג, in addition צו יעדער איינער טוט נאר זיינע זאכן, וואס איז די projects וואס מען מוז באמת deliver ן אין די קומענדיגע וואך, אדער קומענדיגע חודש, קומענדיגע האלבע יאר? אז מען קומט זיך נישט צוזאם איינמאל א וואך אדער איינמאל א חודש און געבן א update, okay, so ווער האלט ווי וואס, איז נישטא קיין communication, רוקט זיך עס נישט. די עכטע point פון communication איז אזוי simple, מענטשן אין די וועלט האבן גערעדט איין שפראך, האט מען געבויט די גרעסטע טורעם אין די בריאה, און דער אייבערשטער האט געוואלט מען זאל stop ן בויען די טורעם, האט ער plain צובראכן communication, און that was that. א מענטש וויל בויען א גרויסע קאמפאני מוז ער האבן א streamlined language, א מענטש וויל צוברעכן זיין קאמפאני זאל ער plain מאכן אז איינער זאל נישט רעדן די זעלבע זאך ווי די צווייטער, און די קאמפאני disintegrate automatically. So דאס איז א tip פאר די שונאים, אה חס ושלום. מען טוט עס. מ'טוט עס? זייער אסאך מאל אין לענדער וואו מ'וויל צוברעכן יענעמ'ס לאנד, גייט מען און מ'אינסטיגעיט צוויי local tribes איינס קעגן צווייטן, זיי רעדן שטותים, זיי האבן נישט קיין common language, און די גאנצע קאמפאני, די גאנצע לאנד גייט אונטער. די Republicans מיט די Democrats קענען אונטערברענגען די לאנד? אביסל, כל זמן. מען זיצט אונטן און מען fight אויף נארישקייטן, קוקט מען נישט אויף די bigger picture, און אן קען מען גנב'נען billions of dollars, קיינער קוקט נישט, ווייל מען איז busy מיט נארישקייטן. קוק אויף די bigger picture, פלוצלינג קויפט מען גרינלענד. יא, עס איז אייביג אמת אזוי, divide and conquer. עס איז א זאך וואס רוים האט נאך געטון. אפילו גרויסע מענטשן אין גרויסע companies, מען קומט מען מאכט א פלאן, איך האב אסאך מאל געהאט די owner זאגט מיר okay ווייסטו וואס, מען וועט היינט אריינקומען און לאמיר מאכן, לאמיר זיך טרעפן צוויי אזייגער, איך וויל דורך רעדן מיט די COO דעם דאס און דאס. עס קומט צוויי אזייגער איך בין דארט און מען ווארט אויף די COO, אה איך בין היינט געפארן קיין קאליפארניע. וואס איז געשען? פונקט האב איך געהאט א טאג, האסט קיינעם נישט געזאגט? אה כ'האב נישט. miscommunication. וואס איז געשען? מ'האט געמאכט א גאנצע פלאן, מ'האט expected אז אויב איינער וויל נישט זיין, געווענליך איז ער routinely אין אפיס, אים איז גוט געווען יענע טאג צו פארן, איז קען זיין ס'וואלט געווען א גוטע זאך, ער וואלט plain אריין געזאגט פאר זיין boss, אדער גע share ט זיין calendar, היינט בין איך אין קאליפארניע, וואלט מען נישט געפלאנט די דאס, וואלט מען plain נישט גע waste קיין פיר שעה פון מענטשן, און פיר שעה פון גרויסע מענטשן איז אסאך אסאך געלט, ווייל יעדע שעה איז טויזענטערס. so communication, communication מיינט נישט דווקא רעדן, communication מיינט די connection. update ן, full cycle of understanding. אין יעדע loop זאל זיין א acknowledgement. Exactly. ס'איז צו גרויסע ווערטער. Okay. יעדע message זאל די וואס דארף עס וויסן זאל עס באקומען. So מ'קען דא EOS האט structures און מ'טוט עס. דו האלטסט פון די EOS סיסטעם? EOS האט איין געוויסע שטארקע מעלה. כ'וועל עס יעצט cover ן ווייל דאס גייט מיך נאכדעם אריינברענגען צו די לעצטע point. So יעצט גייען מיר אריין אין EOS. איך וויל גיין touch ן א מינוט EOS. EOS איז אן entrepreneurial operating system, structures, פאר א קאמפאני וואס האט נישט קיין internal structure, אז זאכן זאלן פאלן אין פלאץ systematically. פראסעסעס זאלן ווערן געטון, און ס'איז דא אפאר components פון EOS וואס מען focus ט אויף די components, און אלעס אין די קאמפאני ווערט streamlined און systematic און אוטומעטיק. און נאכדעם קען מען גיין מאכן ביזנעס ווייל אלע איבעריגע זאכן ווערן ס'ווערט systemized. פון א קאווע שטוב צו exact roles, יעדער איינער ווייסט וואס זיי טוען. Roles און descriptions און processes פאר די main זאכן וואס די קאמפאני טוט. Financial structure, אביסל נישט אזוי focus אויף דעם, but ממש זיי touch ן עס, די streams of revenue, צו האבן clarity אין דעם, און communication איז א מורא'דיגע מורא'דיגע גרויסע component פון דעם, און זיי האבן אפאר מינים meetings, זיי האבן weekly meetings, זיי האבן monthly meetings, זיי האבן annual meetings, און מען רעדט אין יעדע פלאץ נאר זאכן וואס ס'פעלט זיך אויס צו רעדן אין די פלאץ, און מען מאכט focus, מען האט די annual מאכט מען די idea פאר די יאר, און נאך יעדע quarter קוקט מען ווי מען האלט מיט די פלאן, און מען מאכט Track, מען track ט זייער שיין, מען מאכט KPIs, די KPIs איז key point indicators, צו זען data צו מען קומט טאקע אן, ס'איז זייער א שיינע סיסטעם. א וועג ווי אזוי מען קען measure ן צו מען איז אנגעקומען צו יענע וועג. זייער א שיינע סיסטעם. ס'איז דא אסאך companies ביי כלל ישראל וואס האבן עס גע try ט צו טון און זענען נישט געפעלט. אנגעקומען, די פעלט. וועגן דעם האב איך געוואלט הערן דיין opinion, ווייל איך ווייס פון companies וואס האבן עס געהאט און אוועקגעגאנגען. ס'איז דא companies וואס האבן עס געהאט און זיי האבן געפעלט, און ס'דא companies וואס האבן עס געהאט און זיי האבן זייער succeeded. מיין experience האב איך געזען אזוי, אין די גאס איז דא א געוויסע א געוויסע rule, אויב מאכסטו געלט האסטו אפן דיין קאמפאני, אויב נישט מאכסטו צו דיין קאמפאני. ביי כלל ישראל איז די rule כמעט נישט שייך, ווייל דארפסט טון שידוכים מיט די קינדער, מ'קען נישט צומאכן די קאמפאני, מען דארף נישט suffer ן אביסל, כל זמן ס'מאכט נאך עפעס געלט, קודם בין איך אין ביזנעס, זייער ווייניג מענטשן פלוצלינג געווען א גרויסע ביזנעס, פלוצלינג אופס, איך האב צוגעמאכט מיין כולל, אדער כ'בין געגאנגען paint ן. כ'האב א קאמפאני, כ'בין א שטיקל owner, כ'בין א שטיקל באס, truck, secretary, office, phone systems. עפעס, אפילו ווען כ'האב נישט די געלט, at least גיי איך נישט מאכן ווייניגער ווי כ'מאך ווען אלט. Cadillac. די גייסט שוין גרויס, כ'זאג אפילו ווען מ'גייט קלענער און מ'האט שוין נישט די געלט, יא איך מוז האבן די minimums, ווען איך וואלט ווען גענומען א דזשאב וואלט איך אפשר געמאכט די זעלבע געלט, אבער איך קען מיך נישט זען ווערן צוריק קיין ארבעטער, אזוי ביי אונז, אבער ס'איז נאך א שטארקע component. מענטשן אין ביזנעס איז דא צוויי חלקים וואס יעדע ביזנעס מוז האבן. Internal, די structure, ווער טוט, וואס מען טוט, וויאזוי מען טוט, מען deliver ט, מען ערלעדיגט די logistics, די product. און נאכדעם די גאס, ווער דארף עס, ווען דארף מען עס, זאל מען עס זאל מען עס באקומען, און מענטשן זאלן וויסן אז איך האב עס. דאס איז basically marketing און sales. אין די גאס, א קאמפאני וואס איז זייער successful און זייער chaotic, איז געווענליך א קאמפאני וואס די owner אדער די founders זענען געווען זייער גוט on the street. און אסאך מענטשן זענען געקומען, און ס'איז דא אסאך געלט, און אינעווייניג פארט א באן, ס'טוט זיך, נעם מיר שנעל EOS, EOS איז גע focused אויף די internal chaos, און ס'מאכט א מורא'דיגע streamlined structure, און ס'ווערט רואיג, עס ווערט מסודר, און די חברה פון דרויסן ברענגען אריין א גאנצע צייט נאך געלט, נאך sales, אינעווייניג ווערט מסודר און די קאמפאני boom ט. ביי כלל ישראל איז דא אסאך מאל וואס אינעווייניג איז גאנץ מסודר. די pain איז נישט אז אינעווייניג איז אזוי צופראסקעט, די pain איז אז נישטא קיין שום הענטל אויף די גאס ווער ס'קומט ווען מ'קומט פארוואס מ'זאל קומען, מ'איז אלעס פאר יעדעם. Meaning? זיי מוטשענען זיך מיט sales, זיי מוטשענען זיך מיט זייער marketing message, זיי מוטשענען זיך צו פארשטיין די market. זיי זענען אין ביזנעס, זיי מוטשענען זיך, מ'רייסט זיך אינעווייניג, ס'איז נישטא קיין געהעריגע communication, נישטא קיין געהעריגע understanding, אבער די סיבה איז ווייל ס'איז נישטא קיין געלט. מען לייגט אריין דעמאלטס EOS, מאכט מען קלאר אלעס און מען זעט אז עס איז טאקע נישטא קיין געלט און מען גייט צומאכן די קאמפאני. און נאן פאסט נישט צו זאגן אז EOS האט מיר געוויזן אז מיין קאמפאני איז נישט קיין קאמפאני, זאגט מען EOS איז נישט גענוג גוט. EOS איז נישט געמאכט געווארן צו fix ן די גאס. EOS איז געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס האבן א גוטע גאס, זיי האבן א גוטע reach אין די market, זיי האבן געלט, נאר אינעווייניג איז זייער chaotic, מסדר צו זיין די internal system. איינער וואס אינעווייניג איז נישט די פראבלעם, די outside איז די פראבלעם, און לייגסט אריין EOS גייסטו נישט באקומען די עכטע remedy פאר דיין פראבלעם. כ'ווייס פון א קאמפאני וואס די employees זענען נישט געווען צו צופרידן מיט EOS ווייל ס'איז געווען א creative type of business און מ'האט implemented EOS ס'איז געווען פאר צוויי דריי יאר און נאכדעם האבן זיי decided you know what ס'זאל זיך יעדער איינער טוען וואס זיי טוען און פארטיג. EOS האט כמעט נישט אויפגעטון קיין חידושים. ווער ס'האט גענומען פון די market זייער אסאך information וואס איז שוין דא יארן. די שיינקייט פון וואס EOS האט געטון איז ער האט גענומען information וואס איז דא און האט עס געמאכט אין boxes, זאלסט נישט דארפן גיין ליינען אלע פארוואס, זאלסט נאר וויסן די וואס. כ'האב דיר געהייסן טון אזוי זאלסט וויסן אונטער דעם איז דא אסאך אסאך חשבונות און הסברים פארוואס עס belong ט אזוי. כ'בין נישט אריין אין די detail, כ'האב דיר געגעבן א קאלטע מאשין, follow it and you have success. א קאמפאני וואס דארף וואקסן, וואס דארף קענען וואקסן, איינס פון די ערשטע זאכן וואס מוז זיין אין א קאמפאני, אז ס'מוז זיין expandable. דאס מיינט אויך אז מ'דארף עס repeatable. נאך מענטשן דארפן עס קענען טון כדי מ'זאל קענען וואקסן. אויב מ'קען עס נישט expand ן, ביסטו stuck. טייטש נישט נאר די designer איז stuck ווי ער איז, ער קען נישט וואקסן, די קאמפאני קען נישט וואקסן, גארנישט איז גארנישט. איז דער designer פילט זייער גוט ער מאכט די brand, אבער ער האט נישט קיין ביזנעס. ער האט א דזשאב, און ווייל ער האט א דזשאב גייט די גאנצע קאמפאני יעצט בלייבן מיט יעדער האט נאר דזשאבס און ס'גייט אין ערגעץ נישט. זאגט EOS, עס איז נישט EOS, דאס איז די קאנצעפט אין ביזנעס און יעדער זאגט עס, אז איינס פון די ערשטע זאכן וואס א מענטש דארף קענען טון ווען ער הייבט אן וואקסן, איז קענען delegate ן. ווערן א leader. קענען זיין replaceable. Replaceable. דאס איז פאר די קאמפאני איז זייער וויכטיג אז יעדע role זאל קענען זיין replaced, טאמער ער קומט נישט אן זאל א צווייטער עס EOS קענען טון. enforce ט עס אויך, but עס איז נישט קיין EOS rule, עס איז א rule אין יעדע successful קאמפאני. So ווען א מענטש זאגט איך וויל נישט גיין מיט EOS ווייל איך וויל בלייבן טון וואס איך וויל, block ט ער זיך און block ט די קאמפאני, ס'האט גארנישט מיט EOS איינגעלייגט. ער זאגט basically איך וויל נישט זיין א קאמפאני וואס וואקסט, איך וויל זיין באקוועם, איך וויל טון וואס איך טו, און אזוי האב איך job security, at least אזוי מיינט ער. יא אבער דו פארשטייסט אז ווען ס'קומט צו א specific talent זאך איז איז עס based אויף יענעמ'ס personality. ס'מיינט אויב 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 איך replace די show מיט נאך איינער דא זיין יא instead פון מיך, דאס וואס איך קען אדער whatever ער גייט זיין אנדערש ווי מיך. איז אויב די so אפילו טאמער ס'גייט טאקע זיין די seat, די mic, די role, גייט עס נאכאלץ נישט זיין מיך וואס זיצט דא. אבער אויב די אנדערע מענטש וואס איז נישט דיך גייט מאכן אז די גאנצע show זאל tank ען, ווייל ער גייט דיך נישט קענען replace ן אין any way, ער וועט האבן זיינע זיינע מעלות, אויב גייט ער נישט קענען ברענגען די value אויף זיין וועג וואס דו ברענגסט, האסטו נישט קיין ביזנעס, האסט א hobby. יא. און דו ביסט stuck. So איך זאג ווען ס'קומט צו א creative space. איז גיי איך גיין נאך ערגער, אויב א קאמפאני גייט צו איינעם און ער האט אזא מין brand, וואס anybody וואס touch ט די brand קען עס נישט טון, און נאר דער creator האט עס געמאכט, האט ער נישט געמאכט קיין brand. ער האט נישט געמאכט קיין גוטע brand book. ווייל מ'קען א whole idea פון א brand אז ס'זאל לעבן 150 יאר. און דער owner, דער creator דארף קענען אוועק walk ן פון איין יאר שפעטער. ניין, דאס איז נישט געווען די point וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען, די point איז געווען אז דער creator, דער מענטש וואס זיצט און ארבעט, דער designer, ער וויל נישט אוועקגעבן די part פאר א צווייטע אין די ביזנעס, ער וויל זיצן אויף די brand און עס טון, but because מען האט implemented די EOS, יעצט מוז ער עס אויפגעבן פאר די נעקסטע. זאג so איך אז אויב. ער פילט ווי like ער ווערט א robot. ער דארף יעצט בויען נאר brands, אנטשולדיגסט, איך קום נישט אריין דא צו זיין א ראבאט, איך בין א creative מענטש, I wanna do my creativity, but דו נעמסט עס אוועק פון מיך because דו delegate סט עס צו א צווייטן, but איך בין דא געקומען און געווארן גע hire ט אלס א creative. סאו עכט creative? Creative מיינט אז דו בויסט נייע זאכן יעדן טאג. דו ביסט creative, דו create סט. איז דו האסט געמאכט איין איין creation פאר צען יאר, און דו ווילסט דיך נישט אוועקרוקן פון דעם ווייל דו האסט עס ליב, ביסטו נישט creative, ביסט repetitive. So דו זאגסט נישט וויל זיין creative, ווילסט זיין creative? Create נייע נייע logos, נייע brands יעדע יעדע וואך. יא יא יא, ער create. אבער ער וויל אבער בלייבן מיט אלעם וואס ער created, ער וויל עס נישט אוועקגעבן. אויב לעטערסטאק איז א customer ביי יענע ביי יענע עידזשענסי יא, ער לאמיר זאגן design ט די logo, ער design ט אלעס, און ער וויל מאכן די ads, ער וויל מאכן די design, די patterns. Exactly, ער וויל. דאס מיינט פארוואס? Because ער enjoy ט די specific brand, און ער וויל בויען ווייטער זיין So וואס ער טוט איז אז ער reduce ט די גאנצע עידזשענסי צו א איין graphics designer. All of a sudden די קאמפאני קען נישט גיין צו א צווייטן נאר צו אים. ער קען באשטיין צו בלייבן א graphics designer און צו האבן זיינע customers וואס דורך דעם גייט ער זיך secure ן זיין דזשאב אין די קאמפאני. ווען ער fight פאר דעם וואס ער טוט עכט איז ער reduce ט די גאנצע עידזשענסי צו אפאר graphic designers און אויב די קאמפאני גייט וועלן דווקא יא ווערן א עידזשענסי גייט ער פליען. ס'גייט אים זיין ווייל ער קען נישט וואקסן, ער בלייבט א graphics designer. ווען ער הייבט אן וואקסן און ער קען produce ן מער, קען ער ווערן א art director. אבער ער מוז בלייבן מאכן די ad און די ad און די ad, נישט נאר אז ער האלט די גאנצע קאמפאני צוריק, ער האלט זיך אליין צוריק. ער בלייבט אונטן. EOS איז נישט EOS, ס'איז די קאנצעפט פון human growth. אויב דו טוסט עפעס און נאר דו גייסט עס קענען טון, ביסטו נישט עכט valuable, און די production וואס דו געסט איז נישט valuable, ווייל נאר דו קענסט עס טון. ס'טייטש די קאמפאני וואס זיצט מיט דיר אויב קיינער קען זיי נישט צופרידן שטעלן נאר דו, איז א סימן אז זיי האבן אויך נישט קיין עכטע brand. ווייל זיי דארפן ווען קענען נעמען זייער brand package און גיין צו צען designers יעדער זאל קענען מאכן פאר זיי מיט אביסל tweaking אז ס'זאל טאנצן. און אויב קיינער קען נישט איז א סימן זיי האבן נישט באקומען קיין brand. So עכט EOS איז גערעכט. So לאמיר צוריק גיין צו די EOS. So די אנדערע component וואס זיי האבן נישט איז א real understanding וויאזוי מען ברענגט פון די גאס sales. Sales און marketing touch ן זיי מורא'דיג מורא'דיג שוואך. זיי touch ן אביסל די main point וואס א קאמפאני איז, touch ן די core values, but זיי זענען נישט heavy focused אויף וויאזוי די קאמפאני ברענגט אריין פון דרויסן נייע sales, די עכטע sauce, די עכטע זאפט פון א קאמפאני. קומט אויס אז א קאמפאני וואס זייער פראבלעם איז נישט in-house, נאר אביסל, און די סיבה פארוואס מען שלאגט זיך איז ווייל ס'איז נישטא קיין געלט, EOS גייט עס נישט קענען העלפן. וועגן דעם האבן אונז אין Rock Leadership Solutions וואס איך בין אין די קאמפאני, און איך בין associated מיט זיי, איך בין פון די founders, האבן אונז updated א אייגענע סיסטעם וואס הייסט RLS, Rock Leadership Solution, אנשטאטס EOS האבן אונז Rock Leadership Solution System, וואס דאס האט גע focus ט זייער שטארק אויף די human aspect אויך. ס'דא נאך אפאר זאכן אין אונזער דאס, איינע פון די סיבות פארוואס ס'איז טאקע נישט אזוי גוט, ווי ס'ארבעט נישט, זיי זענען אויך זייער זייער גראד, כ'וואלט געזאגט אז אין אונזער פריערדיגע conversation, איינער וואס איז שוין זייער א געזונטע leader דארף נישט האבן קיין פראבלעם מיט EOS, איינער וואס איז נאכנישט קיין עכטע עכטע mature leader, און מ'דארף האבן עכטע tight talks און מ'קען נישט, גייט קראכן מיט EOS, ווייל EOS פאדערט אז מ'זאל זיין, כ'וועל דיר געבן איין משל, און ס'איז נישט נאר לגבי די leaders, ס'איז די גאנצע קאמפאני. איינע פון די זאכן וואס זיי זאגן דארט הייסט א people analyzer. דאס איז פריער אז א מענטש דארף וויסן ווי מען איז, זיי האבן אזא סארט people analyzer. אבער זייער וועג פון people analyzer איז אז מען גייט מען נעמט די גאנצע leadership team, די C-suite, און יעדער איינער שרייבט אויף יעדעם איינעם וואס מען האלט אז מען איז יא אדער נישט גוט. און נאכדעם נעמט מען די scores און מאכט א tally, און מען קוקט אויף די מענטשן וואס יעדער זאגט אז ער איז נישט גוט, איז א סימן אז נישט אז ער איז נישט גוט as a human, ער איז נישט גוט פאר די קאמפאני, automatically איז ער by default גע fire ט. אין מיין experience, נישט געווען קיין איין אידישע קאמפאני וואס די ארבעטערס האבן געשריבן נישט גוט אויף איינעם, וואס איך האב געוואוסט אז זיי ווייסן אז דער מענטש טויג נישט, וואס איז געקומען צו score ן האבן זיי געשריבן sure זייער גוט, און איך האב איינמאל געפרעגט איינער פון די ארבעטערס פארוואס האסטו גע score ט אזוי הויעך ווען דו ווייסט ער טויג נישט, זאגט ער ווייל די boss האט א פראבלעם צו fire ן די מענטש זאל איך אים fire ן? איך בין נישט די boss איך קען נישט fire ן, זאל ער אליין fire ן. So וואס איז געשען automatically איז, מען לייגט אריין. כ'וויל נישט היטן יענעמ'ס פרנסה. יענעמ'ס פרנסה, אדער איך וויל נישט זיין דער וואס גייט עס טון. באט דער כאפט נישט אז eventually גייט ער anyway ער פארלירט זיין פרנסה, די גאנצע קאמפאני קען אונטערגיין. Exactly. ניין איך רעד אויף. יענער גייט אויך פארלירן, יענער יענער יענער, ס'איז anyway, האסט נישט קיין טובה געטון. ס'גייט, down the line גייט עס anyway געשען, because אויב דו באלאנגסט נישט דארט גייט. נאך סאך מער פון דעם, איך האב שוין אזוי סאך מאל געזען, א מענטש איז געווארן געפייערט, ס'איז זייער נישט באקוועם צו זיין געפייערט, זייער נישט בא'טעמ'ט, אבער מענטשן זענען געווארן געפייערט, און זענען געגאנגען אין אנדערע companies, זיי האבן געטראפן זייער עכטע calling, און זיי האבן אזוי געשיינט, איך געהאט א אינגערמאן, ער איז געווארן געפייערט, ער האט געמאכט 400 דאלער, זיין boss איז געווען א עכטע הונט, sorry כ'מיין כ'האב נישט קיין בעסערע ווארט, real, ער האט אים abused, און ער האט אים געהייסן פאקן boxes, האט אים באמת, ער איז א creative, ער איז געווען א עכטע שטארקע מענטש, ער האט אים ממש ממש דערנידערט, און פיינעל האט אים געפייערט, עס האט אים אזוי וויי געטון, דו קענסט דיך נישט פארשטעלן, למעשה איז אנגעקומען צו א אנדערע קאמפאני, יענער האט אים געפרעגט וואס ער קען, ער האט אים ווייז מיר וואס דו טוסט, האט אים געגעבן on the spot, זאגט ער כ'הייב אן מיט 1500, און מיט א יאר וועלן מיר זען וואס נאך. פלעגן זיי אדורכגיין די פייער, נישט איך האב אזוי סאך מאל שוין געזען, מענטשן מיינען געפייערט, יא געפייערט, אסאך מאל די פייער, אידן זענען געווארן ארויסגעטראגן פון מצרים, ארויסגעווארפן, זענען געווארן געפייערט פון מצרים, און נאכדעם האט זיך אנגעהויבן די גאולה. זייער אסאך מאל א מענטש ווערט געפייערט. יא, גייסט דורכגיין 40 יאר ביז וועסט טרעפן די נעקסטע דזשאב. זיי האבן געדארפט דורכגיין 40 יאר ווייל זייער דזשאב איז געווען, זיי האבן געדארפט האבן געוויסע experiences צו קענען handle ן די נעקסטע דזשאב. אבער זייער אסאך מאל א מענטש די סיבה פארוואס ער ווערט געפייערט איז ווייל ער האט א געוויסע טאלאנט וואס זיי דארפן נישט, און יעצט זיצט as of we talk זיצט א אנדערע קאמפאני און מוטשעט זיך און ער איז פאר זיי א ישועה. ער איז די עס איז מעשים solution. בכל יום. So, EOS מען קען זאגן אה EOS איז די פראבלעם. געווענליך איז עס נישט EOS, געווענליך איז עס יא, ס'איז דא ס'איז זייער strict, ס'איז געוויסע זאכן, ס'איז נישט אזוי שטארק געמאכט פאר אונזער culture, but איך האב געזען אין מיין experience אז געווענליך אז אויב די אלע זאכן ס'איז געזונט ס'איז mostly געזונט און ס'פעלט outside זענען זיי נישט קיין help, אז ס'פעלט inside קען זענען זיי יא זיין, help, איז עס די געטון אבער עס שיט. דארף זיין א געזונטע קאמפאני, און RLS סיסטעם האט adapted מיט די חלק אז מ'האט זייער שטארק געפאוקעסט אויף human behavior. EOS פאר אפאר יאר צוריק איז עס נישט געווען באקאנט, וואס איז געשען, ווי איז EOS אונטערגעקומען, ווער האט עס געברענגט, ווי אזוי איז יעצט געווארן יא פאפולער און פארוואס איז נישט געווען ביז היינט, וואס איז די story מיט EOS? EOS ווי איך האב פריער געזאגט האט גענומען אסאך פופציג און הונדערט יעריגע concepts איבער ביזנעס און געמאכט פון דעם א package אין א box, ביזנעס אין א box, דאס כזה ראה וקדש, לייג עס אריין אין א קאמפאני ס'וועט ארבעטן. אלע גרויסע companies וואלטן נישט געקענט ארבעטן איין טאג אן א structure. ווען ס'איז דא פינף levels פון מענטשן, און ס'איז דא 1000 מענטשן, 2000 מענטשן, multiple locations, multiple cultures, ס'איז נישט מעגליך אויף די וועלט אז א קאמפאני זאל קענען אנגיין אן א rigid structure, ווער ס'אונט וועם, ווער ס'מענעדזשט וועם, ווער ס'טרעינט וועם, ווער ס'ריפארט צו וועם, און אלעס מוז זיין. So די גרויסע companies האבן געהאט אן operating system, א structured system, אז ס'האט געפיפן. די פראבלעם איז געווען, און ס'איז שוין געווען פאר א לאנגע צייט, אז די קליינע מענטש וואס האט נישט קיין גרויסע קאמפאני, דער האט נאר איין מענטש, צוויי מענטשן, דריי מענטשן, ער האט נישט קיין מהלך וויאזוי צו ראנען זיין קאמפאני. מייקל גערבער פון די E-Myth Revisited. אה, דער book. יא, ער האט אויך געמאכט אזא קאנצעפט, ער האט אויך ארויסגעברענגט די פראבלעמען פון א קליינע קאמפאני, און ער האט אויך געמאכט א מהלך וויאזוי מען קען נעמען אזא קליינע קאמפאני און עס מסדר זיין אויף א וועג אז ס'זאל ארבעטן. און ער האט געמאכט א גוטע ארבעט, ער האט נאר נישט אויסגעפירט עד הסוף אנהייב וויאזוי מען שטעלט עס איין. שפעטער האט ער שוין געמאכט מיינסט דא היינט א E-Myth structure, מען קען איינשטעלן אין companies, איך האב געהאט איין client וואס האט גענוצט, זיי האבן אויך געמאכט כמעט די זעלבע idea ווי EOS, מיט א implementer, ער קומט אריין און ער מאכט E-Myth, ס'איז נישט געווען אזוי געשניטן, ס'איז נישט געווען אזוי קלאר ווי לאנג ס'גייט נעמען, וואס מ'גייט אלס טון, ס'איז געווען אביסל מער ambiguous, אביסל wishy washy וואס ס'גייט געשען, וויאזוי מ'גייט עס מאכן, אבער די מהלך איז געווען אויך זייער כמעט הערציר אהינציר אזא idea. ס'איז נישט געווען ביי אונז, ס'איז עד היום הזה, E-Myth האט implementers, consultants, זיי מאכן א גוטע ארבעט, זיי האבן זייער גוטע information, ס'איז זייער זייער גוט אויסגעבויט, ס'דא חלקים וואס E-Myth האט וואס EOS האט בכלל נישט. EOS שטארקייט. ווער געבויט EOS? דזשינא וויטמאן. און ווי איז עס אריינגעקומען? ער האט ווען איז עס געווארן אנגענומען ביי יעדעם? צוואנציג יאר צוריק, צוואנציג יאר צוריק שוין האט ער אנגעהויבן צו fix ן די פראבלעם פון קלענערע companies אן structure זאלן באקומען structure. מייקל געבער האט געמאכט זיין וועג, דזשינא האט אנגעהויבן צו מאכן, ער האט אנגעהויבן צו לערנען דאס, און זיין כח, זיין שטארקייט איז simplify ען אסאך information into robotic moves. און ער האט עס אנגעהויבן צו מאכן, און ער האט עס אנגעהויבן צו צו try ען און implement ן, און ער האט געארבעט 10 יאר צו perfect ן זיין מהלך. ער איז געגאנגען צו companies, ער האט אראפגע גע try ט מיט רעדן, מיט מיט slides, אדער שרייבן. ווען ער האט אנגעזען מ'דארף שרייבן, שווארצע markers, orange markers. יעדע detail האט ער אויף די וועג, אויף די וועג. און ער האט עס perfected און perfected און perfected. און עס איז געווארן, ער האט געזען ס'איז גוט, איז ער ארויס אין די גאס, זאגט חברה, מען קען אנהייבן פארקויפן, און ער האט גענומען מענטשן זאלן זיך עס אויסלערנען צו טון. מיין coach, די main founder, די הויפט פון פון Rock Leadership Solutions, חזקי בריסק, האט געטראפן די, ער איז אנגעקומען צו א קאמפאני און ער האט געטראפן דעם EOS, און ער איז געווען דער ערשטער EOS implementer ביי כלל ישראל. אה, interesting. און ער האט דאס געטון פאר פינף יאר פאר מ'האט אנגעהויבן. פינף, כמעט פינף גאנץ יאר וואס ער איז געווען גע focused נאר אויף EOS, ס'איז געווען איין EOS implementer, חזקי בריסק. קענסט געבן א example וועלכע companies ער האט געטון? גרויסע companies, איך קען נישט זיינע clients, און עס איז נישט קיין זאך וואס. ניין, איך פרעג צו עס איז דא א example, ווייסט מיין וואס דו קענסט, okay, no problem. און נאכדעם האבן מענטשן אנגעהויבן צו זען אז עס איז א גוטע זאך. פון companies ווי ער האט איינגעשטעלט EOS זענען ארויסגעגאנגען מענטשן און געזאגט איך גיי ווערן א implementer ווייל איך קען עס אזוי גוט. ער האט מיך אביסל געלערנט EOS, ס'איז נישט מיין נשמה, ס'איז צוגעשניטן פאר מיר. איך האב מער ליב די נפשיות'דיגע זאכן, פארשטיין זאכן, אריינגיין טיפער און טיפער. האסט נישט ליב robotics. און איך האב נישט ליב די robotics. ער האט אויך אויסגעלערנט היינט פון די most popular EOS implementers איז פנחס שמעיה, פון די גאר גאר popular EOS implementers, וואס איז א תלמיד מובהק פון חזקי. און אונז זענען געגאנגען צו RLS, אונזער אייגענע סיסטעם, און פיני פנחס שמעיה איז געבליבן מאכן EOS, און ער איז זייער זייער גוט, highly sought after, און ער האט די successes. ווייל ער אין די נשמה אזא מענטש איז, איז ער ביי nature, ס'איז רעדט צו אים, און ער טוט עס מיט די גאנצע הארץ, און ער שיינט מיטן דאס טון, און ער טוט עס ריכטיג. so EOS האט א פלאץ אין די בריאה, פאר מענטשן וואס דארפן דאס, מענטשן וואס זענען מער ווייכער אדער נאכנישט גענוג שטארק, אדער האבן נישט די ממש די problems וואס זיי וואס זיי fix ן, איז עס נישט די answer. אזוי ווי יעדע זאך, מען דארף טרעפן די ריכטיגע solution צו די ריכטיגע פראבלעם. וויאזוי קומט עס צוריק צו אונזער topic? איך האב נאך צוויי components וואס איך האב געוואלט touch ן, וואס אונז טוען מיר, וואס איך טוה געווענליך מיט מיינע clients. איינס איז אביסל נאך א אויסוועלגערונג פון וואס איך האב פריער גערעדט, פון די pain currency. די אנדערע זייט איז לעבן אין reality, און נישט fight ן reality. Reality איז וואס ס'איז. אויב fight מען reality גייט reality אייביג געווינען. Because ער איז reality. כאפסט א מינוט, okay, דאס איז עס. ואם כן, let's update. אזוי איז אזוי. ווי גיי איך ווייטער? וואס טו איך יעצט? דאס איז basic level, זיך נעמען אין די הענט אריין. שטערקער און מער, וואס איך try צו טון זייער שטארק און אויסלערנען מיינע clients דאס צו טון, איז א positive reframing. נישט נאר טרעפן א silver lining אין א זאך וואס איז געשעט, נאר ארויס zoom ען נאך העכער, און כאפן אז דו קוקסט אויף די bigger picture, איז עס באמת, אויב ס'איז אזוי געשען אויף די וועג, טרעף ווי ס'איז, דאס האט ער געגעבן א נייע opportunity צו גיין נאך בעסער. Look for the opportunity in every problem. Because ס'איז נישט נאר א פראבלעם, ס'איז א מצב וואס דער אייבערשטער האט געמאכט. וואלסט געבן אן example? ס'איז נישט אנגעקומען א order. מען באשטעלט ס'איז נישט אנגעקומען. אז ס'איז נישט אנגעקומען איז עס א disaster. יעצט וואס ס'קען געשען, ווער איז שולדיג, פארוואס איז מען שולדיג, וואס האט מען עס געטון, וואס גייט, ווער גייט כאפן, heads will roll, דאס איז איין וועג. די צווייטע איז, okay, at least ווייסט מען אונז אז ס'קען אויך זיין מ'גייט נישט אנקומען, און מ'דארף אנהייבן צו זאגן פאר די clients זיי זאלן וויסן, מ' expect דעמאלטס און דעמאלטס, but ס'קען זיך מאכן, so, אונז קוקן מיר פאר די silver lining, למעשה, אז ס'איז למעשה נישט אנגעקומען האט מען נישט געדארפט באצאלן יעצט די גאנצע bill, זאל מען נאך א וואך, מ'טרעפט עפעס א מעלה, עפעס א. א detail וואס איז געווען גוט אז ס'איז נישט אנגעקומען. אדער נעמט מען די actual זאך און מען זאגט okay, how is this an opportunity for growth פאר אונזער קאמפאני? אונז קען מיר update ן די clients, אונז דארף מיר ארויס reach ן צו נייע vendors אז in case זיי ווערן tight זאל מען אייביג האבן נאך איינעם צו צו גיין. אונז דארף מיר negotiate ן אן overnight option. ס'איז געשען איז עס שוין געשען. וויאזוי נעם איך די מצב און איך דריי אויס די מצב און איך זע די מצב אלס א beautiful point? ס'איז דא די באקאנטע משל, אויב דו מיינסט דאס צו זאגן, רארי סאדערלענד הייסט ער, פון UK, קענסט אים? ער האט א famous example וואס ער נוצט, ער זאגט אז עס איז געווען די לאנדאן, איך ווייס ס'איז געווען עפעס א train, איך קען נישט די exact details, וואס איז געפארן פון איין פלאץ צום צווייטן, און זיי האבן געוואלט מאכן א שנעלערע route און invest ן איך ווייס billions of dollars אנקומען פון איין פלאץ צום צווייטן, האט קיצור ס'איז געווען א גאנצע conversation, האט ער געזאגט אז instead פון נעמען די billions of dollars און invest ן צו מאכן א שנעלערע וועג, לאמיר זאגן ס'האט גענומען א שעה, לאמיר זאגן ס'האט גענומען דריי שעה און עס מאכן פאר א שעה, און invest ן billions of dollars און update ן די גאנצע זאך, וואס איז די פראבלעם אז ס'נעמט דריי שעה? וואס איז די issue? אה, אז מענטשן קומען אהיים פון ארבעט און ס'נעמט דריי שעה אנצוקומען אהיים. okay, so וויאזוי קענסטו מאכן, instead פון invest ן billions of dollars, אז די מענטשן וואס זענען אויף די train זאלן actually קענען enjoy ען זייער וועג אהיים און זיין productive און עס נוצן פאר productivity, אזוי ווייזן זיי זיי האבן עס רואיג און עס מאכן פאר א מעלה. האט ער געזאגט, די איינציגע זאך וואס זייער פראבלעם איז, זיי קענען נישט ארבעטן דארט, פארוואס? ווייל זיי האבן נישט קיין WiFi. לייג אריין WiFi. האט מען אריינגעלייגט WiFi און אזוי האט מען עס ארומגעטוישט אז יעצט האט עס WiFi מענטשן ארבעטן טאקע, מען זיצט אויף די אויף די קליינע טישן צווישן benches, קיינער האט נישט קיין פראבלעם צו זיצן דריי שעה און פארן, מען ווייסט דא האט מען דריי שעה, מען קען ארויספארן פריער מען קען בלייבן ארבעטן אויפן. און מען ארבעט אויפן דאס און דו קענסט דו קענסט זיין מער productive ווייל ס'איז אזוי ווי א אפיס, קענסט זיצן אויף די באנק און די טיש ווייסט די די טיש באנק טיש whatever צוויי בענק און א טיש. און פארטיג, און דו קענסט דו קענסט אהיים פארן. so instead פון invest ן איך ווייס billions of dollars צו מאכן א updated זאך און מאכן שנעלער, reframe עס און מאך עס בעסער פאר די client. כ'וואלט געוואלט זאגן אז ס'איז געווען מער א personal דאס, אבער ס'איז א עכטע reframe. איינע פון מיינע clients האבן לעצטנס געהאט געזאגט אזוי ווי growth איז א מורא'דיגע מעלה אז מ'הייבט אן צו וואקסן און מ'הייבט אן צו ווערן בעסער. ס'איז דאך א חסרון. הייבסט אן צו וואקסן הייבסטו אן צו זען אלע גאק וואס האסט קיינמאל נישט געוואלט קוקן. און הייבסט אן צו כאפן א רגע, ווער בין איך? פריער האב איך געדארפט מ'זאל זיך שעמען פון פאריאר, how about איך גיי מיך שעמען פון פינף מינוט צוריק. און especially מ'הייבט אן, מ'הייבט זיך אן אויפצווועקן, מ'הייבט אן צו כאפן וואס איך האב געטון, און מ'הייבט אן צו ווערן אביסל self aware, זאגן רחמנא ליצלן איך האב אים געטשעפעט, יענעם געטשעפעט, דא האב איך אריינגעזאגט, איך בין נישט קיין מענטש. און ס'טוט וויי. so מיין client האט מיר געזאגט, ס'האט אנגעהויבן וויי צו טון, however, איך ווייס אז איך וואקס, so איך push through, און איך ווייס אז דאס טוט טאקע וויי, ווען מ'מאכט exercise טוט וויי, אבער נאכדעם איז גוט. קענסט קוקן אנדערש אויך. די level פון conscious awareness וואס דו באקומסט פון דיינע משוגעת'ן, פון דיינע שלעכטע חלקים, איז ווייל דארט ביסטו שוין מסודר, האסט דיך אויפגעוועקט. ס'איז נישט אז דארפסט דורכגיין די שוואכקייט כדי אנצוקומען. די level פון shame וואס דו האסט איז א sign פון א level פון growth. ווייל אויב דו זעסט עס, איז סימן ביסט שוין אויסגעוואקסן. און אויב דו זעסט עס נאכנישט, גייסט מארגן זען נאך זאכן, איבערמארגן גייסטו זען נאך זאכן. יעצט קענסטו נאכנישט זען, ווייל ביסט נאכנישט אנגעקומען. טייטש אזוי, ס'איז נישט נאר אז ס'איז א סימן אז דו וואקסט, די pain וואס דו האסט איז שוין נישט קיין pain, ווייל דארט ביסטו שוין געוואקסן, אז דו זעסט עס שוין איז א סימן עס איז שוין לעכטיג, דארט איז נאך טונקל זעסטו נאכנישט. so די reframe די מציאות איז נאך אלץ די מציאות, ער שעמט זיך נאך, אבער אנשטאט צו בלייבן אין shame און ווארטן נאך צוויי וואכן ביז ער גייט ווערן אזוי גוט ער זאל שוין נישט דארפן שעמען, הייב אן שמייכלען יעצט. הייב אן שמייכלען יעצט. די מח פונעם מענטש, ווען איך קוק עס אויף די וועג, ווערט ער פרייליך. און ווען מ'איז פרייליך האט מען כח אנצוגיין. מען איז אנגעזעצט האט מען נישט קיין כח אנצוגיין. so יא איך ווייס טאקע יא ס'איז דאס אבער איך האב נישט קיין כח און נאכדעם בלייבט מען קוועטשן פאר נאך א וואך פאר נאך א וואך ביז מען קומט אן, versus נאך א גוטע משל וואס כ'האב מיך יעצט געכאפט. איין customer איז געווען אנגעזעצט א וואך, און איך קום אריין וואס האסטו אויפגעטון די וואך? זאגט ער zero. ווי וואס געשען? ווייסט איך ווען איך הייב אן צו קוקן YouTube, כשר, restricted, אבער איך הייב אן, איך פאל אריין אין, so כ'האב מיך געבלאקט, נישטא קיין YouTube, געבלאקט, ס'איז דא א special דאס מ'קען, אינגאנצן געבלאקט. כ'האב עס געגעבן א עפן אויף זונטאג, מ'דארף אריינקומען ממש נאר פאר איין קלייניקייט, צוויי אזייגער, זונטאג, מאנטאג גייט מען נאר ארבעטן, צוויי אזייגער האב איך געגעבן א עפן אויף, למעשה האב איך געגעבן א כאפ אז ס'איז געווען 12 ביינאכט און כ'האב געגעבן א שעכט אראפ פון צוויי ביז 12. געגאנגען דאווענען מעריב. בין איך אויפגעשטאנען שפעט. בין איך געווען אנגעזעצט די גאנצן טאג. עס איז געווארן שבת. מיין מגיד שיעור פלעגט זאגן, איינער זונטאג האט געטראכט מאנטאג צו גיין דינסטאג, צו פארן דינסטאג. מיטוואך האט ער געזען אז שבת, אז דאנערשטאג איז שוין א טאג פאר שבת, איז ער שוין געבליבן אויף שבת אינדערהיים. אזוי איז געגאנגען די גאנצע וואך. ליפא האט א ניגון אויף דעם. אה יא? אזוי איז געגאנגען זיין וואך. און איך האב אים געזאגט, איך וויל דיך פרעגן א שאלה. פארוואס ביסטו געווען אנגעזעצט מאנטאג? זאגט ער, וואס הייסט ווייל מיין זונטאג איז געווען zero production. זאג איך, ביסט אמאל געווען אין vacation? יא. וואס איז די vacation? ביסט אויפגעשטאנען גאנץ שפעט, ביסט זיך אריינגעראלט אין בית מדרש, די שפעטסטע וואס מ'האט געקענט, האט אריינגעדאווענט די שפעטסטע וואס מערסט וואס געקענט, געזיצן אין מקווה די לענגסטע וואס געקענט, ביסט אנגעקומען אהיים, האסט געראלט פרישטאג, ווי לאנג ס'איז געגאנגען, נאכדעם האסט געכאפט א דרימל, נאכדעם ביסטו געגאנגען שפאצירן אביסל ביים וואסער, נאכדעם האסטו נאך אביסל צוגעקלאצט, נאכדעם ביסטו געגאנגען דאווענען מנחה, געטרייט צו פענען פענישן נאך גענוג לאנג, נאכדעם ביסטו שוין געגאנגען עסן supper און האסט געטרייט צו ס'זאל נעמען די לענגסטע וואס מעגליך, נאכדעם האסטו נאכאמאל געסטראלט אביסל, נאכדעם ביסטו געגאנגען שלאפן. ווי productive ביסטו געווען? זאגט ער, דארט איז דאך vacation, vacation באלאנגט דאך אז מען זאל גיין אזוי. א detox. אבער אבער דא זאג איך well, how about אז זונטאג האסטו געהאט א forced vacation, ביסט געזיצן 10 שעה און האסט געוואטשט וואס דו האסט געוואטשט, ס'איז געווען אינטערעסאנטע זאכן. כ'האף ס'איז נאר געווען לערערס talks, כ'האף ס'איז נישט געווען. מער אזעלכע מיני זאכן, און אזעלכע מיני זאכן, לערערס talks מיט. אונז טוהן מיר עס נאר פאר איין סיבה, פאר מענטשן וואס זענען anyway דארט, instead פון וואטשן אנדערע זאכן זאלן זיי וואטשן דאס. כשר entertainment. Exactly, כשר quality educational entertainment. ס'מיינט אז ס'גייט טאקע זיין א פראצענט פון מענטשן וואס גייען זיין די פארקערטע because דאס איז די nature, אבער overall מ'קען נישט קוקן אויף די קליינע cons פאר די ריזיגע pros. So די amount וואס ס'העלפט, כ'בין יעצט געווען ביי מיין באבע, מיין באבע איז געווען אין און out אין די האספיטאל, כ'האב באקומען א ווידיאו פון מיין פעטער ווי ער ווייזט מיך ווי מיין באבע וואטשט די פאדקעסט, און מיין באבע האט מיך געזאגט אז זי האט עכט שטארק הנאה געהאט און ס'האט איר ממש געהאלפן אין די צייט, און יו נאו זי געפילט וואס וואס כשר'ע quality entertainment מיינט, ווייל ווען זי האט געדארפט צוקומען צו דעם האט זי עס באמת enjoyed און ס'האט איר געהאלפן, ס'האט איר ארויסגענומען פון די פון די דאס. So די reframe, די קוק, די וועג פון קוקן פון forced vacation, א חודש שפעטער האט ער עס גענוצט און ער האט געהאט א productive וואך. So positive reframing מיינט אז איך קוק אויף א situation, דאס איז א יצר הרע. איך אנערקען די פאקט וואס ס'איז, אבער אנשטאט צו נעמען די יצר הרע און בלייבן צוקוועטשט נאכדעם, ר' נחמן זאגט אז. אלע צדיקים האבן עס געזאגט, ער וויל נאר די די. די pain נאכדעם אז דו האסט געטון די עבירה. און נאכדעם יא, די צער און די דאגות פון נאכדעם, די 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 דיכאון. דארפסט אייביג כל יום יהיה כחדשו, יעדן טאג איז א נייע טאג, נעם נישט די problems פון נעכטן און מאך עס די פראבלעם, restart. Restart נאכאמאל, exactly, יעדן טאג, יעדע מינוט, יעדע סעקונדע. נישט ווייל דו האסט געטון דאס נעכטן וועגן דעם ביסטו שוין אזוי און אזוי, היינט באקומסטו אזוי ווי האסטו עס גערופן פריער א clean slate, that's it, הייבסט אן פון פריש. ניין, צדיקים האבן געזאגט א טייטש אין ועתה אלא תשובה. So מענטשן מאכן א חשבון. יעצט, כ'הייב אן יעצט, כ'הייב אן יעצט. So דינסטאג איז א פאסט טאג, so איך גיי בלייבן אויף דאס, און נאכדעם גיי איך, ווייל איך דארף זיין אויף ביינאכט ווייל איך דארף עסן צופרי פאר די פאסט הייבט זיך אן, ווייל טאמער איך ארבעט און דאס, איך גיי שלאפן א גאנצע טאג, so ביינאכט גיי איך עסן נאכאמאל גיי איך בלייבן אויף די גאנצע נאכט, קומט אויס אז גאנץ מיטוואך ווערט שוין גערונט, און וועגן דעם דאנערשטאג, די גאנצע וואך איז געגאנגען פייפן, ווייל ס'איז געווען א פאסט טאג, פארשטייסט? So. מאך נישט קיין חשבונות. מאך נישט קיין חשבונות, לעב דיין life, און זיי זעהן די פאסט גייט דורכגיין perfectly fine אפילו טאמער גייסטו ארבעטן. So די idea פון positive reframing איז אז איך קוק אויף די facts אבער איך טרעף די עכטע positivity אין די situation, און ס'העלפט מיר אן בלייבן on my game, נישט אריינצופאלן אין קיין לעכער, צו קענען יוזן סיי די opportunity סיי נאכדעם נישט בלייבן אין קיין stuckness אן צו קענען אנגיין אין לעבן. וואס דאס מאכט אז מען קומט נישט צוריק צו דראמא, איז דא productivity, productivity equals profit. און די לעצטע component איז, איך האב שוין געטאטשט היינט צוויי מאל, איז עכט פארשטיין ווער דיין customer איז, און פארוואס ער געבט דיר געלט. ס'איז זייער אסאך מאל מענטשן פון ביידע זייטן פון די, כ'וועל זאגן ביידע זייטן פון די extreme. איין זייט זאגט די היינטיגע קאסטן די היינטיגע companies מוז האבן core values מיט mission statements, אינגערמאן איך וויל וויסן ווען איך וויל מאכן געלט, און די צווייטע זאגט וואס הייסט מען דארף מאכן א core statement זיי געלט איז נישט גענוג, לכאורה איז א שטארקע טענה, let's not kid ourselves, א מענטש דארף cover ן זיין bills, ער דארף cover ן זיין חתונה מאכן, ער איז אין ביזנעס ווייל ער וויל האבן געלט, וואס איז די פראבלעם מיט דעם? מוז האבן א core mission, א core values, מוז האבן א mission, why? ווייל די גרויסע companies האבן עס? אמאל האב איך געזאגט אויף דעם, גרויסע companies מוזן עס טאקע האבן. איך גיי די קשיא נאך ווייטער, ווייל א גרויסע קאמפאני, לאמיר זאגן דזשעף בעזאס, למשל, נישט ווייל איך קען אים אין person. קענסט מיך share ן זיין contact? יא, נישט ווייל איך קען אים אין person. אויב ער גייט נישט ארבעטן פון היינט קיין איין טאג אין זיין לעבן, גייט אים קוועטשן זיין טאש? זיכער אז נישט. ער איז שוין נישט CEO מיין איך. שוין נישט CEO? איך רעד פון איינעם וואס איז נאך יא CEO. אילאן מאסק. און ער האט גענוג, אילאן מאסק איז א צווייטע פרשה. יא ווייל ער דארף נישט קיין געלט, ער ארבעט נישט פאר קיין געלט. ער האט, מארק זוקערבערג. לאמיר רעדן פון אילאן מאסק, טאקע א גוטע דאס. אויב אילאן מאסק האט נישט קיין mission אין זיין לעבן וואס צו טון, פארוואס זאל ער אויפשטיין צופרי? און ער דארף נישט ליינען קרישמע. פארוואס אויף די וועלט זאל ער אויפשטיין? ער האט אלעס אויף די וועלט, און ער גייט קענען לעבן זיין גאנצע לעבן, plus plus plus, מיט די געלט, ער גייט נישט קענען אויסגעבן זיין גאנצע געלט, עכט. ער האט גענוג געלט צו טון די משוגענסטע זאך אויף דער וועלט, ער זאל קיינמאל נישט דארפן ארויסגיין פון בעט. פארוואס זאל אים טרייבן עכט זיך אנצוטון? מוז ער האבן א mission, א געוויסע טרייבקראפט וואס ער מוז fix ן די וועלט, ער מוז fix ן די בריאה, ער מוז ווייזן פאר די בריאה, ער מוז ער מוז גיין אין מארס, ער עפעס דארף אים טרייבן כדי ער זאל וועלן בלייבן טון וואס ער טוט. ווען ער וויל די זאכן טון, באקומט די וועלט טעסלע, באקומט די וועלט סטארלינק, באקומט די וועלט גוטע זאכן, ווייל ער וויל advance ן אין די וועלט. so ביי די מיני מענטשן ווען מען האלט שוין דארט, אויב האט מען נאכנישט קיין mission statement, גייט ער שלאפן. און עס איז געענדיגט. מען זאגט אז די military איז דאס וואס ברענגט די נייע technologies, because זיי זענען זייער competitive, און זיי האבן א reason פארוואס זיי זענען competitive, און דאס produce ט פרישע זאכן. but איך מיין איך בין אוועק געפארן פון די אבער ביי אונז ביי כלל ישראל, אונז האבן א beautiful mission statement, חתונה מאכן! דאס גייט מיך אויפוועקן צופרי, און עס גייט מיך טרייבן, איך דארף cover ן מיין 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 הוצאות, א אידישע family, מען דארף rent מיט מיט mortgage, מיט שכר לימוד, די basics. די ספינקא רבי זכרונו לברכה, איך בין אויפגעוואקסן דארט אין ספינקא ביי רבי הערשעלע אין וויליאמסבורג, פאר פערציג יאר צוריק האט ער אמאל געזאגט פאר א איד אז פיר מיליאן דאלער הייסט נישט קיין עשירות, מען קען אפילו נישט קויפן קיין הייזער פאר די קינדער. קום צוריק צו היינט, טייטש ווען א מענטש זאל קענען קויפן הייזער פאר קינדער הייסט נאכנישט קיין עשירות, plain נארמאל אין מיין חתונה ער קויפט יעדעס קינד א הויז, פאר plain פופצן צוואנציג מיליאן דאלער איז נאכנישט קיין עושר. אונז האמיר גענוג וואס זאל אונז טרייבן. ס'איז נישט נארמאל but ס'איז נישט נארמאל, ס'איז נישט נארמאל ווייל מ'קען נישט, ווען ס'איז ווען ער קען יא איז עס יא נארמאל. איינער וואס האט די געלט קויפט. יא איך זאג אז most מענטשן, ס'איז נישט נארמאל because most מענטשן טוען עס, קענען עס נישט טון. משיח דארף קומען. אונז זאלן יא קענען האבן. אבער אונז האמיר גענוג reason פארוואס צו ארבעטן מארצן, וואס דארף מען גיין צו א mission statement? וואס דארף מען אריינגיין אין די value, funny ווערטער, ביסט געווארן א שטיקל coach, האסט געלערנט אפאר funny ענגלישע ווערטער, ביסט מיר געווארן professional, אינגערמאן איך וויל מאכן געלט, קענסט מיר העלפן? די תירוץ אויף דעם איז זייער א basic תירוץ, דו ווילסט מאכן געלט? ווער זאל דיר עס געבן? דו ווילסט? יעדער וויל. ווילסט חתונה מאכן? יעדער וויל. יעדער פון וועם דו ווילסט אויפ pick ן געלט אין בית מדרש, זיי ווילן אלע אויך חתונה מאכן, ווילן אויך הייזער, און ווילן אויך קענען טראכטן פון קויפן הייזער פאר די קינדער. פארוואס זאלסטו זאלן זיי דיר געבן דאס געלט? האסטו נישט קיין עכטע value, האסט נישט קיין mission, און האסט נישט קיין עכטע תכלית פארוואס צו ברענגען באמת'דיגע value, באמת'דיגע. צו attract ן די געלט פון מענטשן. צו exchange ן, נישט נאר attract ן, exchange. קיינער וויל נישט אויסגעבן סתם אזוי קיין געלט, איך וויל האבן געלט פאר מיר, ווייל איך וויל האבן די option צו אויסגעבן ווי איך וויל ווען איך וויל וויפיל איך וויל. איך וויל נישט אויסגעבן סתם אזוי קיין געלט. מיט דעם אלעם, איך ארבעט א גאנצן טאג צו מאכן געלט, און אין די זעלבע צייט, אין די אנדערע זייט, האלט אין איין ארויספאלן געלט פון מיין טאש. יעדע suit קאסט געלט, יעדע הוט קאסט געלט, יעדע שיך קאסט געלט, יעדע סענדוויטש קאסט געלט, מיין טעלעפאן קאסט א גאנצע צייט געלט, מיין mortgage קאסט געלט. איך האלט אין איין מאכן מאכן מאכן, איך האלט אין אויסגעבן אויסגעבן אויסגעבן, so וואס ווילסטו? מאכן אדער אויסגעבן? דאס הייסט איך וויל נישט קיין געלט, איך וויל האבן מיין comfortability, איך וויל האבן א געוויסע מציאות, א יעדער מענטש וויל האבן ריבוי התענוג און מניעת הצער, that's it. איך וויל נישט האבן קיין pain, איך וויל יא האבן pleasure. און איך וויל use ן מיין געלט זיכער צו מאכן אז איך קען eliminate ן אדער alleviate ן all pain און increase ן all my pleasure. דאס איז מיין value. אויב איך בין זייער הונגעריג, איז מיין pleasure א tuna sandwich. בין איך דיר גרייט צו געבן וויפיל, אנטשולדיגט, וויפיל די tuna sandwich גייט מיר ברענגען אין value אין exchange. איז אויב מיין buying power פאר די דאלער איז 4 דאלער, זאל איך דיר געבן 4 דאלער. אויב ווערט די buying power איז 6 דאלער, power 6 דאלער, מוז איך דיר געבן 6 דאלער. אבער איך גיי, און אויב איז עס אינמיטן מלחמה, עס איז נישטא קיין tuna sandwiches, עס איז דא קוים א הארט שטיקל ברויט, און דאס האט דאס בלייבט לעבן, איז אלעס וואס איך האב גיי איך דיר געבן, ווייל ס'איז א value. Life איז די value. תענוג, מניעת הצער, ריבוי תענוג. ווען איך בין אין א אין so א קומסטו ביזנעס, צוריק צו די ווען איך בין אין א point ביזנעס, אז טאמער און דו איך מאכסט ווייס נישט, sandwiches און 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 איך ווייס נישט וועם, ווי, ווען און וואס איך העלף, מיט וויאזוי איך העלף אים, האב איך נישט קיין אהנונג וואס, פארוואס בלייבט עס דער, פארשימלט אין די fridge. נישט נאר דאס, אבער פארוואס זאל איך מאכן געלט, דו ביסט נישט אין ביזנעס. ווייל ביזנעס מיינט אז מענטשן גייען דיר געבן געלט. אז דו ווייסט נישט פארוואס מענטשן זאלן דיר געבן געלט, פון וועם גייסטו עס בעטן? גייסט ארומגיין צו די חברים בעטן א טובה זאלן דיר קויפן ביי דיר sandwiches? So וועגן דעם די ready sandwiches וואס איז to go קאסט דריי פיר פינף דאלער, און די custom sandwich וואס איז exact זעלבע זאך איז אכט ניין דאלער whatever. ווייל עס איז פרישער, עס איז exactly וויאזוי איך וואלט עס געוואלט, איך בין געשטאנען, איך האב שוין זייער לאנג נישט געקויפט אזא sandwich אין א אין א דאס, איך בין געשטאנען פאריגע וואך אין די line און א אינגערמאן א בחור'ל איז צוגעקומען און ער האט זיך געמאכט א סחוג sandwich. ביטער און זאלץ, אסאך סחוג, sandwich, האב איך קיינמאל נישט געזען. מענטשן האבן preferences, און ער האט באצאלט געהעריג 5 דאלער פאר דעם. ווייל דו provide סט א service וואס ער וואלט עס נישט געקענט טון, ער וואלט עס געדארפט טון אליין, האט נישט די צייט. אדער האט די צייט אדער די יכולת. ער וויל נישט קויפן די machines, ער וויל נישט האבן די overhead, ער וויל נישט. ער וויל נישט איבערבלייבן מיט די איבעריגע ביטער און סחוג. Exactly, so ער דארף just דאס, און ער איז ready, ער זאגט איך האב געארבעט מיינע שעות אדער איך האב געמאכט מיין געלט, איך וויל די, so וואס געשעט איז אסאך מאל מענטשן עפענען services וואס קיינער דארף נישט, אזוי ווי beef jerky, און ניין איך זאג אז זייער אסאך מענטשן האבן געעפנט beef jerky אבער זיי האבן נישט געהאט א specific וועם צו, זיי האבן געזען ס'איז געווארן א טרענד, זיי גייען אויך זיי גייען אויך פארקויפן sourdough, אויב דו האסט נישט דיין customer, דו ווייסט נישט פאר וועם דו פארקויפסט צו, גייט עס זיין פארמאכט. But אויב דו גייסט בויען א customer base, און דו גייסט וויסן ווער ס'קויפט sourdough, ווי זיי קויפן עס, און פארוואס זיי ווילן עס קויפן, צו פאר געזונטהייט, צו וואס די מעלה פון sourdough specifically איז, און דו גייסט אן אריינטון, גייסט זאגן מיין sourdough איז געמאכט געווארן היימיש, יעדע זאך איז געמאכט געווארן אין אייגענע בעקעלעס, אזוי ווי דו מאכסט עס ביי דיך אינדערהיים, נאר דו ווייסט אז ס'נעמט דיך twenty four hours צו יערן, twenty four hours איז די גאנצע זאך, עס איז א גאנצע process, און דו האסט נישט קיין נערווען און צייט און געדולד צו שפיציג מאכן דיין kitchen און האלטן די operations, פאר 20 דאלער קענסטו האבן דאס דא, יא, איך וויל שפארן די גאנצע mess מיט די גאנצע זאך פאר א צוואנציגער, no problem. ווען איך דארף עס. ווען איך דארף עס. איך וואלט עס ווען געטון אויב נישט. Exactly. So דאס איז די דאס איז די reason פארוואס אסאך מענטשן move ן נישט אוועק פון א פון אזא שטאט אזוי ווי בארא פארק אדער וויליאמסבורג, because זיי האבן אזוי סאך services וואס מענטשן provide ן אן זיי האבן געבעטן אז זיי קענען any time change ן זייער געלט פאר די services. ווען איך גיי צו upstate קען איך נישט exchange ן די געלט פאר services, ווייל איך האב, ווייל מענטשן האבן נישט decided אליין צו create ן די services פאר מיך, so איך קען נישט אריינטון, איך האב נישט קיין צוויי אזייגער ביינאכט store אפן, יענער decide ער גייט provide ן די service, זיין uniqueness איז ער איז אפן ביז צוויי אזייגער ביינאכט, און אויב איך בין דא אין די שטאט קען איך exchange ן מיט געלט פאר availability פאר צוויי אזייגער ביינאכט. און וואס מער מענטשן פון די שטאט גייען ארויס פון די city גייען ארויס פון upstate, און מער מענטשן גייען שלאפן שפעט, הייבן אן די groceries צו בלייבן אפן שפעטער, און די stores, און נאכדעם איז ווייל ס'איז א give and take. ווען איך בין געווען א קינד, איז די convenience stores און אלע gas stations האבן געהאט א סיבה פארוואס מ'זאל קומען צו זיי, because we accept Visa Master. Visa Master, okay. We accept, מ'האט דיר געגעבן cash, און זיי האבן שוין געהאט א מאשין אז זיי נעמען credit card. היינט איין store זאל נישט נעמען Click, איז ער אינדרויסן פון ביזנעס. נאר אין ארץ ישראל קענסטו זען. נאר רק שקל, רק שקל. ס'איז נאך גענוג backdated אז מ'קען עס מאכן. זיי קאנטראלן זייער שטארק די געלט ווי ס'ווערט maneuvered און ווי ס'גייט און קומט. וועגן דעם זענען זיי נישט עכט business friendly פאר מענטשן צו עפענען ביזנעסעס. מיט XRP מיין איך גייט עס זיך change ן אביסל. וואס איז XRP? די crypto, א נייע crypto, XRP crypto, Ripple's XRP crypto. דו רעדסט צו מיך ספאניש, איך האב נאכנישט אריינגעטון אין דעם. די main point, ס'איז נישט אונזער conversation, but. וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען פאר די גיי, לאמיר ענדיגן פון מיין part, איז אז וועגן דעם האלט איך אז Israeli companies operate ן אויף שקל, איך רעד נישט companies, Israeli stores operate ן אויף שקל, איז because ווייל ס'איז זייער זייער שווער פאר average מענטש צו זיין קעש, צו זיין אנליין, יא. Wow. אז ס'איז אינטערעסאנט, סתם די point פון דעם אז ס'האט זיך גע shift די לעצטע 100 יאר איז געלט געגאנגען דורך א SWIFT process, מ'האט זיך געטוישט צו ISO 222. SWIFT איז א international transfer. Transfer. און און די וועג וויאזוי ס'האט געארבעט אין א געוויסע זין איז געווען אזוי, איך האב געדארפט האבן געלט, אויב איך וויל שיקן קיין לאנדאן געלט, מוז איך האבן דאלארס, US dollars דא, מוז האבן pounds אין ענגלאנד, און איך קען נאכדעם זאגן, דו נעם דארט pounds און איך לייג אריין דא די דאלאר, אזוי ווי ביי בעל הנס, אז קאלט אהין, איך לייג אריין דא ביי בעל הנס, דו נעמסט ארויס פון דארט. אויב האב איך נישט קיין pounds, דארף איך באצאלן פאר exchanges פון די וואס האבן דארט יא pounds. די סיסטעם איז געווען אויסגעשטעלט אז וואס מער ס'איז צעבראכן ס'איז געווען, וואס מער מענטשן האט דארף דורכגיין צו דרייען פון איינס צום צווייטן, אלץ מער געלט איז געבליבן אין די סיסטעם. דעם האט געקאסט 5 טעג, וואס איז צייט, וואס איז זייער טייער, און געלט, exchanges און transfer ן borders און currencies. Ripple, די קאמפאני האט געבויט XRP, וואס XRP קען מאכן, ס'איז א crypto, און ס'קען מאכן 100, 1500 transactions אין א millisecond, די שנעלסטע. ווען Bitcoin מאכט 8 transactions אין א millisecond, דאס מאכט 1500. ס'איז זייער זייער שטארק געבויט, די piping פון financials מורא'דיג שטארק געבויט, אז ער קויפט, אנשטאט צו שיקן די געלט אהין, ער נעמט דא די געלט, די US dollar, און ער מאכט עס פון דעם דא XRP. א millisecond שפעטער מאכט ער פון דעם רובל, אדער pounds, אדער שקל, און ער גייט דארט, ביי די exchange דא, יענע exchange דארט, און ער בעט 0.001 פאר א transaction, וואס האט אים ממש גארנישט געקאסט. די נייע וועג פון שיקן, טראגן געלט פון איינס צום צווייטן, זייער אסאך companies, בענק האבן accepted די לעצטנס Ripple's XRP structure. Interesting. ווייל מ'גייט ס'איז א timing issue. Timing און money. מ'גייט עס anyway טון, עס איז א blockchain, האט נאך א מעלה, יעצט ווען מ'מאכט א transaction גייט עס אריין אין די void, די באנק נעמט עס, ס'פארט, און אויב האסטו נישט קיין געהעריגע tracking, קען פארלוירן ווערן געלט. אויסער די גניבות, מ'קען plain פארלירן געלט. אין א blockchain איז אלעס נאר דאס איז די records. ס'פארט דא צו דא, XML. So, די נייע וועג פון ריקן געלט איז So די גרויסע בענק האבן דאס שוין accepted? גרויסע בענק, נישט אלע, אבער אסאך גרויסע בענק האבן אנגעהויבן צו accept ן מער און מער. די געזעץ האט געטוישט פון SWIFT צו ISO. איך מיין ס'איז ISO 200, 2002, אזוי דאכט זיך מיר. דענק נישט אויסווייניג. א נייע געזעץ פון XML based, א data-based structure. מיט די געזעץ דארף מען האבן א crypto electronic currency. זיי פאלן אריין פונקט אויף פלאץ. זיי האבן געבויט פון אנהייב, Ripple האט נישט געבויט א popular currency. ער האט געבויט א structure, א infrastructure, א highway, מיט cars. Automatically, trucks, pickup trucks, automatically ווילסט שיקן געלט, די XRP אליין איז ווערט 2 דאלאר, ביז דערווייל ס'קען ארויפגיין צו 10, צו 15, ס'קען ארויפגיין העכער. דאס גייט ווערן א demand, ווייל ס'איז נאר דא וויפיל ס'איז דא. אבער די main idea וואס זיי האבן געטון, זיי האבן נישט געוואלט בויען א popular crypto, זיי האבן געוואלט בויען א popular structure. און יעצט, נאך 10 יאר עס בויען, איז עס געווארן accepted ביי זייער אסאך גרויסע international companies. און ווי עס קוקט יעצט אויס גייט ווערן מער און מער די standard. די new norm. די new norm פון שיקן און transfer ן געלט פאר אינדיווידועלן, פאר ממש minuscule payments. Fractions of this. עס גייט זיין So גייען מיר צוריק צו שפה אחת. גייען מיר צוריק צו, יא, oh, שפה אחת, יא. און דאס, דאס העלפט, און דאס, יא, עס איז געבויט געווארן בכלל, אלעס היינטיגע צייטן, Google איז אויך שפה אחת, Translate, אלעס פארט צוריק. צוריק צו דו ווייסט אז היינטיגע צייטן איז ס'דא 8.3 ביליאן מענטשן אויפן וועלט בערך. בערך. בערך 5 ביליאן מענטשן אין 2025 האבן געהאט high speed internet service. Okay. 5 ביליאן. רוב וועלט. Which means אז אמאליגע צייטן האסטו נישט געקענט האבן אזוי סאך views, אמאליגע צייטן האסטו נישט געקענט האבן אזוי סאך מענטשן אויף די אלע systems, און אמאליגע צייטן האסטו נישט געדארפט אזוי סאך infrastructure און technology וואס דו האסט היינט. צו handle ען. צו handle ען. So מענטשן קוקן אן זאכן זענען ארויפגעפארן RAM מיט די גאנצע זאך וועגן AI מיט די, ס'איז נישט נאר דעם, ס'איז אויך די amount of processing, ווען דו ווייסט וויפיל, וויפיל storage איז דא combined אין די גאנצע וועלט צוזאמען, פון אלע companies, פון גוגל, פון עמעזאן, פון דאס, זעסטו אז ס'גייט אויסלויפן pretty soon, because די infrastructure, אויב זיי גייען נישט צולייגן infrastructure. זיי גייען נישט drastically change ן די וועג וויאזוי מ'. Happens to be ס'נישט דא צו סאך מער וואס זיי change ן because זיי האבן עס צו די atom level precision, די איינציגסטע. כ'האב געהערט אז מ'האט לעצטענס אז מ'האט אנגעהויבן צו צו store ן אויף DNA, human DNA, און מ'קען אריינלייגן teraflops אין א א נייע level פון like בכלל נישט בכלל נישט comparable, בכלל נישט comparable צו וואס מ'האט יעצט. די איינציגסטע זאך וואס זיי קענען עס עכט upgrade ן because ס'איז די atom level, א atom האט דריי components, יא? Electron, neutron, micron. Exactly, פארוואס ווייסטו דאס? Anyway, so די consistency קען זיך נאר האלטן אין א atom, דו קענסט נישט גיין צו די Subatomic level. די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט ווערן מער advanced איז אויב דו גייסט מאכן די chip design אויף א מער efficient וועג, which means אז דו קענסט נאך אויסארבעטן די information וואס ווערט ארויפגעפרינטעד אויף די chip אז זאל זיין מער efficient, so אזוי קענסטו עס רוקן, so זיי זוכן ווי אזוי צו advance ן די וועג ווי אזוי דו קענסט מאכן מער efficient chips, דאס איז יעצט די וועג ווי אזוי זיי רוקן זיך because די technology צו פרינטן איז literally שוין דארט, דו קענסט נישט גיין קלענער ווי דעם, so דו האסט בערך 17 layers אין א CPU וואס איז ארויפגעפרינטעד מיט, ס'גייט בערך דריי חדשים וואס ס'נעמט ארויפצופרינטן אויף א chip זאל דורכגיין די lab, זיי פרינטן ארויף א, basically זיי האבן stencils, און ס'גייט ארויף כ'מיין 230 אויף א disk, 230 chips, און מ'בויט 17 layers פון דעם, וואס דאס ווערט די CPU פון א קאמפיוטער. אז מ'האלט היינט כמעט שוין ביי די level, מ'קען נישט גיין ווייטער. ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס דו זאגסט וועגן די DNA. איך האב געליינט וועגן דעם אז זיי האבן אנגעהויבן צו קענען שרייבן. כ'דארף זיך אריינטוען אין דעם. ווייל DNA איז information. יא איך ווייס, ס'איז א pattern פון information. But די question איז ווי effective ס'גייט זיין מער ווי די, basically די human body האט יעדע particle איז information וואס שיקט איינער צום צווייטן, so כדי צו קענען replicate ן א human body מוזטו האבן human נו, properties. און די DNA איז דאס וואס טראגט עס און ברענגט עס. So אויב דו גייסט קענען activate ן די DNA און דו קענסט עס קענען replicate ן און recreate ן דעמאלטס איז. דאס איז די אנדערע מסכתא. מען גייט קודם קענען נוצן DNA as storage. ווייל DNA איז באמת נאר storage. ס'איז encryption data. ס'איז encrypted. So אויב זיי קענען נוצן די DNA איז זייער זייער א פיצעלע א מענטש'ס DNA קען זיין like millions מיילן לאנג. דאס איז פאר צו קענען compute ן אדער דאס איז פאר Quantum? Quantum, יא. דאס איז נישט פאר quantum? Quantum איז די וועג אנצוקומען. Quantum איז אנצוקומען. יא, איך רעד פאר quantum chips. Quantum computer, יא זיכער אזוי. און אלעס גייט ווערן קוואנטום. איינער האט געהאט א analogy, ער זאגט ס'איז דא airplanes, ס'איז דא שיפן, ס'איז דא cars, ס'איז דא trucks, ס'איז דא אנדערע מינע וועגן ווי אזוי אנצוקומען צו זאכן, so ווען איך game אויף א קאמפיוטער, אדער ווען איך יו נאו טו video editing, דארף איך נישט האבן קיין quantum computers, because quantum computers גייט מיך נישט העלפן, ס'גייט נישט ווערן, ס'איז נישט א form וואס דארף ווערן גענוצט פאר מיך. But quantum computers. די idea פון קוואנטום איז א מורא'דיג מורא'דיג שנעלע speed אין processing. Right, so אויב איך גיי דארפן crack ן א code, אויב איך גיי דארפן קענען. אמאל גייסטו שפילן די games און די game קען זיין זייער זייער graphic heavy, אבער דו גייסט מאכן מורא'דיג סאך move, אדער דו גייסט שפילן מיט טויזנטער מענטשן אין די גאנצע וועלט. מיט? טויזנטער מענטשן אין די וועלט. דו גייסט דארפן מער computing power, ווי האסט פריער געזאגט ס'זאל זיין אסאך מער מענטשן, all of a sudden גייט מען שוין דארפן האבן, און ס'גייט זיין גרינגער און ביליגער צו קויפן, גייסטו מוזן האבן quantum computers. Quantum computers איז נאר פאר mathematical equations. Mathematical equations. Right, but דאס איז נישט געמאכט פאר די power פון די קאמפיוטערס, צוויי אנדערע, צוויי אנדערע problems און solutions. כ'בין א גוטע coach היינט. נא, גארנישט. כ'האב שוין לאנג נישט געטון און אמאל פלעג איך מער אריינגיין אין but quantum computers, מ'האט נאכנישט די software פאר די quantum computers, דאס מיינט ס'איז א רויע זאך. מ'נוצט עס, כ'מיין גוגל האט שוין א quantum computer. יא but. די super computers זענען שוין quantum computers. ס'איז נישט ממש quantum computers, ווייל די quantum computer איז א קליינע chip וואס ליגט אין below zero degrees. Zero zero three. כ'קען נישט די exact. Point zero zero three. יא, whatever, ס'איז זייער זייער קאלט און freezing כדי צו קענען compute ן. איז ממש ממש אין. יא, און דאס מאכט אז ס'זאל קענען האבן זייער אסאך power. ממש די זעלבע, ממש האט נישט קיין כמעט קיין delay. So ס'מיינט למשל איך קען האבן א phone, ס'האט Android און Apple, און יעדע developer מאכט זיך זיין אייגענע software apps אין דעם. Quantum computer, די physical computer האבן זיי שוין אנגעהויבן בויען, זיי האבן לאמיר זאגן available אדער נישט, whatever, זיי זאגן יא זיי זאגן נישט, but די software און די potential וואס ליגט אויף די quantum computer nobody knows. קיינער האט נישט געוואוסט אז ווען מען בויט די chip אין 1998 וואס גייט אנקומען צו די זאך, גייט אנקומען צו די fact אז איך גיי קענען האבן, כ'ווייס למשל Truecaller אויף מיין phone. קיינער האט נישט גע'חלומ'ט פון Truecaller דעמאלטס, יא, זיי קענען ארבעטן איך אריינלייגן א number און זעהן ווער ס'איז אויף די number, wasn't a point, ס'איז נישט געווען פארוואס זאל איך בכלל טראכטן וועגן די technology און care ן about it, but because ס'איז געווארן ארויסגעבויט און because מ'האט געהאלטן דארט און מענטשן האבן געהאט די פראבלעם איז געקומען די solution, so די physical computer קען זיין אויב ס'איז אמת האבן זיי שוין געבויט, but וואס איז capable און וואס מ'קען טון אין דעם, די potential איז נאכנישט דא. So מ'ווייסט נאכנישט וואס די potential איז, they have zero idea, זיי האבן נישט קיין השגה, זיי האבן עס נאכנישט ארויסגעבויט און זיי ווייסן נישט וואס ס'איז, מ'האלט נאכנישט דארט. יא, just די physical components פון דעם. So די וועלט רוקט זיך, און ביזדערווייל דארף מען אונז מאכן געלט. די main process וויאזוי אונז האמיר יעצט גערעדט איז די full די full loop back, ווען איך פארשטיי די market, איך פארשטיי וואס ער וויל, פארוואס ער וויל עס וויאזוי ער וויל עס, געבט די information א בעסערע understanding פאר די leader וואס צו טון ווייטער. דארף ער וואקסן, דארף ער קענען גיין ווייטער, provide ן מער services פאר מער מענטשן, דארף ער hire ן מער מענטשן, דארף ער נאכאמאל צו, גיימער נאכאמאל די cycle, verify ען אז ס'איז נישטא קיין קאנפליקט, verify ען די פלאץ ווער ס'לייגט ווער ס'גייט ווי, וויאזוי און וויפיל, positive reinforcement ווייל ס'דא נייערע problems, גרעסערע problems, צומאל ווייל ס'איז א גרעסערע operation, communication אויף מערערע levels, ווער ס'גייט רעדן מיט וועם, אסאך מאל די guy on די top טאר נישט רעדן מיט די guy אין די bottom, ווייל זיי רעדן פון אנדערע conversations, זיי האבן זיך אנדערע מינע, ס'איז צו ווייט, און זיי גייען זיך קיינמאל נישט פארשטיין. און מ'קומט אן צו די נעקסטע רעדל אונטן, דארף מען נאכאמאל רעדן צו די גאס, וואס וויל מען היינט? אונז האבן זיך upgraded, די גאס האט זיך upgraded, זיי ווילן נאך אלץ וואס אונז האבן, זיי ווילן מער, זיי ווילן ווייניגער, זיי ווילן עס אנדערש, און די cycle continues to grow. But איינמאל מען כאפט די פארטל דארף מען שוין נישט מיך האבן, מען קען עס אליין טון. און growth never ends. איך וואקס אויך יעדן טאג. כמעט יעדן טאג וועל איך הערן אדער זעהן אן idea וואס אה, כ'האב היינט אויך געלערנט. כמעט יעדן טאג וועל איך הער איך. איך גלייב ס'איז געווען mutual אדער אפילו ווייניגער ווי mutual ווייל. ס'איז זייער שיין געווען יא. די points וואס דו האסט געזאגט, איך געדענק שוין נישט, פריער האסטו געזאגט איין major point, אה וועגן וועגן trauma, trauma איז געווען, איך האב קיינמאל נישט געהערט עס צו ווערן אראפגעלייגט אויף די וועג אזוי simplified, so ס'איז געווען א ס'איז געבליבן stored אין מיין brain. כ'וועל צולייגן צו דעם נאך איין twist. ס'איז נאך אלץ אמת, איך טויש עס נישט, כ'וויל צולייגן נאך א layer. ס'איז דא אסאך אסאך מאל מענטשן פרעגן א קשיא. מ'קומט אויף די וועלט, מ'דארף עפעס אויפטון. ס'וואלט געווען expected אז א מענטש קומט אראפ מיט א manual, אדער זאל ער עס געדענקען, קום הער, האסט געטון דאס און דאס, דארפסטו קומט אראפ אויף די וועלט, fix דאס און דאס, און have it done, נישט פעמיים ושלש און גבר, מען קומט נאכאמאל און נאכאמאל, מען גלגול'ט, ס'איז א painful tumble פאר די נשמה. און באמת, אז מען קוקט עס פון די קוק ווינקל, א יעדע מענטש גייט דורך, רכיבות אדם ישר, ווערט געבוירן א גראדע נארמאלע מענטש, און אנהייבן דורכצוגיין די מהלך, און מען באקומט די טראומעס, און מען באקומט די bumps און די קראצעס, א יעדע מענטש כאפט ערגעץ אנדערש עפעס אנדערש, און ביז מען געט זיך אזא קום אן נאך די בחור'ישע יארן, מען געט זיך אזא וועק אויף, okay, that's me now. יעצט מאך דיך גראד. איינמאל דו גייסט דיך מאכן גראד מיט דיינע traumas, דאס איז דיין תפקיד פון לעבן. So באקומען יא א manual. די manual זענען דיינע traumas, וואס ס'באלאנגט נישט. טייטש געוויסע traumas באלאנגט. זאלסט יא טון וואס דארפסט יא טון, נישט טון וואס דארפסט נישט טון, און ס'איז גוט. Micro traumas. יא, און די rule, די עכטע rules און regulations, וואס ס'באלאנגט זאל געשען, וואס איז גוט ס'זאל געשען, און דו ווילסט עס עכט אויך. זאגט מען, איך בין א קינד, וויל איך גיין אויפן road. ס'איז דא אסאך פלאץ, אבער cars קענען קומען. איך וויל דאך אויך גיין אויפן road. לייג barricades, לייג צעמענטענע דאס, מאך צו די road, איך וויל שפילן אויפן גאס. ווער איך עלטער, איך וויל אריינקומען מיט מיין קאר, כ'קען נישט, וואס איז, האסט שוין געלייגט צעמענט. so באמת באמת ווען איך בין א קינד וויבאלד איך קען נאכנישט drive ן א קאר, וויל איך יעצט נאר שפילן ווייל דאס איז מיין איינציגע וואס איך קען טון. אבער ווען איך ווער עלטער און איך הייב אן צו כאפן א רגע איך וויל וואקסן, איך וויל ס'זאל זיין א sidewalk פאר מענטשן צו walk ן, איך וויל די גראז פאר שפילן, איך וויל א road פאר cars, איך וויל א runway פאר פאר planes, איך וויל channels און געוויסע פאר spacecrafts, פאר satellites, איך וויל אסאך layers און levels און channels, יעדער איינער זאל זיך האבן זיין פלאץ, זיין מהלך, און איך וויל נישט זיין, איך דארף די rules. so ס'איז נישט traumas, ס'איז rules, ס'איז boundaries. און איך וויל די boundaries פאר מיר. ווייל אויב איך האב נישט קיין boundaries גיי איך נישט קענען טון אלעס וואס איך וויל at the point וואס איך וויל עס. ווייל איך האב נישט, כ'האב צובראכן מיינע boundaries. so, ס'איז נישט נאר אז traumas געבן מיר די base, די געזעצן, traumas געבן מיר די געזעצן וואס העלפן מיר נאכדעם זיין ווער איך בין, און ס'געבט מיר מיין מיין map צו וויסן וואס צו fix ן, וואס פאר דעם בין איך אראפגעקומען, כ'האב דווקא געדארפט באקומען די קוועטש כדי צו fix ן עפעס מיט די מעלות און חסרונות וואס איך האב, אנצוקומען צו מיין תכלית, צו מיין תפקיד. דאס איז דאס איז נישט נאר ביי דעם by the way, דאס דאס אויך אין ביזנעס איז די זעלבע זאך, די feedback loop איז די זעלבע קאנצעפט, אז basically דו הערסט אויס וואס טוט זיך, און דו הערסט פון מענטשן like וואס דו האסט געטון wrong אדער וואס דו האסט געטון אנדערש, און דו fix סט according to that. קענסטו update ן און דו ווערסט בעסער, דו ביסט גוט, און אזוי ווי די תכלית פון די ביזנעס איז צו fix ן די traumas, און וואס מער די traumas זענען דארט און וואס מער מען fix ט עס, אלץ בעסער ווערט די ביזנעס, exactly דאס. Damage control. יא, ס'איז זייער שיין. די זעלבע זאך, דאס איז individual, דאס איז אין די ביזנעס as an entity. זייער שיין. so איך האב שוין נאך עפעס געלערנט. Thank you. איך קוק עס אן אסאך מאל, א קינד גיין return ען א מילך אין גראסערי. היינטיגע צייטן פילט עס זייער awkward. איך return א מילך, איך גיי rather spend ן די געלט און אוועקווארפן די מילך ווי return ען. But ווען דו הייבסט אן reverse ן וואס איז געשען דא? ס'איז געווען איינער וואס האט געהאט א farm, ער האט געוואלט פארקויפן מילך, מענטשן קומען קויפן, און אזוי האט זיך אנגעהויבן בויען, שפעטער האט איינער decide ט איך קען provide ן א service, איך קען צוזאמברענגען אלע מענטשן וואס האבן farms און אלע מינע עסן, אלע מינע פון טשיז ביז דאס, איך קען אלעס טון און עס ברענגען אין איין room, און א מענטש קען דורך walk ן, נעמען וואס ער וויל, Vegetables. Vegetables, whatever, יא, מאך, eventually איז געווארן גרעסער און גרעסער די קאנצעפט, נאכדעם די גראסערי אליין האט פון א קאנטין געווארן א גראסערי און ס'איז געקומען נאך מענטשן, אה ס'איז דא shelves מענטשן קויפן, לאמיך אויפקומען מיט א idea פון א פראדוקט, און אזוי האט עס אנגעהויבן ווערן מער און מער און מער. די supermarkets, super centers. ס'איז געשען איז זיי האבן אפגעהאקט די connection פון די customer צו די personal relationship מיט דער וואס פארקויפט די products וואס דארפן זיין היימיש, so אלעס איז געווארן מער קאלט, מער קאלט און מער מער Streamlined, Streamlined און systemized, so וואס איז געשען איז אז originally איז געווען איינער וואס האט געוואלט פארקויפן מילך פאר דיך, יענער וואלט דיך עס גערן exchanged, but because ס'איז געווארן streamlined, וואס איז געשען איז מ'האט ארויף געלייגט א certain structure אויף דעם, און א certain נארמאלקייט, און א certain סיסטעם, און א certain like וואס ס'פילט ווען אנדערע מענטשן זעען, אנדערע מענטשן האלטן מיט, אדער איך האב פארגעסן ווי עס הייסט, א א certain culture אין אין די infrastructure, און therefore די culture וואס איז געווארן created ארום דעם, דאס מאכט דיך פילן awkward צו קענען return ן א מילך, ווייל באמת טוסטו גארנישט wrong ווען דו return סט די מילך, אויב יענער האט דיך פארקויפט א מילך וואס איז געווען פארדארבן ווייל ס'איז געווען אינמיטן די זומער, און ס'איז געווען הייס און ס'איז געלעגן אינדרויסן ביז די גוי האט עס אריינגעברענגט, און ס'איז געווען די גראסערי'ס mistake, דו ווארפן אוועק די מילך, אדער די צוויי דריי מילך וואס דו האסט געקויפט פאר דיין משפחה, און דו גייסט יעצט waste ן כ'ווייס זעקס זיבן אכט דאלער, פשוט ווייל ס'איז shame צוריק צו return ן א מילך, דארפסטו אנהייבן גיין צו א first principle thinking, און אנהייבן טראכטן like ניין, די גראסערי איז דיך שולדיג פרישע נייע מילך און דו דארפסט עס גיין return ען, נאר די reason פארוואס דו גייסט עס נישט return ען איז because דו האסט די cultural feel וואס זיי האבן דיך ארויפגעלייגט און זיי האבן דיך ארויף ווייל דאס איז געווען זייער feedback loop, זיי האבן געוואלט אויסראטן אלע returns as much as possible because זיי האבן געזוכט פאר זייער ביזנעס צו מאכן מער געלט און צו קענען afford ן און נישט דארפן נעמען אחריות אויף אלע זאכן so זיי האבן געזוכט צו avoid ן, זעלבע וועג ווי זיי האבן געזוכט צו avoid ן אז די cashier זאל נישט זיין busy מיט return האבן זיי אריינגעלייגט credit cards און דו האסט געוואלט avoid ן צו ארויסנעמען געלט האסטו געקויפט האסטו באקומען א credit card און אזוי ווערט אלעס ארומגעבויט אויף א feedback loop א גאנצע צייט און געוואקסן און געוואקסן. קען זאגן די זעלבע זאך אביסל אנדערש, זאגסט זיי האבן געוואלט האבן efficiency. און און געוואלט האבן speed און efficiency, און זיי האבן נישט קיין שום פראבלעם ווען דו ברענגסט עס צוריק. דאס דאס האב איך געוואלט צוקומען צו, אז די end of the day ווען דו ברענגסט עס צוריק, דער דער manager פון די גראסערי האט שוין געהאט גענוג און נאך מענטשן וואס האבן צוריק געברענגט די מילך, just דו ווייסט נישט וועגן דעם because זיי האבן גענומען די זייט די customer okay I'll deal with it, נעם פון די shelf א נייע, כ'וועל דיך עס אראפ נעמען, לאז עס דא, אונז גיימיר שוין קעיר נעמען, נעם פון די shelf א נייע, און דארפסט נישט צאלן פאר דעם. so וואס איז געשען איז, אז דו זעסט נישט א נארמאלע זאך איינער אריינוואקן מיט א bag אין front פון יעדעם איינעם, און דו מיינסט אז קיינער טוט עס נישט, but די מענטשן וואס ווייסן גאנץ גוט ווי אזוי די גראסערי סיסטעם ארבעט, און פארשטייען, especially די עלטערע דור, זיי האבן נישט קיין שום פראבלעם צוריק צו קומען מיט די מילך, ס'איז פשוט די נייע דור וואס האט נישט מיטגעהאלטן. באמת באמת, אויב טראגט מען נישט צוריק די מילך, מאכט מען א מורא'דיגע שאדן פאר די גאנצע chain. ווייל אויב איז געווארן פארדארבן מילך האט איינער עפעס געטון wrong. ווייל מ'האט איינגעשטעלט א סיסטעם אז ס'זאל גארנישט פארדארבן ווערן. אויב מ'איז אנגעקומען אהיים פארדארבענע מילך, דארף די גראסערי וויסן. אויב איז געשען נאר איין מאל גייט ער גארנישט טון מיט דעם. אויב איז געשען פיר מאל גייט ער ארויפגיין צו די chain און זאגן פאר די distributor, כ'האב באקומען די וואך דריי מאל פארדארבענע מילך, ער גייט גיין צו די manufacturing, מ'גייט ערגעץ דארפן fix ן עפעס, וואס אויב קיינער גייט נישט צוריקגעבן גייט בלייבן קומען פארדארבענע מילך, און נאכדעם עט עס ווערן אזוי גרויס די פראבלעם אז ס'זאל זיין א disaster, און אלע מענטשן וועלן מוזן, קודם די קלענערע מענטשן דערלייגן געלט, און נאכדעם די גרעסערע גייען מוזן אויסגעבן סאך מער צו קענען rectify ען די problems. so ס'איז א געוויסע אומגעזונטע shame, וואס ווען דו טוסט עס יא, ס'איז נישט איך דארף די דריי דאלער קודם, פחים קטנים פון יעקב אבינו. יא, ס'איז דריי דאלער, אבער ס'איז דריי דאלער. און איך דארף נישט קיין גרויסע fuss פון דעם, איך call אריין, האסט מיר געשיקט צוויי מילך פארדארבן, please שיק מיר צוויי נייע מילך אן געלט. ווייל איך דארף די מילך און איך וויל נישט באצאלן פאר דעם. ס'איז נישט קיין, נישט קיין בושה, ס'איז נישט קיין fuss. ווייל דו גייסט גיין צו זייער סאך teenagers אדער קינדער היינטיגע צייטן, און זיי גייען נישט זיין די וואס גייען ווילן return זייער פשוט, ווייל ס'איז נישט זייער געלט, און זיי ווייסן נאכנישט וואס געלט מיינט. ס'איז easy, ס'איז easy money היינטיגע צייטן, ס'איז דא א רחבות, מ'גייט אין גראסערי, מ'קויפט, ס'קאסט נישט קיין געלט. שרייב עס אויף. איין מיינע קליינע קינדער איינמאל האבן מיך געפרעגט, נעבעך זיי האבן געהערט עפעס א מענטש האט נישט קיין געלט ער קען נישט קויפן גראסערי. האב איך געפרעגט טאטי פארוואס קען ער נישט אויפשרייבן? סיי ער האט נישט קיין געלט איז נישט, וואס דארף מען, זי האט נאך קיינמאל נישט געזען אז מען געבט געלט אין גראסערי. זי גייט איינקויפן יעדע וואך, מען לייגט עס אויף די account און שוין. דארט האט זיך געענדיגט איר מעשה. מען וואקסט אויף אין א געוויסע פלאץ וואס פארוואס זאל איך יא bother ן? עס איז מיר אומבאקוועם, ס'איז נישט הונדערט פראצענט אזוי באקוועם ווי איך וואלט מיר געוואלט, אונז זעמיר אלע זייער באקוועם, אונז זעמיר familiar, און נישט unfamiliar, ווייל ס'איז נישט ארויס פון routine, מען גייט קוקן, מען גייט נישט קוקן, ס'איז נישט דא קיין געהעריגע line ווי מען שטייט פאר returns, אין וואלמארט גייט מען גרינגער צוריקגעבן זאכן. ווייל ס'איז דא א געהעריגע line פון returns. יא, ס'איז דא א official booth. ענדליך, נו, מען שטייט אין די line, returns, און מען באקומט געלט, אדער מען קען קויפן נאך, דארט האט מען נישט קיין שום פראבלעם. אבער ווען ס'קומט צו די גראסערי איז נישטא קיין געהעריגע line פון returns, דארט, like, ס'איז מיר אומבאקוועם, that's it. אבער באמת באמת טוסטו א טובה פאר דיר און פאר יעדעם איינעם אין וואלד. ווייל אויב נישט איז עס א פראבלעם. so דו קוק, עכט עכט. okay, ס'קען אמאל זיין א קינד האט געקויפט זאכן, די מאמע, ער קומט אהיים און די מאמע איז like, וואס? האסט מיר געקויפט דא פופצן דאלער פון וואס? ביסט משוגע גיי return עס די רגע. דעמאלטס איז עס טאקע shame, דעמאלטס איז עס. דעמאלטס איז עס shame, ווייל האסט געקויפט הייסט האסט זיך אזוי נישט געהייסן, און האסט געצאלט פאר דרייסיג, פופצן צו דרייסיג דאלער, און ס'איז נישט אין אונזער, און ס'פעלט נישט אויס, סתם אזוי געווען יא, עס איז שוין, דאן דארף די מאמע מאכן א decision צו מ'שיקט עס טאקע צוריק, און ווען און וויאזוי, צומאל דווקא יא און אמאל דווקא נישט, שוין. דאס איז זייער technical. יא, דאס איז שוין די חינוך. but בכלל אין life, די idea פון פון structures וואס זענען געבויט געווארן ארום דיך איז אלעס פון א feedback loop. אלעס איז געקומען פון מענטשן וואס האבן געזען זאכן, די זעלבע וועג אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט ווי אזוי די roads זענען געבויט געווארן, ווי אזוי למשל אין beginning איז אלעס געווען stop signs, נאך accidents האט מען צוגעלייגט lights. און און אזוי יעדע זאך, so אסאך מאל קומט מען שוין צו די ready system, און מען פארשטייט נישט ווי עס ארבעט, ס'איז just part of life, דו ביסט אויפגעוואקסן, ס'איז part פון א זאך, אבער דו כאפסט נישט אז דאס איז געווארן געברענגט פאר א reason. דא קומט אריין די first principle thinking, אז אויב ס'איז שוין געשען 200 יאר, איז דא א שטארקע מעגליכקייט אז די reason איז שוין נישט נוגע, און דו קענסט עס איבערמאכן בעסער שנעלער און די מער. penny איז געווארן גע cancel ט ווייל ס'איז שוין נישט נוגע. און so many other stuff like וואס מענטשן טוען, די רבי זכרונו לברכה האט געטון, איך וויל נישט אריינגיין אין די sensitive topic but אסאך מאל קוק אויף דיין reality, זיי נישט קיין idiot. אדער לערן אים איבער בעסער. יא, ווייל יענע leader וואס האט געטון יענץ און יענץ איז געווען א active situation וואס איז פארגעקומען אין זיין צייט, און by the way ס'שטייט קלאר אז אז מ'זאל גיין לויט די. אין לך אלא כהן שבימיך. יא. מ'דארף פאלגן די היינטיגע רעבעס. so וויפיל די היינטיגע רעבעס קענען change ן פון די רעבעס וכו' דארט דארף מען check ן. אבער אויב זיי change ן נישט, איך רעד נישט וועגן די quality פון די רעבע. די מנהיג, די מנהיג. די מנהיג. די כהן, ס'איז נישט די רעבע, די מנהיג. איך try plain צו זאגן די idea אז למשל נעם טראמפ אלס example יא, להבדיל. להבדיל. טראמפ קוקט אויף די היינטיגע reality וואס ס'טוט זיך, ער גייט ער גייט נישט טון וואס אמעריקע שטייט שוין 250 יאר און דזשארדזש וואשינגטאן האט געטון אזוי און אזוי, ניין ער גייט קוקן דאס און דאס איז די problems יעצט אויפן second, און that's why he is a leader because איך וויל דאס יעצט אריבעררוקן צו דא, איך וויל יענץ טון יעצט, איך דארף האבן 4 ביליאן דאלער invested אין די military ווייל איך דארף טון די און די זאכן, מיך אינטערעסירט נישט וואס דיין באבע זיידע, דער מענטש וואס ארבעט אין די מיליטער, ער ארבעט שוין אין באואינג פאר 50 יאר און ער האט נישט געמאכט אזעלכע planes, דאס אוודאי טויש אים און ברענג איינער וואס גייט מאכן דאס because איך דארף האבן די און די זאך געטון, היינטיגע צייטן דארף איך fight ן מיט drones, היינטיגע צייטן דארף איך fight ן מיט computers. דארף מען update ן די די warfare, יא. יא, די יצר הרע שלאפט נישט, דארף מען אייביג אויפקומען מיט מיט נייע tools. correct. איז אמת. so so. אין אידישקייט איז דא איז דא אסאך פון די פון א מהלך פון אונז האבן אויך אסאך מאל שוין געהאט געוואלט fix ן זאכן, און אונז געדענקט מען נישט אלע mistakes וואס כלל ישראל האט געמאכט. און דא א ווארט, יהי השם אלקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו. וואס קענסטו נישט plain בעטן משהו זאל זיין מיט דיר, דארפסטו דא כאשר היה עם אבותינו. ווייל כלל ישראל האט געהאט זייער זייער א colorful history, און אסאך מאל זענען א גרויס חלק פון כלל ישראל אוועקגעפאלן. אויב אונז זיצט מיר היינט תשפ"ו אין אמעריקע און אונז דינען דעם אייבערשטן, אונז זעמיר אידן, מוז זיין אז אונזער ליניע, אונזער lineage, אונזער עלטערן, אונזערע דורות האבן יא געמאכט די right moves. so אונז זאג מיר יהי ה' אלקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו אז אונז זאל מיר נישט גיין אין די זייט, אונז זאל מיר יא בלייבן אין די ריכטיגע וועג. ווייל אונז ווייסט מען נישט צו רוקן יסודות אין אידישקייט האבן אייביג געדארפט א א בית דין גדול במנין און במידה ומנין. ווייל אונז געדענקן נישט צומאל זעסט א פראבלעם אן מ'גייט מאכן אזוי, מ'האט שוין אמאל געמאכט אזוי, די סיבה וואס מ'מאכט אזוי איז ווייל ס'איז געווען א פראבלעם אויף די וועג און יעצט איז שוין געווען די fix. יעצט איז דא א פראבלעם אויף די וועג, גיי נישט צוריק צו די אלטע פראבלעם, לאמיר fix ן נאך מער, נישט ווייניגער. so ווען ווען מ'געט א קוק נאר אויף היינט, ווען ס'קומט צו א ביזנעס, ס'קומט צו א government, די תכלית איז עס זאל זיין efficient יעצט, מ'זאל יעצט מאכן געלט, מ'זאל אנקומען ווי מ'דארף אנצוקומען. ביי כלל ישראל'ס אידישקייט איז נישט תכלית אונז זאל מיר יעצט זיין באקוועם און מאכן אסאך געלט. דאס אויך, אידן דארפן האבן אסאך געלט צו קענען דינען דעם אייבערשטן. אבער אונזער תכלית איז אנצוקומען, ווען משיח וועט קומען זאל מען אונז זיין עכטע רעכטע ערליכע אידן, און ס'איז דא זייער אסאך shades פון ס'קען אויסקוקן צו ערליך, ווייניגער ערליך, און מ'קען גיין אין די רעדער אריין, און מ'איז געפאלן, און כלל ישראל האט עס געטון, זיי זענען ממש אויף די שארף פונעם שווערד, זיך אייביג געהאלטן ממש פונקט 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 די Goldilocks, און מ'קען נישט זאגן okay, okay so למעשה, ס'ארבעט נישט, געגאנגען, מ'מאכט, און מאכן פלענער ווילדע moves, וואס די moves קוקן אויס גוט פאר יעצט, אבער אין 50 יאר ארום איז יעדער out. איז די גרויסע צדיקים בעלי רוח הקודש, די עכטע בעלי מסירות נפש און בעלי רוח הקודש, מיט אסאך סייעתא דשמיא, האבן באקומען די כח צו קענען, חתם סופר האט אויך געטון, ער האט אפגעשניטן שטיקער פון כלל ישראל, ער האט געמאכט א טיילונג, ער האט ארויסגעשניטן פון כלל ישראל א גרויס חלק און עס אוועקגעווארפן, עס איז נישט געווען אזא וואס איז געקומען easy, אבער געווען חתם סופר, מיט אסאך סייעתא דשמיא, מיט זיין כח התורה, מיט זיין כח הקדושה, און מיט די סייעתא דשמיא, האט ער געראטעוועט כלל ישראל. און אונז אונז גיימער על דרך חתם סופר, און ס'האט געארבעט. טייטש, אונז קען מען נישט, ווען ס'קומט, די שאלה איז. זעלבע זאך איז געקומען מיט אינטערנעט, יא, ס'איז געווען, קודם האט מען געטראכט אז מ'גייט עס completely ban ען, but נאכדעם האט מען געזען אז ס'דארף זיין part פון reality, האט מען decided, you know what, דער וואס דארף צוקומען צו דעם. גוט, יו נאו, דאס איז די וועג וויאזוי די וועלט הייבט אן אפערעיטן יעצט, פונקט אזוי ווי מ'האט געדארפט האבן עלעקטריק, מ'האט נישט געהאט עלעקטריק, מ'האט אנגעהויבן האבן עלעקטריק, די זעלבע זאך אינטערנעט, מ'גייט אנהייבן, דיין פרידזש קומט מיט אינטערנעט, דיין אויוון קומט מיט אינטערנעט, דיין יעדע זאך, דיין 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 לייט סוויטשעס קומט מיט אינטערנעט, וואס איז די פראבלעם צו האבן א לייט סוויטש אז עס זאל קענען לויפן אויף א טיימער, נישט קיין שום פראבלעם, סאו האט מען דעסיידעד, יו נאו וואט, לאמיר נישט זאגן אינטערנעט איז די פראבלעם, לאמיר זאגן די נישט גוטע חלקים פון אינטערנעט איז די פראבלעם, ספענדן time, וועיסטן time אויף די אינטערנעט איז די פראבלעם, but אינטערנעט קען נאך אלץ זיין א גוטע זאך, so לאמיר עוואוידן די אלע פראבלעמס, האב א פילטער, האב עס קאנטראלד, פארשטיי ווי אזוי מען נוצט טעקנאלעדזשי, איך מיין טעג, איינער האט מיך געזאגט אז טעג האט יעצט געמאכט אין די מיידל schools א פראגרעם וואס זיי גייען וואס זיי עקספלעינען וויאזוי צו נוצן טעקנאלעדזשי אויף א גוטע וועג, mean to say איז, ס'איז דא די טעקנאלעדזשי, לאמיר זיך נישט פאפן, ס'איז דא, דו גייסט טרייען צו עוואוידן, ס'איז דא, אבער ווייס זייער גוט ווי דו מעגסט יא און ווי דו מעגסט נישט, אזוי גייסטו נאר עס נוצן אויף די גוטע חלקים און נישט צוקומען. אויב דו גייסט סתם ווארפן ווערטער מ'טאר נישט מ'טאר נישט מ'טאר נישט, וואס געשעט איז, קוק behind the curtains וואס געשעט, יעדער נוצט עס און אביוזט עס. יא, כ'האב נישט געוואלט אריינגיין אין די conversation. די רבנים יעדער אין זייער דור האלטן אויף א זאך אז ס'איז אסור, איז עס אסור אפילו ס'איז דא. חזון איש איז אויפגעקומען אז לעקטער איז א איסור דאורייתא שבת. בונה, ניין? קודם האט ער געזאגט ס'איז מבעיר, מ'האט אים געוויזן אז נישט האט ער געזאגט ס'איז מכבה, מ'האט געוויזן אז נישט דער איז אנגעקומען און האט געזאגט בונה, און ס'איז געווען אסאך רבנים זענען געקומען זאגן אז ס'איז נישט, האט ער געזאגט אזוי, רבנים, לעקטער גייט זיין א איסור דאורייתא. עס ווילסט נישט בונה? איך וועל טרעפן מכה בפטיש, איך וועל טרעפן זריעה, איך וועל מיך אן עצה געבן. לעקטריק מוז זיין א איסור דאורייתא. לויט מיין פארשטאנד וואס לעקטער גייט ברענגען, לעקטער מוז זיין א איסור דאורייתא. מען האט אים געסטאפט פייטן. אין היינטיגע צייטן ביי די modern orthodox איז דא א שבת phone. ווייל ס'איז נאר אנגעצינדן נאר אויסגעלאשן נאר אהער נאר אהין, מען שפילט זיך מיט לעקטער, אבער ביי כלל ישראל קוקט אויס שבת שבת און וואכן וואכן. לעקטער איז נישט געווארן א זאך וואס ס'איז געווארן מ'מוז פארדעם אנשטעלן אין ארץ ישראל די generators, לעקטער איז געבליבן א איסור דאורייתא און מ'האט געוואטשט. ער האט געהאט די foresight, ער האט געהאט די כח צו זעהן וואס ס'גייט ווערן וואס ס'גייט ווערן, וואס אויב ס'גייט נישט זיין קיין איסור דאורייתא, ווי שנעל ס'קען צוקומען אז ס'זאל נישט ממש מ'זאל עס קענען נוצן, ס'זאל נישט זיין קיין חילוק צווישן שבת און וואכן. ווען ער האט באשלאסן ס'איז אסור איז נישט געווען די תירוץ למעשה לעקטער איז דא, like deal with it, לאמיר נאר מאכן אזוי נאר אזי, ס'איז נישט דא, אסור איז אסור. די סיבה פארוואס מ'האט געמאכט אן אינטערנעט די וועג וויאזוי מ'האט עס געמאכט איז נישט ווייל ס'איז שוין anyway דא. מ'קען היינטיגע צייטן האבן אידישע companies זאלן פראדוסן wash machines די בעסטע אן אינטערנעט. נעקסטעס יאר אויך און אין פינף יאר ארום אויך און פופציג יאר ארום אויך. אויב גייען די רבנים, וואלטן די רבנים באשלאסן אז אינטערנעט איז אינטערנעט און ס'איז אסור, מ'האט געקענט אויסהאלטן אן אינטערנעט פאר פינף האלב טויזנט יאר, מ'קען אויסהאלטן אן אינטערנעט פאר נאך אפאר נאך אפאר הונדערט יאר, משיח קומט שוין. מ'האט באשלאסן אז מ'גייט יוזן אינטערנעט ווייל עכט אינטערנעט איז נישט אסור. ס'איז א interconnection פון טעקנאלעדזשי, פון electronics. די פראבלעמען זענען פראבלעמען און זיי האבן מיט זייער שכל באשלאסן אז אימעיל מעג מען און אינטערנעט מעג מען אויב מ'האט געהעריג ביזנעס און די כשר'ע זאכן איז כשר און מ'נוצט אפילו פאר ערליכקייט אסאך פון די זאכן צו פראמאוטן אידישקייט און ערליכקייט און ווי ס'איז אסור איז עס אסור. סאו די וועג וויאזוי מ'קוקט אויף דעם איז נישט ווייל well it is what it is, און אויב אזוי מיט דעם מהלך זאגט מען okay so יעדע נייע זאך וואס גייט ארויסקומען, למעשה געב א קוק, מען האלט שוין דא okay, ביסט משוגע דו גייסט פייטן די reality? ביי כלל ישראל דאס איז נישט געווען קיינמאל קיין צוריקהאלט, איך גיי טשעינדזשן די reality, מען טאר נישט טאר מען נישט, עס איז געווען אסאך מאל ביי כלל ישראל וואס זיי האבן געטון די זאכן, מיר זענען געגאנגען ארבעטן שבת, און כשרות איז געפאלן, און צניעות איז געפאלן, it is what it is, מיר זענען אמעריקע. יעמאל קומען אהער אפאר גרויסע צדיקים, מען האט געגעבן א שאקל אויף אמעריקע, וואס הייסט אמעריקע, מען ברענגט אהער יוראפ, נישטא קיין אמעריקע, און מען טוט מיט די שטריימלעך, מיט די ווייסע זאקן, מיט די בעקיטשעס, און קוק היינט אן וואס אמעריקע איז, אמעריקע איז שוין געהאט געווען פארטיג, מען איז שוין געווען דא כמעט הונדרעט יאר וואס אידן זענען געקומען, און זענען געווען געהעריג אסימילירט. ס'איז נישט ווייל ס'איז שוין, איך זאג ווען מ'קוקט אויף, ס'איז נישט, אידישקייט איז נישט קיין זאך וואס מ'קען זיך שפילן, און מ'קען נישט ארויפלייגן די basic logical concepts ווייל איך טראכט יעצט אזוי אויף אידישקייט ווייל ווייל א מענטש איז biased, א מענטש איז זייער short sighted, און אין order אנצוקומען צו קענען באמת וויסן וואס אידישקייט דארף צו האבן, דארף מען דעם אייבערשטן דא, נאר ער ווייסט. די עכטע ערליכע אידן, די מנהיגים, און דער אייבערשטער מאכט פאר מנהיגים און ער מאכט זיי, ער געבט זיי שכל וואס צו טון וויאזוי צו טון, זיי באקומען די סייעתא דשמיא איינצושטעלן אונזער אידישקייט אז ס'זאל ארבעטן. מ'מעג קוועטשן אלע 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 pain currency מענטשן גייען וויינען אויף די סיסטעם. אלע מענטשן וואס דארפן שוין נישט קיין סיסטעם באדערט נישט די סיסטעם. מען enjoy ט די סיסטעם. עס איז א part פון די game. וויין און טוה עס נאך אלץ. כ'וועל ענדיגן מיט איין אויף די point מיט א twist. דא א ווערטל א וועלטליכע אלוועלטליכע ווערטל. כ'האב נאך געהערט אלס קינד אז. געווען אמאל א ראש הקהל, ער האט געברענגט זיין ברודער צו אים אויף שבת אין שטעטל, און ער האט געוויזן פאר זיין ברודער וואס ער האט אלץ, זיין כבוד, זיין געלט, זיין power, ער ראש הקהל, ער האט אים געגעבן א כיבוד, ער האט אים געגעבן אן עליה, ער האט אים געגעבן א ברעטל, שוין, פאר מען פארט אהיים, פאר מלוה מלכה, זאגט אים ברודער, ברודער לעבן, כ'ווייס נישט צו דו ווייסט, אבער איך האב אביסל גערעדט מיטן עולם און דו האסט נישט געהערט. דו ווייסט ווי יעדער שעלט דיך? וואס פעלט דיר אויס די גאנצע ראש הקהל'שאפט? גייט די מעשה אז ראש הקהל האט אים געענטפערט, נו, און כבוד איז גארנישט? און דא שמייכלט מען. אזוי גייט, איך בין א קינד, איך האב געהערט די מעשה, יעדער האט געשמייכלט און פארטיג. איך בין עלטער געווארן, האב איך געפרעגט די קשיא אויף די מעשה מיט א, לאמיך א רגע הערן. so basically וואס ס'קומט ארויס פון די מעשה איז געווען א גרויסע פערד. ער איז געווען א חיה, מענטשן האבן אים נישט ליב געהאט, און ער האט נאך געמיינט אז ער האט כבוד. געווענליך א מענטש וואס האט אזוי ווייניג שכל, געווענליך בלייבט נישט צו לאנג ראש הקהל. למעשה ער איז געווען ראש הקהל, ער האט געפירט א שטאט, מען האט געשאלטן, אבער ער איז געווען, ער איז געבליבן ראש הקהל. ווי קומט צו אזא נאר אזא powerful position? אלא מאי איז ער נישט אזא גרויסע נאר, אויב אזוי איז די שאלה וואס האט ער געענטפערט, וואס האט ער טאקע געזאגט? און אז מען קוקט פון פון די פערספעקטיוו פון אים, ווען ער זאגט כבוד איז גארנישט האט ער נישט געמיינט צו זאגן אז יעדער זאגט אים גוט מארגן. ער האט געמיינט צו זאגן power. ראש הקהל באשליסט ווער ס'טוט וואס, און ווער ס'באקומט אן עליה, און ווער ס'באקומט א ברעטל, און ווער ס'באקומט די מפתות ווען, און ווער ס'האט יארצייט, און אלע אינגעלייט שעלטן. אזוי גייט עס אייביג. ווען די ברודער זאגט אים, נישט יעדער האט דיך ליב, ביסט נישט עכט popular, זאגט ער, איז וואס? ווער בעל הבית דא למעשה? און כבוד איז גארנישט? ער מיינט צו זאגן power איז גארנישט? ווען דו קוקסט אין די ווינקל, כאפסטו אריין, ער איז גערעכט, דאס איז גארנישט וואס צו לאכן דא. אסאך מאל דו קוקסט פון די קוק ווינקל, דא אסאך מענטשן וואס שעלטן די סיסטעם, okay, באט ס'איז נאך אלץ גוט, ס'באלאנגט אזוי, איי זיי רעגן זיך, נו פאר זיי איז עס געמאכט, זאל ווען דרינקן א סיסטעם וואלטן זיי plain געווען גוים, זיי ווייסן נישט פארוואס דאס, און מקווה איד האט האט א קאפל, האט ער א קאפל, מ'שערט אפ, שערט זיך אפ, ער קומט אן אין שול באקומט ער א קאפל מיט ציצית מיט פאות, נאכדעם גייט ער אין גראסערי איז דא כשר אלע עסן, נאכדעם די קינדער גייען אין חדר און גייען ארויס ביי די חתונה, זיי גייען זיין אין כולל, אלעס איז דא, ער פארט אויפן באן און אלעס פארט, ער זאל זיך טרעפן אין אלאבאמע און אלעס אליין טון, ער וועט נאכנעמען די שחיטה נאך די שחיטה, נאכדעם וועט ער אביסל נישט עסן קיין פלייש, נאכדעם דארפסט דאך פארשטיין די מצב איז די מצב, אזוי ווי ס'איז געווען נעבעך מיט אידן זענען געווען אמאליגע צייטן אין אמעריקע, די סיסטעם שטעלט צו פאר א גרויס חלק המון עם וואס האבן נישט די כח אליין צו טון קיין זאכן, צו האלטן צו זיך האלטן ביי אידישקייט. די מענטשן פילן געקוועטשט ווייל זיי מוזן נעבעך זיך, דא מענטשן וואס זענען מסכים, זיי קוועטשן שוין נישט, אזוי איז עס, ס'איז גוט. און מענטשן וואס זיי פושן נאך, זיי ווילן נאך ארויסגיין דא ארויסגיין דארט, און זיי קענען נישט ארויסגיין ווייל די סיסטעם לאזט נישט. די מענטשן וואלטן אוועקגעפאלן ווען נישט די סיסטעם. ס'איז דא peer pressure. און וועגן ביסטו א איד. איינמאל דו באשליסט ביי דיר וועלכע מין איד דו ווילסט זיין, און דו טוסט די די level פון אידישקייט, האסט שוין נישט קיין peer pressure. פלוצלינג וואוינסטו אין דיין דיין זעלבע הויז מיט די זעלבע שכנים, טוסט וואס דו ווילסט. ס'איז א mindset. ס'איז א mindset. און און ביסט מסודר. און דו use די סיסטעם פאר דיין טובה, און קיינער קוועטשט דיך אין ערגעץ נישט, ווייל דו ווילסט דאס וואס זיי, און אפשר נאך בעסער, אדער אפאר זאכן אנדערש, און דו טוסט anyway אנדערש, און דו באדערט דיך נישט, ווייל דו האסט א געוויסע ערליכקייט, א געוויסע אידישקייט, א געוויסע פלאץ ווי דו ווילסט באמת זיין, יעדער איז happy. so ווען ווען דו קוועטשט, איז פאר דיר געמאכט געווארן, ס'זאל דיר קוועטשן, דו זאלסט נאך אלץ האלטן אידישקייט, ביז דו ווערסט גענוג גרויס, און ווערסט גענוג גרויס זאל שוין stop ן צו קוועטשן. מיין אז מען קוקט פון די קוק ווינקל, positive reframing, איז די סיסטעם גוט, איז די מענטשן גוט. איז בכלל דא א סיסטעם? ס'איז א self containing סיסטעם. ס'איז דא א סיסטעם וואס איז געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס דארפן עס נאך ווילאנג מען דארף עס נאך. ס'איז זייער א גוטע סיסטעם. right, but איך גיי צוריק גיין צו דיין משל וואס דו האסט גענוצט, איז לעקטער ווערט גענוצט, מיינט עס איז אז ס'איז נאר געווען about שבת specifically, די אינטערנעט איז די זעלבע קאנצעפט. איך פארשטיי, איך פארשטיי. צו די אינטערנעט איז דא, just ווען מעג מען עס, ווען איז א איסור דאורייתא און ווען מעג מען עס נוצן. איך פארשטיי. so but צוריק צו די leadership idea, ווי איך בין אנגעקומען צו די point, איך ווייס קען זיין דו האסט שוין פארגעסן אדער די viewers האבן פארגעסן, עס איז דא א שטאט, אן mention ען נעמען, אז מען קען נישט קויפן קיין פיצא מוצאי שבת אין די שטאט, א אידישע שטאט. למעשה האט די leader פון יענע שטאט אנגעהויבן זען אז זייער סאך מענטשן גייען ארויס מוצאי שבת צו א אנדערע שטאט קויפן פיצא. זייער סאך מענטשן like צו ס'איז דא א קליינע ס'האט זיך אנגעהויבן לאמיר זאגן מיט פינף פערסענט און ס'האט אנגעהויבן ווערן צו פערציג פערסענט. און ס'איז demand פאר פיצא מוצאי שבת איז געוואקסן און געוואקסן based on די reality פון די היינטיגע generation. די חברה האבן גענומען א drive פון כ'ווייס וואס thirty minutes צו א אנדערע שטאט קויפן פיצא. ס'איז געווארן אזא נארמאלע זאך און אזוי סאך מענטשן וואס האבן אנגעהויבן עס טון, האט די leadership אנגעהויבן okay recalculating route. אויב ס'איז דא אזוי סאך מענטשן וואס גייען אוועק צו א אנדערע שטאט קויפן פיצא מוצאי שבת, לאמיר עס מאכן דא אין שטאט זאלן זיי ענדערשער בלייבן דא, זאלן נישט דארפן האבן די אלע מכשולות וואס קומט צו גיין צו אנדערע שטעט און צו אנדערע שטעט. דאס קוק איך אן וואס מיינט active leadership. דאס איז א זאך וואס איינער מ'האט גע'אסר'ט because ס'איז געווען א certain issue whatever יענץ איז געווען, איך גיי נישט אריינגיין די reason פארוואס, זייער reasons פארוואס, but אויב די reality change ט זיך, די מענטשן change ן זיך, די ideas change ן זיך, די times change, און מען דארף מאכן אנדערע decisions, קענסט נישט קוקן וואס איז געווען דעמאלטס וואס מ'האט גע'אסר'ט whatever אראפ און אראפ, לאמיר יעצט reframe ען, זען די reality, און זען וואס איז demand פאר די עולם יעצט, און לאמיר actively מאכן א decision כדי צו קענען ווייטער רוקן די זאך, די point איז נישט געווען נישט עסן פיצא מוצאי שבת, די point איז געווען, ס'איז געווען א reason פארוואס זיי האבן עס געטון, יעצט אז ס'איז געקומען א אנדערע פראבלעם פון די אנדערע זייט, okay, יעצט ענדערשער טו עס דא ביי מיך אין שטאט, ווי גיין. שיין. אזוי קוק איך עס אן. so ווען ס'קומט צו active leader. איך וויל צולייגן צו דעם, איך וויל צולייגן צו דעם. ווען אויב נאר 2% מענטשן זוכן פיצא מוצאי שבת, איז עס נאך מאדערן. פיצא מוצאי שבת איז געקומען פון פון א מאדערענערע פלאץ. מאדערן צו ליטוויש, ס'איז געקומען פון א פלאץ וואס איז נישט געקומען פון די היימישע עולם. ס'איז נישט געווען היימיש ultra orthodox חסידות, ס'איז געווען אפשר אפאר פלעצער יא, אפשר אין בארא פארק מער, אבער ס'איז געקומען מער פון די גאס, בכלל פיצא קומט מער פון די גאס. אלעס קומט, eventually דרייט זיך אלעס אריין. כלל ישראל by the way, איך וויל דיך איבערהאקן ווייל דאס איז זייער א וויכטיגע point צו מענטשן צו הערן, כלל ישראל ווען ס'איז געקומען צו outside זאכן האט מען אייביג ארויסגע cancel ט plain ווייל מ'האט נישט געוואוסט וויאזוי צו tackle ען וויאזוי צו adapt ן צו אידישקייט, די second מ'האט געזען וואס די problems איז, וואס געשעט פון די מינע זאך, וואס די harm דערפון איז, און מ'האט אנגעהויבן זען אה, ס'איז נישט אזוי terrible, ס'איז נאר because ס'איז א style, ס'איז נאר because יעצט איז עס אין, נאר דו טוסט עס נישט because דו ווילסט עס טון, דו טוסט עס ווייל יעצט איז די זאך צו טון. okay, לאמיר ווארטן ביז ס'ווערט out of style, נאך ס'ווערט out of style גייט מען נישט אן. למשל די גלעזער, די double bridge גלעזער, אמאל איז עס געווען א נארמאלע זאך, ס'איז צוריק געווארן אין style, זענען חדרים געגאנגען, ניין, דאס, דו קויפסט נישט די double bridge גלעזער because דו ווילסט קויפן די double bridge, דו קויפסט עס ווייל ס'איז יעצט אין style. so אסאך מאל it comes full circle, but די קאנצעפט איז, לאמיר נישט ארייננעמען פרעמדע זאכן, פרעמדע sources און פרעמדע ideas פון די גאס, אויב ס'איז א זאך וואס איז נישט bad, there is nothing wrong with it, לאמיר קודם זען וואו ס'ווערט גע harm ט, וואו די damage איז, once מ'פילטערט ארויס וואו די damage איז, און מ'זעט נאר וואו די pros זענען, you know, ס'איז א food, דו יאגסט דיך, דו קענסט נישט נעמען קיין full meal, דו ווילסט נעמען א פיצא, ווילסט אנווארעמען א פיצא פון די freezer, וואס גייט דיך אן, ס'איז א פיצא. כ'וויל זאגן כמעט אזוי ווי דו, און איין זאך אנדערש. יא. די וועג וויאזוי דו זאגסט עס קומט אויס אז די approach פון אידישקייט איז קודם ניין, נו וועל איך זען. די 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 cultural אידישקייט. עס איז נישט אמת. עס מוז נישט זיין אמת. דא אסאך גוטע זאכן וואס כלל ישראל איז געווען די זיי האבן עס גאר אנגעהויבן. ווער? ס'איז נישט געווען קיין קודם וואס? ניין, לאנגע רעקלעך, whatever. זאכן וואס אונז טוען מיר by ווייל the אונז טוען way מיר ס'איז עס. אויך געווען. די זאכן ווייסט וואס אונז ווייסט טוען מיר. ווייסט ווער האט אריינגעלייגט די לאנג די לאנגע מצה, רעקלעך? מצה האבן אונז אנגעהויבן. און rye bread האבן אונז אנגעהויבן. rye bread איז געקומען פון אידן. בייגעלס איז געקומען פון אידן. ס'איז נישט אז אלעס וואס אונז האבן pastrami. געטון איז אלעס וואס אונז לאקס. יא. נישט אלעס וואס אונז האבן געטון איז קודם ניין. דאס איז נישט די point. די point פון קודם ניין איז אויב ס'קומט פון די גויים. ס'איז נישט די עסן, ס'איז נישט די קלייד, ס'איז נישט די פיצא. ס'איז די גוי. איך agree מיט די point, but קומט אויס אז ווען ס'קומט פון די גאס דארף מען קודם זאגן ניין, ווייל אונז זעמער נישט די גאס. נאכדעם ווען די hype אין די גאס איז שוין נישט דא, דעמאלטס דארף מען קוקן אויף די זאך אליינס, ס'איז כשר? why not? ס'איז נישט כשר? ניין. so ס'איז נישט קודם ניין, ס'איז קודם אונז דארף מען בלייבן אוועק פון די גאס. סאנזער רב זיך זיך איך agree מיט דיך, איך איך האב עס נאר גע frame ט פון פון די אנדערע זייט צו פארשטיין ווי אזוי ס'ווערט גע process ט, but פון די bigger picture, פון די outside picture איז עס די וועג. ס'קומט אויס אז דאס איך זאג פיצא איז נאר א פראבלעם ווען ס'איז נאך א מאדערענע זאך. איינמאל ס'איז שוין נישט קיין מאדערענע זאך, ס'איז שוין עכט לאמיר לאמיר גיין אויף די food, לאמיר, איז עפעס wrong מיט עסן די food? ניין. ניין, exactly. און נישט נאר דאס, ס'איז געווען איינער פון די מער פרומערע מענטשן, געגאנגען צום רב סאטמאר רב זכרונו לברכה און זאגן, מ'עסט פיצא, מ'דארף אסר'ן פיצא. פרעגט ער אים וואס איז דאס די פיצא? וואס איז דאס? זאגט ער אים, מ'נעמט טייג און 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 מ'שמירט ארויף ketchup מיט tomato sauce, זאגט ער וואס איז דאס? זאגט ער א זאפט פון tomato, און מ'לייגט ארויף cheese, קעז, זאגט דער רבי ס'איז טייג מיט tomato זאפט מיט קעז, וואס איז די פראבלעם? וואס איז גרויסע, וואס איז גרויסע, זיי געבן עס אין גרויסע שטיקער און מען עסט עס אזוי גרויס, זאגט דער רבי, זיי לאזן עס נישט שניידן אין קליינע שטיקלעך, דער האט נישט געוואלט פארשטיין פארוואס פיצא איז אסור. דו קענסט די מעשה פון רבי חיים, איינער קומט אריין ער זאגט רבי מען קען שפילן basketball שבת, פרעגט ער וואס איז basketball, מען נעמט די ball מען לייגט עס אריין אין א basket, דאס האט ער געזאגט לכתחילה try עס אריינצולייגן פאר שבת. ער האט דווקא נישט געוואלט פארשטיין וואס די פראבלעם מיט פיצא איז, ס'איז א ברויט מיט אביסל tomato זאפט מיט קעז, האק נישט קאפ אריין, ער האט געוואוסט וואס ער, און מ'האט אים נישט געקענט סתם אזוי משוגע, ווען ס'איז א מאדערנע זאך און ס'איז א style אז מוצאי שבת דארף מען לויפן קויפן פיצא, חברה ביי אונז האט מען עס נישט געטון, רואיג. איינמאל מ'טוט עס שוין anyway און ס'איז שוין נישט, קומט אויס אז ס'איז שוין נישט קיין פראבלעם. ס'איז נישט נאר, זאג אז דא אמאל וואס א מענטש האלט, דא פון די רבנים און די רעבעס האלטן אויף א געוויסע אז דאס איז א פראבלעם, דאס דארף מען עכט נישט טון. נאר וויבאלד מ'טוט עס שוין anyway און מ'טוט עס ערגער, לאמיך עס לאזן טון ביי מיר, הגם רייכערן איז א פראבלעם, זאגן צו איינס פון די גרויסע ישיבות דא אין ביי אונז אין קווינס האט געטוישט די געזעץ ביז קווינס א בחור האט נישט געטארט רייכערן, אפשר אין די אמאליגע צייטן, מיינע צייטן איינס פון די גרעסטע נבילות איז געווען א בחור רייכערט, ארויסגעווארפן אריינגעווארפן ביי ציגערעטלעך, ס'איז געקומען קווינס האבן זיי געזאגט א בחור מעג רייכערן נארמאל, דא. טו עס גראד. דארט שוין קיינער נישט זאגן רייכערן איז איז כשר אדער נישט כשר. איך זאג אזוי, מ'טוט עס anyway, יאנגער נו, מ'רעדט נישט פון דעם. לאמיר עס טון גראד. ס'איז דא אזא מהלך אז מ'נעמט אן אזא זאך, ווי די עצם זאך איז יא אדער נישט גוט, אבער דאס איז נישט קיין נפקא מינה. איך וויל עס זאלסט עס טון דא, ווייל אויב גייסטו עס נישט טון דא וועסטו עס טון ערגעץ אנדערש און זיין אסאך ערגער. אבער נאך דעם זאך מיט די עצם זאך איז קיינמאל קיין פראבלעם נישט געווען. די פראבלעם איז נאר געווען ווייל ס'קומט פון די גאס. און אז ס'קומט פון די גאס איז עס, קודם ווייס איך וויל ס'זאל זיין אפגעטיילט פון די גאס. נאכדעם זאל עס הייסן חוקת הגוי. ס'קען זיין א דערעסע. כ'האב אמאל גערעדט צו א רב, אן אלטן רב, האט ער מיר געזאגט אז אין צניעות שטייט נישט קיין עכטע קיין rules אין שולחן ערוך, אין מיינע מאדעס אויך נישט, צניעות און לבוש, האט ער געזאגט ער אין זיין עידזש, יענע צייט איז געווען די cone, cone הויזן, עס איז אראפגעקומען די ערמל פון די הויזן איז אראפגעקומען ברייטער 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 ברייטער, עס איז געווען ריזיגע גרויסע רינגעלעך אונטן ביי די פיס. ס'איז געווען אין די seventies איז עס געווען א style. ס'האט געהייסן cone הויזן. האט ער געזאגט cone הויזן איז משוגע. אויב איינער גייט אין די seventies cone הויזן, גייט ער געהעריג לא תלכו בחוקת הגוי שאלה פון דאורייתא. אויב איינער גייט אין 2000 מיט cone הויזן, דארף מען plain טראגן משוגעים הויז. נישט קיין שום איסור. מעג עס געהעריג טון. פשט, ווי זאגט ער וועגן דעם שטייט נישט קיין details, ברייטע הויזן, לאנגע הויזן, קורצע הויזן, געבויגענע הויזן, געדרייטע הויזן, ס'איז נישט אינטערעסאנט, די עיקר איז וואס די גוי טוט דאס טו נישט. איז דאס גרויסע ס'איז עכטע שאלות, נישט סתם ווי פרום אדער נישט פרום, איך מיין א מצוה. פון ונפלינו אני ועמך פון זיך אפטיילן עם בדד ישכון, אונזער און דער אייבערשטער זאגט אויב גייט מען זיך אפטיילן פון די גוים מיטן זיין גוט אויב גייט מען זיך אויסמישן גייט זיין צרות זיי גייען אונז מאכן יסורים, און ווען מען האט זיך אויסגעמישט מיט די גוים איז אייביג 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 געווען די גרעסטע פראבלעמען. ווייסט ווער ס'האט איינגעפירט די שווארצע רעקל ווייסע העמד שווארצע הויזן? ניין. רבי ר' מיילעך. דו ווייסט ווען ס'איז געווען? ניין. אין זיינע צייטן האט מען אנגעהויבן קענען מאכן קליידער וואס קומט פון א factory. ביז דעמאלטס האבן מענטשן אליין געמאכט קליידער. דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די. דעמאלטס האט ער געזען אז יעדער איינער טראגט די זעלבע קלייד. האסטו געמוזט מאכן א זאך וואס. so האט מען געמאכט וואס וואס איז א קלייד וואס כלל ישראל טראגט, האט ער איינגעפירט וואס כלל ישראל'ס כלל ישראל'ס קלייד איז. אזוי די אלע קליידער וואס ווערן געמאכט אין factory, okay, ס'איז טאקע מ'מאכט שוין נישט אליינס, מ'קויפט עס ready הייט, אבער ווייסט ווער כלל ישראל איז? כלל ישראל טראגט די און די קליידער. איך האב עס געהערט פון רבי שלמה עהרליך. זייער שיין, זייער שיין. ער האט געזאגט, ער האט מסביר געווען אז ס'קומט פון רבי ר' מיילעך. קוק פון די קוק ווינקל, און נאך איין פיצי זאך צו ענדיגן אונזער היינטיגע שמועס, אפשר קען איך קומען נאכאמאל. אה, so פאר מען ענדיגט יעדע conversation בעט איך, יעדע פאדקעסט בעט איך אז די guest זאל אריינקוקן אין די קעמרע און זאגן א sixty second message פאר כלל ישראל. וואו, איך האב נישט ליב דאס צו טון. okay, so זאג דיין final message. יעדער האט א דזשאב אויף די וועלט, און מען דארף טון די דזשאב וואס מען איז באשאפן געווארן די בעסטע וואס מען קען, און נישט און נישט זיך זוכן מיט תירוצים, ווייל נישט דארף מען נאכאמאל דורכגיין די גלגול, מען דארף עס anyway טון צום סוף, לאמיר עס טון יעצט. נישט יעדער איז באשאפן געווארן צו פירן כלל ישראל, לאז די מנהיגי הדור פירן כלל ישראל, מען מעג האבן א מיינונג, מען מעג רעדן אין מקווה פון דעם, מען מעג קוועטשן, מען מעג tantrum ען, און מען מעג האבן pain currency, אונז דארף מען נישט פארשטיין אלע details פון יעדעם איינעם און אריינקריכן און און האבן מיינונגען אין יעדע זאך. דאס איז מיין מיינונג. אונז האמיר פלאץ ווי אונז פארשטיי מיר, אונז האמיר פלאץ ווי אונז belong מיר, אונז דארף מיר טון וואס אונז פארשטיי מיר. קיינער גייט נישט אריינגיין אין א האספיטל און זאגן פאר א brain surgeon זאל, כ'מיין אפשר אז דיין טאטע האט געטון אנדערש און נישט זאלסטו טון אזוי אדער אזוי. איך מיין אונז פארשטיי מיר אונז קען מיר נישט קיין brain surgery, שטיי מיר אינדרויסן פון דעם. אפילו אויב די brain surgery איז איינע פון אונזערע beloved, איז פון די family, כלל ישראל זאל נישט דארפן האבן קיין brain surgery. אפילו אידישקייט ווערט געטון צו אונז און צו אונזערע חברים, מיינט נישט אז אונז פארשטיי מיר צו דעם. לאז די מענטשן וואס דארפן עס טון, דער אייבערשטער האט זיי געלייגט די מענטשן דארט, נישט ווייל זיי האבן געוואלט, נאר ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט. קיינער קומט נישט אן צו פירן א עדה פון פופצן און צוואנציג טויזנט אידן by chance. יעדער איינער וואס האט א גרויסע עדה פון אידן, אויף ביידע זייטן פון די aisle אין יעדע חסידות, ביידע זייטן פון יעדעם איינעם האט דער אייבערשטער באשלאסן זיי זאלן פירן זייער עדה. האסט נישט ליב די סיסטעם גיי אין אנדערע. זייער אסאך פון מענטשן וואס רעדן זיך אפ ווילן נישט גיין ערגעץ אנדערש, ווילן נאר אז זייער סיסטעם זאל זיי לאזן טון וואס זיי ווילן. Own up. Be honest with yourself. און און דא קומט מען צו צו maturity און leadership. Self responsibility, self sovereignty, זיך own ען, וויסן וואס מען וויל עכט, נישט זוכן די תירוצים, קען מען בויען גוטע ביזנעס, קען מען האבן אסאך הצלחה מיטן אייבערשטנ'ס הילף מיט אסאך סייעתא דשמיא, ווען מען האט סייעתא דשמיא דארף מען גארנישט, און ווען מען האט נישט קיין שמיא האט מען גארנישט. מצד שמיא הייבט זיך עס אן, מצד שמיא ענדיגט מען, ענדיגט מען. מצד השתדלות דארף מען טון וואס מען דארף צו טון. זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מיר אלע קענען טון וואס אונז דארף מיר, זאל מען קענען זוכה זיין צו קענען ארויסברענגען אונזערע כוחות בכח אל הפועל, מיט די ריכטיגע responsibility, מיט די ריכטיגע כוונה, און קען העלפן מאכן א תיקון העולם משיח זאל קענען קומען. Thank you so much, ס'איז געווען א עכטע honor דיך צו האבן, און hopefully אונז גיימיר דיך האבן נאכאמאל. שכוח פארן explain ען די גאנצע idea און געבן clarity וואס א ביזנעס owner דארף האבן, איך האף אונז האבן גע cover ט וואס מ'האט געקענט cover ען, און thanks again פארן sponsor ן די episode, און טאמער איינער וויל reach ן out צו דיך, ווי קען ער דיך contact ן? שלומבערקאוויטש dot com איז דא א link צו אדער אימעיל אדער WhatsApp. So חברה, גייטס ארויף אויף שלומבערקאוויטש dot com אויב דו ווילסט ער זאל דיך העלפן אין דיין personal life slash ביזנעס, און זאלסט קענען אנקומען צו דיין potentials, און אויב דו האסט enjoyed די episode share עס מיט א friend, like. געב א subscribe אויף YouTube, אויב דו דרייסט זיך אויף YouTube חס ושלום, געב אזא subscribe. אין א forced vacation. אין א forced vacation. און זיי געזונט. זיי געזונט, זיי געזונט.